Xa-m djobe N poi. Santa tra. Boa noite, obrigada a nhos tudo pa nhos presença hoje na página do YouPapia Crioulo. Muito bem-vindos naquele noite especial ali de mulheres cabo-verdiana, pilão de mulheres, mulheres de coragem, mulheres de força. Te agradeço nhos tudo, nhos presença. Boa noite, Cecília. Boa noite, Fernanda. Boa noite. Boa noite, nhos tudo. Boa noite. Boa noite, Dina. Boa noite, Fernanda. Boa noite a todos os seguidores que estão ali conosco num dia muito especial. Imenso obrigado. É sempre um prazer. Um prazer estar com nós naquela noite maravilhosa ali de Mulheres Cabo-Verdianas. Hoje também nós também celebra aquele data especial ali para tudo mulheres de Cabo Verde, para tudo mulheres cabo-verdianas que está espalhado no mundo, para tudo mulher que é mãe, para tudo mulher que é filho, para tudo mulher que é irmã, avó, para tudo mulher mesmo. Parabéns para aquele dia ali, para tudo mulher que está conosco. Tá bem? E Dia de Mulher Cabo-Verdiana surge no mesmo dia que OMCV, Organização das Mulheres Cabo-Verdianas de Cabo Verde, em 1981, e foi criado com o propósito de dar voz a mulheres cabo-verdianas. Essa data é celebrada desde então para essa igualdade de gêneros e inspiração de mulheres enquanto seres humanos e cidadãos. Ainda tira, baixa só o som um bocadinho. Essa data é celebrada desde então para essa igualdade de gêneros e inspirações de mulheres enquanto seres humanos e cidadãos. Celebração de dia 8 de março, Dia Internacional de Mulher, e dia 27 de março, Dia de Mulher Cabo-Verdiana, é sempre um momento de reflexão. Nós, mulheres cabo-verdianas, nós é resilientes de natureza, batalhadoras, na luta todo dia para um mundo melhor, para nos realizar nossos sonhos e projetos que tá, que tá permitindo ter uma vida melhor com mais dignidade. Essa data tá celebra também fundamento de princípios de igualdade de gêneros, dignidade entre seres humanos, independentemente de qualquer condição. Mulher também está a fazer parte de um grupo mais vulnerável, assim como crianças, entre outros. Está mais exposta à violação sexual, desemprego, situação precárias, assim como pobreza. Eles merece ser protegido e ter uma atenção diferente. Nós, mulher, nós é forte, nós valor, nos tá conquistar e nos tá realçar todo dia. Batalhadoras, excelentes profissionais, chefes de família, mas assim como esposas e companheiras. Nada que é impossível, se não persiste, não tá luta. Não esquecendo que papel de homens é fundamental naquele caminhada ali, de mãos dadas no te chega mais longe. Nosso papel na sociedade é fundamental e mesmo indispensável. Junto, nós é mais forte. Viva mulheres cabo-verdianas, com o pé fincado na chão, pano marado na cintura, mulheres de coragem e de visão, mulheres de conselho sábio e cheio de amor para dar. Boa noite, tudo mulheres cabo-verdianas, seja bem-vinda, nós bem passa um momento de amor, de paz e de partilha conosco. Nós estamos mesmo contentes de ter nenhum estudo ali. Muito boa noite. Cecília, está passando Chuca a Gasta palavra? entra? Não, é bom que só está fazendo. Ok, mas não queria Hum? Tá certo, vê se a Chuca entrava ali na live conosco, vê se não gostava, estava ali no estúdio quase, mas era tempo. Ok, boa noite, meus senhores. Acho que Yeah. Sima, yeah, N ta ben fala di nha volta e N ka meste ripiti se kaiar tudu ki Mo ku João Medina. Tudo que. Ah, Chico de barulho. Tudo que Dina tem falado, por engacha, mas senão não te ficar longo, então também fala também um bocadinho, mas até porque vou repetir algumas palavras, como a gente está de casa, mesmo, mesmo sensação de nossa mulher, mas tenta que repetir. Ah, então começa um bocadinho contigo. 27 de março, no dia mulher, dia mulheres cabo-verdiana e mulher. Oi, já corta? 27 de março, no dia mulher, dia mulheres cabo. Não vem passando a mensagem, mostrando os valores. Sim, Flá? Hoje, 27 de março, é nosso dia. Dia Mulheres Cabo-Verdianas. Dentro de terra, na diáspora, espalhar o mundo fora. Vem passando a mensagem para nos mostrar os valores. Mulher batalhadora e vencedora, forte e corajosa, que importa tempo, frio ou sol ou calor. Oh, the thing is coming in 10 minutes. E às vezes, The challenge is coming in 10 mal minutes. está preocupado com o bem-estar, mas bem, What's coming in? bem não está querendo mostrar nos dever. What is it to É, que assim, seria que Ok. Se não houver de pé a cabeça, não trabalha sol, na na mês, não luta para aquele bocado de pouca falta na mesa, hora que nós temos, hora que nós temos feito. Hoje, mulher que está andando, mistura mulher que está andando, rosto levantar. Deus dá sabedoria quando assume a responsabilidade. Agora, até quando o mundo que compreende uma mulher é muito grande, muito fácil de que não de pronunciar. Mulher e homem terá sempre. Mulher, da classe é escrever. Vou uma que Mulher, um homem terá um esperma e terá um bebê. Um homem terá um um homem está sorrindo, a pessoa está sorrindo, então tem no coração. Claro, também segurar um tonelada de merda, desculpa a palavra, eu espero um tonelada de produto. Mulher é mãe, avó, irmã, filha. Mulher, mulher é mãe, é, mulher é mãe, avó, acima de tudo que as outras. Novamente, colega, um dia de sofrimento para crescer, para outro, para ouvir. Tudo que ela, tempo de leite materno, tudo que ela, confla, eu nunca esqueço, mas tudo grandes homens. Doutor, Mulher e homem terá sempre. Muito bom. Tá fazendo conexão. Tchuca, eu disse barulho, só tá bem de voz. Cecília, Nkatóbio. Tem televisão acesso de para trás, convém desliga. É. Está fixe, Cecília. Siga com o texto, que está espetacular. Pronto, Cecília é a par. Oxe, Cecília, não está a buscar. Não está a buscar, Cecília. Ah, agora sim, está bom. Continua. Não, mas eu tô... O internet só tá para. Só tá curta de vez em quando. Mulher cabo-verdiana. Sim, ah, ok. Mulher cabo-verdiana será vira, cima outros, outros também. Na risca de ser, tenta outro vira, tempo de materno, tudo que ela vai falar. Esquece. No tudo grandes homens, doutores. O mais pessoal se Nta atxa ma uma mulher, tá acordo? Hã? Tá tcheu. Uhum. Djobe se tem e dados móveis. Você tá? Ou você tá papel, você tá corta tcheu, você tá corta o texto próprio. Opa, nem que tem, acho que tem coisa lá. Agora, bom, tem que continuar, né? Até porque mulher, não dá mas enquanto homem tu escreve com água. Tanto mulher é de, tem valor. Oh. E tem Jesus, é filho de respeito. Não só estou a ouvir direito? Sim, não só está a ouvir, mas só está corta. Bom, que tem rede inteira direito, tu é da corte sobre mim, ou tu gosta também direito, ou Fernandes também direito, ou da corte também? Gosto de Até sem corta direito. também. A vez tá corta, mas gosto de botar fala direito. Continua. Bom. A rede está instável. Já fica mareado, não tenho, fica tudo direito, não, e a fim da nem Ah, nem pessoa por aqui, eu nem tenho rede direito, não tem, está na, está na Gosto de botar sem direito. Eu me, já de mim gato ia cortar também. Ok. Não sei porquê. Talvez você Eu pode não repetir tento, texto mais para frente. Sim, eu Cecília. ando repetindo mais para frente. Bom, Bom, acho uma- melhor. Sim, Yeah, porque algumas partes nunca ouvi. Aí é pena porque o texto é bonito, porque eu tenho freio mais para frente, é melhor. Você pode ser que a internet estabiliza. Esse boa internet sempre dê bem, ó. De meu que tá com uma falha. Yeah, já estou de acordo. Já estou de acordo. Chuca, então bota passa aquele vídeo e Cecília tem falado se texto, mas daqui a pouco que daí todo mundo te entende sem corta, porque e, Mas tá. senão que tá seguir texto e texto tá fica um pouco perdido. E também falando mais daqui a pouco que a internet está mais estabilizado, para que fica só tá corta, tá corta, tá bem? Só faz favor. Boa noite, senhor Turco, que está aqui agora ali na página. Muito obrigada pela nossa presença. Nós até celebra aquele data ali com mulheres cabo-verdianas. Muito obrigada, senhor Turco. Eu deixo essa mensagem para todas as mulheres cabo-verdianas. Boa noite. Pronto. Se o crente apoia, para apoio. Olá, olá, mulheres cabo-verdianas, tanto no Cabo Verde como no mundo inteiro. Meu nome é Mônica Coelho, minha fundadora do movimento Wake Up Queen, que é um movimento que surge para empoderar mulheres, para ajudar mulheres a estar cada vez mais despertas, principalmente nos relacionamentos abusivos. Ajuda mulheres a identificar e prende liberta de relacionamentos abusivos e que está fazendo mal e também empoderar mulheres a todos os níveis, a nível emocional e também no empoderamento econômico para que a mulher possa ter mais qualidade de vida. Para 27 de março, cada tem mensagem. Tem mensagem também com pergunta. Mulher, que relacionamento que você crê para bom? O que você crê para bom? Qual é o relacionamento para bom, mulher? Então, crê relacionamentos tóxicos, amores abusivos, que te castrou a sua dignidade, que a pessoa lá que tratou ano ou que está fazendo bem. Que a pessoa tem na vida para soma ou para subir. Ou para ir. Não existe. A mãe, o que não se pode sofrer, o que não se pode ficar no relacionamento na onde que abo é mais maltratada do que amada. Porque não se fosse num relacionamento com alguém que te humilhou mais que um carinho. Nunca pode aceitar isso. A nossa mulher não pode tudo. Não temos livre arbítrio, quando sabe escolhe, mas quando se escolhe, é preciso também que nos está muito bem com nós mesmos. Olha que nos está bem com nós. Aí sim, não pode atrair um alguém para nós que também é saudável. Por isso, cuida de bom, cuida de boa autoestima, de bom amor próprio, de bom coração, tenha um autocuidado especial para boa mulher, de bom para bom. E só assim você consiga atrair tudo que é saudável para bom. Que você tem relacionamentos abusivos, viva a mulher causa. Olá, olá, mulheres. Meus desculpa para a qualidade de vídeo, a internet está um pouco mareada, no tempo passando mais tarde. Bom, como a internet que acreditar no mundo, não tem Fernanda Semedo, Cabral Semedo, que está ali em direto, está tem deixar numa palavrinha. Fernanda, presidente da Federação Cabo-Verdiana de Associações na França, e tem deixar uma mensagem de boa noite. Muito obrigada mais uma vez, Fernanda, pela presença e por aquele sorriso bonito ali que você está trazendo hoje. Muito obrigada, boa noite a todos. Obrigada por esse convite, Dina. Obrigado, Cecília. Obrigada à página do Papel Crioulo, que te dá a palavra. A quem que crê, dá, toma a palavra. É uma honra para mim estar ali hoje, dia 27 de março, dia de mulher cabo-verdiana. A de mulher cabo-verdiana, nós do Vale Pena. Então, começa a Fernanda Cabral Semedo. Me é o segundo geração de cabo-verdiano na França. Meus pais fazem parte dessa primeira geração. Mim bem em França com 7 anos de idade. Na Cabo Verde, meus pais é de Ilha de Santiago, de Ribeira de Principal, que fazem parte da freguesia de São Miguel. É, fica longe de Tarrafal. Enquanto que também de Cabo Verde, bem de Tchada de Monte. Gosto de falar Tchada de Monte porque tem uma página que tá, relata as vidas de Tchada Monte, então é que essa imagem e está tocando minha coração e está dando saudade minha terra. A mim hoje, desde mês de julho de 2020, é presidente da Federação de Associação Cabo-Verdiana de França, acima de Bubendicaba de Flá. Antes de mim, é a Elizabeth Moreno, que do elejo no mês de julho, junho, para ser nosso presidente, apesar estava como presidente diretora adjunto de HP África, estava na Johannesburg, mas aceita porque eu tinha 3 vice-presidentes e pessoa de confiança, um era mim, o outro é minha colega, que é Filomena Luz, e Wilson da Graça, que nós tudo, nós é presidente de nossa associação. Mim tem uma associação que chama AFCVG, Associação Franco-Cabo-Verdiana de Goussainville, onde Intamura. E como o senhor sabe, mas o senhor sabe quem que está na França e fora a França, mas o governo francês reconhece a capacidade de trabalho de Elizabeth Moreno, es chamá-la, es convidá-la, es nomeá-la ministra de Igualdade de Gênero na França. Já aquele cargo de presidente da federação é que consigo levar de onde está crê. Vamos um mês depois, era curso que abandona esse cargo e que as 21 associações que tá fazendo parte da federação da associação dão aquele voto de confiança, porque eles acham, eles estimam, mas não podem representar-se. Mas minha maneira de ser, minha visão e minha experiência também no mundo associativo, como a gente tem mais de 30 anos de convive no mundo associativo cabo-verdiano e não só, porque ainda está na outros tipos de comunidade também. pa N pode adikiri sertus spiriénsia i pa N traze nha povu, pa N traze nha kumunidadi kabuverdiana pa nu pode lavanta kada vês más. I es eleje-m komu prizidenti di federason pa N reprezenta-s, kuza ki N ta faze ku onra, ku orgulhu. I na sedi di federason, nos lema é federa, akunpanha i sobritudu promove. Promove nos kultura, promove nos asosiason, promove nos identidadi, promove nos kaverdianidadi. Kel-li ki é nos lema. I kel 22 asosiason na várias áreas, na tudu área ki ta abrange sosiedadi sivil. Ten asosiason di kriansa, ten asosiason kulturais, ten asosiason di mulheres, ten asosiason ki ta abrange a nível de saúde, ten asosiason di jovens. N ka ta fla ses nomi tudu li pa N ka skese, senão ta ser mutu longu. Mas ta abrange várias áreas, sima bu fla. Ta abrange tudu área i kada asosiason, kada prizidenti di asosiason ku si menbrus, es la ta fase un un trabadju na terenu isepsional, ki fosi ali na Fransa ou na Kabu Verdi tanbe. Un izénplu sinplis, nu sta na stadu di pandemia, dja nu ten un anu nel, i kel Covid-19 li txiga i poi tudu algen paradu, poi kel pesoa ki sta na prekaridadi ku situason más prekária inda. I kel djunta-mon ki nu ten na nos federason, inísiu di un asosiason ki é Domingos Ramo, é senpri sa ta fazia kuza ki na Fransa es ta txoma maraude. Es sai pa bai inkontra kes kumunidadi ki sta prekáriu na rua. Kes otu asosiason djunta, es djunta ku kunpanheru i faze un un djuntamon tantu grandi ki en 15 en 15 dia es ta sai, es ta bai leba o nisisáriu mínimu pa un pesoa pode vive. I kel-li ki é objetivu di federason, kel akunpanha, kel djunta mon, kel federa. I kuza ki oji N ta pô-m inda más satisfeita é ke ta txeu mudjer, txeu mudjeris prizidenti di asosiason. I un mudjer N ta paranabiza-s oji pamodi mulher kabuverdiana kel-la é lutadora. Es ta sufri txeu pamodi mulher kabuverdiana ten un sufrimentu i di várius tipu di sufrimentu. Es ten sufrimentu já ki nos é un ilhas i ilhas sen rekursu. Omis ten ki ta sai pa fora. Kel-la ki sai pa fora, mulher ki é pai, mulher ki é mai, mulher ki é sustentu si kaza. É pur isu ki mi N ten txeu orgulhu di mulher kabuverdiana. I kel-la ki mulher kabuverdiana toma un desizon di infrenta un difikuldadi, e ta bai senpri pa frenti. E ta toma kel karga di kurason i di brasus abertu pa e pode atxa soluson, pa e pode djuda, pa e pode faze, purki é si perkursu já e ten ki ta nfrenta difikuldadi. É ka pamodi e kre-l, é pamodi é vida ki pirmiti-l. Di fora di federason, ami pesualmenti N ta trabadja na Korreiu di Fransa. Mi é lisensiadu na ária di suguru. Dja N ten 21 anu N ta trabadja na Korreiu di Fransa. N ten formason di jestora di enpreza tanbê, purki alen di nha trabadju na Korreiu, ami é un enprezária tanbê. Má N ta difini nha kabésa komu un ativista sosial, un sidadon du mundu. Purki mi Mudjer di tudu seti ki ta. ofísius. Hã? Mudjer di seti ofísius é un spreson. Sim, Mudjer pamodi da tudu ki bali. ta abranji ser umanu ta toka-m. Dja N ta buska txeu a sabe, N ta buska txeu konhisimentu, N ta buska txeu spiriénsia fóra, ka pa N fika ku el nau, pamodi nha mison é di transmiti. Pamodi si N fika ku el, ka ta sirbi pa nada, ka ta ten rezultadu. Ma dja N transmiti, ken ki resebe ta fase u ki ki kizer ku ki ki resebe. Mas mi N ta fla, dja N faze nha mison. I mi N ta konsidera nha kabésa komu un pesoa ki gosta mutu di nova teknolojia. É pur isu, ku idadi ki N tene, dja N ten un meu séklu, meiu séklu, é, mas N sta na tudu redi sosial pamodi é un trabadju ki N ta faze. Kela ki N atxa un informason inpurtanti, sima kela ki Duyu Papia Kriolu ta faze i kes intervenson, N ten ki ta partilha. Purki, komu mulher, es pájina li é mulher ki sta anima-l, N ten ki ta da vizibilidadi na kel poku, pikenu redi ki N ten, pa N mostra ma mulher kabuverdiana, undi ki e bai, si kultura sta juntu ku el. É ka so mulher, omis tanbe. Mas oxi, komu é dia 27 di marsu, ta fala di mulher. Ma du ka ta skese ma undi ki sta mulher, sta omi tanbe, pamodi mulher el so e ka pode faze nada. Na vida, mulher ka pode vive el so. Du ten ki sta djuntu pa du avansa, pa du konselha, pa du kirse, pa du ten susesu. É omi ku mulher. E pur isu ki N ta sta txeu na redi sosial, pamodi N ta faxi piskiza, N ta djobe, N ta da konsedju. Kel-la ki N odja un mulher, ô un jóven, un rapariga, ki asvês na redi sosial ta ten un atitudi ki el ta faze-l sinplismenti, asvês nen el ka ta ten noson, mas es ka ta konxe kel prigu ki pode ser pur tras. I mi, nha trabadju, ki N senpri N faze, é di bai na mensaji privada di N fla-l, odja li, bu poi kel mensaji la, pô-m pô-l. Ô alvês jóven ki ta sta na kel redi profesional, LinkedIn, es ta buska trabadju, mas alvês es pode poi un palavra ki pode ser mal interpretada, pamodi se ba poi palavra N sta dispostu a tudu, N ta bai pur tras, N ta fla, Nau, konpu kel palavra la, pamodi pode ser mal interpretadu. Kel-li ki N ta atxa ma é nha mison. N ta atxa ma nha mison é isu. I mi tanbe é un mai, komu mulher kabuverdiana ki mi é orgulhoza. N tive dos mai ki da-m idukason, tradison kabuverdiana i N transmiti nha tres fidju. I oji es ba tanbe faze ses edukason sima mi N faze di meu ki mustura di kriolu di Kabu Verdi i di Fransa, N tira kel ki é midjor pa mi. Dja é kel ki N faze, N da nha fidju i N ta da tanbe tudu pesoa ki ben ki fla-m, Mama Fernanda, konsedja-m. N ka ta fla ma mi N ten midjor konselhu di mundu, Mas kel ki N ntende, ki N atxa ma é bon pa mi, ô bon pa nhas fidju, ô bon pa nha família, N ta da kel konsedju. N ta da kel konbérsu na inísiu, pamodi si ku obidu, ta fika konbérsu, si obidu, ta fika konsedju. Konsedju, é verdadi. Tá? É verdadi, é verdadi. I N ten, N ta fase várias kuza. Mi é un pesoa, sima N ta fla, sidadon di mundu. N sta li ku mison. Ken ki prisiza di ajuda, na nhas kansu, N ta ajuda. Si N ka pode ajuda tambi, N ka ta fitxa-l porta. N ta djuda-l prokura ken ki pode ajuda-l. Kel-li ki é nha mison. Ami, N ta fla senpri ma mi é un sinplis sidadan kabuverdiana, orgulhoza di ser mulher, orgulhoza di ser kabuverdiana. Mas, tudu é ka roza sima bu sa ta fla. Pamodi ten kel violensia, sima bu fla na inísiu, Sisília, ten kel violensia bazadu na jénru. Diferensa entri mulher ku omi. Ainda até dia oji, du ten ki ta buska lei di paridadi, ki normalmenti é ka normal. Du ka meste buska-l. Porque se du sta num trabadju, ki fosse homem ou mulher, inteligência é igual, conhecimento pode igual. Talvez mulher pode ter mais conhecimento, mas é ka ta reconhecido el. Pamodi kela ki bu analisa, kel taxa di jovem estudante na Cabo Verde. Às vezes, nós estudante, menininha, eles têm melhor nota, mais bom que nós rapazinho. Na França é igual. Verdade. Só que eles estão numa sociedade machista que que te permite um menina, às vezes mesmo de fazer profissão que crê. Porque esta cataloga. Boa mulher, tem que fazer tal profissão. Boa homem, pode fazer tudo profissão e ser presidente de tudo o que ele quer. Boa mulher, fica no lugar. Se no escritório, mas melhor ser só secretário. Cabo busca ser diretora. Cabo busca ser presidente daquela empresa. Buta chega lá. Tem um limites que que existe. Sim, que tem limite. É cima se uma pessoa quer fazer um trabalho que este foi trabalho de homem. Mas mim tá chama que tem trabalho de homem, que tem trabalho de mulher. E tem importa, é sabe fazer aquele trabalho. Ou aprende a fazer aquele trabalho. E que ali que nos luta também. E na salário, botoja. Botacha mulher tem um salário menos que um homem. Que é normal. E que se esse posto de trabalho é igual. Às vezes mulher tá trabalha mais do que o homem. Mas mulher, cabo-verdiana e não só, sempre tem que estar luta, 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 para poder conseguir ter um reconhecimento. Infelizmente. E também na coisa que tudo é carroça, é que a violência também que mulher, hoje eu fala de mulher cabo-verdiana, que está passa, a vez outro também tem o ponto final. O que é violência. Ela me quer que e acaba ali, fazer um constato cada vez mais jovem. Violência está cada vez mais jovem. Nós rapazes têm menos paciência porque eles têm influência ou de álcool ou de outro tipo de substância. E te traz aqui a violência. E esse tem um mulher, chama-se propriedade. E às vezes que ela é quem fala mulher, é que é casada, às vezes é seu namorado. Ou às vezes esse homem não faz que eu e ela que é crê. Não faz que te crê, te traz aquela violência. Do tem que te educa, nós que é mãe, o pai também. A mãe que tá fazendo diferença com mãe e o pai na educação de filho. Tu tem que te educar nos filhos, que fosse fêmea ou macho, sobretudo nos filhos macho, a respeita a mulher. Começando na casa, pe respeita sua irmã. Aquela que está na família, pe respeita que ele se exprima. E pai com mãe também tem que te dar exemplo. Pai tem que te respeita sua mulher, para aquele filho macho, olha. Mas se pai até respeita se uma mulher, mas até ama se mulher, cima um rosa, cima um joia. Tá? É aquele que tu tem que te combater as violências. Tem outro tipo de violência também que gosta ali. A mim, para mim, tá, a minha violência sempre existe. Em Cataflá, mas quir-se mais, só que gosta ali, com tudo que remédio, rede social, média, está mais visível. Hoje, coisa está globalizado, mundializado. Hoje, um qualquer coisa, botar apanha, nós que está fora, vê do está informado do que que está passando na Cabo Verde, mas aquele que está na Cabo Verde. Porque a internet abre Dja du ta pensa ma kes violénsia li sta más txeu. Ka sta más txeu, nau. Só ki gósi li dja sta más vizível i dja du toma konsiénsia i nos mudjer dja du txiga un momentu du sa ta fla basta. Basta pamodi du ka pode vive na kel violénsia li. Basta pa nos fidju tanbê ki sa ta uzadu. Basta di kel insestu. Basta di kel violénsia seksual ki sta kontise dentu di kaza, dentu di família. Basta di kel violénsia seksual purka país é pobri. Basta tanbê di kel studanti minininha ki avês ten prufesoris ta agridi seksualmenti pa pode ten rezultadu. I tudu kel-li, nos sosiedadi di oji, papel di nos tudu, sobritudu papel di mulher, ki nu ten ki ta luta pa el. I pa nu ka fika na un nota negativu, kuza ki N kre fla tanbe sobri mulher é ke nhos ten ki ta dialgu, na un kazal, pur izénplu, ô namoradus, pa muda es situason, ô namoradus, du dialgu, du kumunika, du papia, ma di konta ta fladu, pamodi é so na papia ki du ta rozolvi prublemas. I papia é ka pa du sai pa du ba txoma nos amiga, pa du fla na nha kasa ta pasa kel-li ku kel-li ku kel-la. Papia na kasa, pamodi avês amiga é ka sta da-u bon konsedju. I kel-li é mutu inportanti. Ka du tudu kusa du panha tilifoni móvi, du ben tilifona pa du sa ta fofoka ô pa du sa ta fla modi ki du sa ta pasa na kasa ô kel-li kel-la. Du buska nos di rozolve nos prublema entru kasa di nos pa nos. Si prublema sta gravi dimas ki sa ta pasanu nos nos kapasidadi di rozolve-l, du ba buska ajuda na undi ki du pode dadu. Pamodi aves ta ten txeu kazal ô namoradus, es pode da dretu, mas kel kuza di nha amiga, nha amigu, nha prima, nha mai, nha sogra, nha kunhada. Alvês, nos ku nos dja du sabe ma kela ki du ta faze un, alvês du ta kre faze un kuza na nos kazal ô na nos família ô di un manera di eduka nos fidju, du ka ta mutu kre faze-l na klaru pamodi i, i vizinhu pode fla, nau, el sa ta kria mininu si ku si ku si. Ke ka kel. I kada, dipôs kada família ta puxa pa si ladu i ta ten dezentendimentu ki es ta kre kunpanheru, es ta kre, ma komu es ka tene algen ki sa ta djuda-s unis, en vês di unis, sa ta sipara-s aos poukus. É kel. I mi kel-li ki N ta apela jovens, rapaz i rapariga, kazal, mudjer ku maridu, senpri ta ten altus i baxu, ma nhos ruspeta kunpanheru, nhos ruspeta kel otu sima nhos ta ruspeta kabesa di nhos, ô sima nhos ta kre pa nhos ser ruspetadu. I kel otu tanbe ten ki ta faze igual. Pamodi li du ta fla normalmenti du ka ten diferensa di jeneru, so ki un é femia kel otu é matxu, mas igualdadi direitu é igual. Direitus Mas, igual, exatamente. mas mulher também tem que ta entender que pamodi du sta na kel luta di buska nos igualdadi, ki ta signifika ma nos é igual a homi. Mulher é mulher, homi é homi, cada qual na se lugar. Mas ni konta kriolu ta fla, un ta mixa assim saqueiro, kel outro ta mixa xintadu. Assim? Exatamente, respeito. Certo, certo, certo. Mas, Está com direto, respeito. Fernanda. Muito obrigada, Fernanda, Muito por bom. super intervenção que ele. Eu sei que aquele assunto que podia durar a noite inteira e hoje no quero só revelar algum de que parte que é importante que ainda não está a conquista para ele, que é uma luta que ainda é longo, mas que essencialmente não precisa de homem para não seguir aquele caminhada ali, para não chegar mais longe. N ta fla só un kuza oji, por akazu, porque N odja un kumentáriu ta pasa ka gosi li, ki N odja oji, ku un ómi sa ta flaba pamodi ki ka ten dia di ómi kabuverdianu. Ami ka ta intende tudu kuza é mudjer, tudu kuza é mudjer. N fla eli, mudjer, na nha opinion, mudjer, dia di mudjer kabuverdianu é selebradu izatamenti pamodi mudjer xinti nisisidadi di mostra ma el tanbe é inportanti pa sosiadadi, ma el é komu mudjer, komu spoza, komu mãe, komu prufisional, el é ten ki batalha muntu más pa el mostra ma el é prezenti, prinsipalmenti na un kumunidadi kabuverdiana ki é un kumunidadi kulturalmenti maxista, é nisisáriu ten kel data li pa selebra i pa mostra ma nos mudjer i djuntu ku omi ma nu pode bai más lonji, purki omi, basta fla omi, omi ten puder di tudu. Omi ten, e ka ten ki mostra nada, mudjer ten ki luta pa mostra si kapasidadi. Só é pur isu ki izisti kel data di Dia Internasional di Mudjer, ki é 8 di marsu, i dia 27 di marsu é un dia spesial pa nos kumunidadi kabuverdiana. Pur isu, mês di marsu é un mês inportanti, é un mês di reflekson. É ka pa nu subi riba di ningen, no nu ka kre subi riba di ningen, nu kre só pa nu dadu nos valor i pa nu pode bai más lonji, i ki violénsia tanbe ki izisti bastanti i ki é pa para. Isu mé. I pa N ka alonga más, i si nhos pirmiti-m só di kunprimenta un grupu di mulher kabuverdianu, kabuverdiana ki sta na diáspora, é mulher ki ta vive na Burela, na Spanha. Lá é un lugar ki omi é piskador, es é marinheru. Más parti di kes omi es ben di um, uh, ei, dja N skese kel lugar. Uh, ai, dja pasa-m pa ideia, ka ta fala. É, é un lugar piskador tanbê lá, lá Cabo Verde. Rincon? É Rincon ku outro nome si. Mas mais parte é Porto Rincon, Riber da Vaca. Porto Riber da Vaca. Perto Gogo. Voilà. Aha, kes mudjer, min ten irmã ki ta vivi la. Sis maridu a ves es toia dos ves por ano, porque a ves uh, maridu ta bai mar, ta ten 3 mes, depende di pesca. A ves pai ku fidju matxu intu kasa es ta ten anu es koia kunpanheru pamo ses barku ta ben es ka ta enkontra kunpanheru. Pa mi, mudjeres bataiadera, mulheres poderosa, mulher ki tive kel papel di ser mai i pai di fora kes ki fika na Cabo Verde ki maridu nbarka, ma es es fika na ses tera. Mas kes mulheres di Burela, Es, kela ki es ben, aves kela ki es ta txiga terra, es toia maridu dos dia, maridu ia torna bai. Es sta nas terra stranjeru, ku mai ku pai, mas es labuta ti ki gosi li, te guvernu spanhol i, i, i dirigenti di, di kel di Burela, di Galísia, falandu asin, di kel munísipiu, rekonhese forsa di kel mulheres. Mulheres kauverdianu, es faze mesmu, es faze mesmu un livru sobri imigrason i sobri mulheres kauverdiana di Burela. I N ta manda un abrasu pa kes mulheres li, un abrasu pa tudu mulher kauverdianu di mundu interu, un abrasu pa mulheres di Upapé Kriolu, E un abraço para tudo que es cabo-verdiano e cabo-verdiano que está ouvindo através desse live ali espalhado pelo mundo. Muito obrigada, obrigada Fernanda. Fernanda. Fica tudo arrepiado quando ouviu da fala de que as mulheres de Burela. Também um abraço de nossa parte para nós tudo, mulheres lutadoras mesmo. Muito obrigada. Uhum. Ao mesmo tempo, aproveita para mandar um abraço grande para o Ori e beijo nesse coração, porque estive ali também na página conosco. Era um dia de alegria, um dia de batuque, foi muito, muito especial para o dia. Então, aproveita e manda beijo e abraço. E, Fernando, fica bem, muito obrigado por. Quer dizer, de boa chonca, se não é pouco, se quem está falando, amor, só palavra, para se mudar um monte de força, um monte de coragem de luta, de caparla, de banha confiança para morrer, uma pessoa já sente, mas nós é capaz de tudo. Mas nós é capaz de tudo. Uma mulher sete maravilha, cima de na cara de flor. Então, boa, boa, muita mulher não e muita da pessoa se coragem de sentir mulher forte, batalhadora, vencedora, para pegar na mão pa ba pa frente. Obrigada. Obrigado de, para tudo que ele, para tudo isso. Bom continuação a nós. Ok. E obrigada pelo convite do estar junto. É verdade, muito obrigada. Estou junto, ainda esperar uma vez ali. E ainda esperar uma vez ali para um live individual, como a gente tinha convidado com bom. Das perguntas falar, ter que conversa junto. Que dará mais tempo de não falar. Com prazer. Ok. Obrigada. Okay, obrigada, obrigada. Obrigada. Beijinho. dia. Tchau. Ok, tchau. Ok. Um, Simone estou no endereço um grande mulher licenciada que no estudo no consegui que eu não tenho certeza fico de ouvir e não te espero ouvir mais mais vezes. E gosto de ter mais um grande mulher que não também que não também uma recebíssima grande dona, mas antes de nada também um tom dali mais um bem teste, não espero que gosto de ter ter uma chance de terminar. Mas que quem quer chama que quem letra vão escrever como um brulhão, mas eu tento compreender bem, direitinho, não espero, de fazer, fazer com amor, com amor, e então com carinho, espero que eu esteja escrevendo direito. Hoje é no dia, dia de mulher cabo-verdiana. Dentro terra, na diáspora, espalhar para o mundo fora. O Venturo não embaça na mensagem, quando ele mostra o valor. Mulher batalhadora, vencedora, forte e corajosa. Não importa tempo, não importa tempestade. Que às vezes mal está preocupado com o seu bem-estar, mas está a querer mostrar o seu dever. Se não houver para a cabeça, mulher cabo-verdiana, que importa tempo, sol, vento, calor, frieza. Luta trabalha, luta luta, que é para nunca falta aquele bocado, riba de mesa, sobretudo ao que nós que mãe, nós que pai. Nós mulheres não estamos andando rosto levantar. Deus dá-nos força e sabedoria quando assume a responsabilidade. Até quando o mundo crê e compreende uma mulher é muito mais grande do que nome que luta por nós. Homem, no começo de, letra, de, de palavra homem, tem um A, grande, mas para semana nome de mulher, todas as letras, devia tinha maiúscula, letra maiúscula. Mulher, um homem terá os pernas e terá um bebê. Homem terá casa e terá um lar. E terá, mulher, e terá um sorriso e terá o coração. É claro também, se mudar um tonelada de merda, eu espero um tonelada de presunto. Dina. Mulher, mulher é mãe, mulher é mãe, avó e irmã, mulher cabo-verdiana, terá vida assim outras mulheres também. Segundo esperma, 9 meses na barriga, um dia de sofrimento, terá que se vira, terá outra vida. Tempo de leite materno. Tudo que é lá, panflé. Para nunca esquecer, mas todos os grandes homens, doutores, comporta que grandes homens, de mais pessoas do mundo, é mulher que dá vida. Até porque mulher tem tanto valor que mesmo Jesus é nascido de Maria. Viva a mulher cabo-verdiana, viva nós. Agora, cidadão, presidente essa grande mulher Simão Favanhol. É, e que ele desse no mesmo tempo e mostrando uma mulher cabo-verdiana, é grande mulher. Vou pôr um exemplo de um romance que ele lê, que é Hortência Horta, mostrando uma mulher cabo-verdiana. É de forte, é de força e corajosa mesmo. E mais um exemplo que mostramos que a mulher cabo-verdiana, mas confortar, mas não tá, que não deseja e não está vence, não está considera. Por isso que nós não temos uma vencedora. Agora, se uma família não tem não tem presidente que é grande mulher, que é Rosa, Rosa Afonso, deixa de ir também a sua apresentação. Boa noite, Rosa. Já para começa. Boa noite. Boa noite, Rosa. Afonso. Cecília, N ta korta-u só un bokadinhu Sim. pa N fla-u ma bus palavras foi divinu, mas sta muntu bon tudu kuza ku fla, bu palavra foi divinu. Muntu obrigada mesmu. Muito obrigada, é um prazer. E ainda bem que mexe coração, o coração. Mas obrigado. Agora, Rosa, não sei se estou ouvindo. Não, estou ouvindo, sim. Ok. Não estou bem? Não estou ouvindo, exatamente. Um prazer ter ali, bem-vinda. Muito obrigada. Boa noite a todos. Boa noite. Na tua bicicleta entrecortada. Sim, mas não está Rosa, aquele Ai, e Dina vai estar apresentando lá para morte, então se calhar a minha neta está com problemas com aquela hora. Fala para Marocco, fala faixa e te passa tudo, coisa. Nunca está com. Yeah. Ok, então estou ali com a Rosa Afonso Monfanhos, que é grande mulher, escritora, auditora, que 12 livros no mercado, romance e um livro de criança. Da aconselho tudo para eu comprar para morrer, tenho certeza que o livro. A minha lê e a fim então não começa. Então, é um livro que terá no grande prazer. Agora está ali Rosa. Boa noite, Rosa. Deixa eu apresentar o que para ali e quem é que vai contar um bocadinho da história. Boa noite, Cecília. Boa noite, Claudina. Boa noite do Iupapé Crioulo. Boa noite a todos. Mais uma vez, bem-vindo para compartilhar um momento. A mim chama Rosa Afonso, como eu acabo de apresentar, que tem nada mais para falar. E a minha autora de 2 livros, Miguelinho, e Hortência, né? Então, hoje eu tenho partilha com a leitura de só 2 páginas, que de Nta pedindo para eu fazer bastante atenção para morrer naquelas 2 páginas, nta bem fazer uma pergunta. Quem é que foi o primeiro a responder, tá recebe um livro de Hortência. Então, pode começar a leitura? Pode começar. Eu queria saber que palavras que o tempo passa para nós mulheres e cabo-verdianas antes de ler que as 12, que as 12 linhas lá, que é para conhecer um pouco de trabalho. Que mensagem o tempo passa para nós mulheres hoje? A mensagem que o tempo passa para mulheres cabo-verdianas é que não continua não tá ser aquelas que nós é que não nasce, não acha, não tá deixa, mulheres batalhadoras para nosso próprio bem-estar, de nossa família, homens e meninos, e toda a nossa família, sobretudo nós que estamos na Europa, luta, luta para nós e para nós grandes, nossa família que nos deixa para trás. E então, não continua luta, luta, cada quem é que se batalha, cada quem é que se batalha, não tá finda para não vencer uma guerra, uma guerra. Nesse momento, não tem uma grande guerra para não batalha com ele que é o Covid, para não luta de todas as maneiras. Nós, mãe, não protege nosso menino, nosso netinho, nós homens, que te oram da falar, acabo sai com o eita, o Covid tá pegado, tá sair, tá vai para morrer, que tá ouve conosco. Mas não insiste, se me que goste. Meninos que eu sei, só tá correndo atrás de baio, porque o coração está tudo triste nesse momento. E um grande abraço para todas as mulheres cabo-verdianas, de Cabo Verde, na Cabo Verde, no mundo inteiro, como nós é um povo de imigração. Hoje, um abraço também para as mulheres cabo-verdianas na Chão de São Tomé, onde nasce como filha de cabo-verdianos, manda abraço ao mesmo tempo todas as mulheres de São Tomé e Príncipe. E então, hoje mais do que nunca, viva nós as mulheres cabo-verdianas. Obrigada, obrigada, muito obrigada mesmo. Obrigada, Rosa, obrigada. E vendo o mulher te passa mensagem longe, da onde que também, tenho certeza, a mulher cabo-verdiana se espalhar por lá. Obrigada pela mensagem e muito aproveita também passar-se que é grande. Porque os cabo-verdianos estão espalhados, às vezes que gata inclusive passa mensagem para nós que estamos. É. Então, Rosa Afonso, N ta pasa-u palavra ki pa bu ben lê kes dos linha di, di bu livru e que pa nu ben faze dipôs sorteio di, di livru. Nhos obi ku atenson, se faz favor, e kel é dos linha uma maneira de falar que tem fala, se faz favor, nhos faça encomenda de livro. É dos páginas só de do livro Hortência Horta, que ta permite ninguém de compreender na realidade a história, mas dentro de as, as, as linhas que se esta pergunta e a resposta de para o sorteio, para quem que ganha, para receber se Hortência Horta, na qualquer país do mundo que está participa. Para cá França está longe, livro que tá chica na boa, na boa, tá chica assim, não tá fazendo tudo por tudo para tiki chica. Caminho está fechado, mal que abre, tá chica, livro tá chica na boca, hesita nem um pouco a responder de, de Portugal, de Cabo Verde, São Tomé, Angola, nós e Guiné-Bissau, que tá papel crioulo, cima nós. Viva todas as mulheres guineenses, todas as mulheres senegalesas, mulheres de toda a nossa África. E tudo então, mulheres, que ele é mês de mulher, exatamente. De todas as mulheres do mundo inteiro, sobretudo do nosso continente africano, vamos ter a impressão que nós que está luta mais do que todas as outras. E então, então começa com flá. Só que nós flá que flá, que o Daniel acabou por lhe enganar e a Hortência ficou por ali. E que houve progressos. Autorizou a instalar o telefone e também a linha da televisão. Assim funcionava naquela época. O senhor Papi deu-lhes um velho aparelho que tinha por ali dentro da casinha. E quando finalmente ela pôde telefonar, chamou primeiro para a casa da Mana Moreno. More que busca Hortência, minha filho, nascer a recebeu direito. É contente com o Perguntou ela feliz. Aí, mana, não está direito. Daniel já trabalha, vai trabalho. Respondeu a Hortência. Aí, a minha gente, já contente, um ouviu minha filho fêmea, fica direito para lá. Não obriga seguro, seja um bom mulher para o marido, cuida dele, dê comida na hora, leva lisal, budal nhanha, nhanha tangue. É sustento de homem. E disse ela, rindo, pois era brincalhona. A Hortência respondeu um aião triste, bem triste, antes de despedir, pedindo uma a bênção. Isso sim era o sustento da alma. E no que dizia respeito ao sustento do homem, a nhanha, ele não tinha fome, de tal maneira que ela já estava à procura de uma maneira de lhe dar uma congestão de nhanha. Assim foi o que ela pensou. E então, ainda continua. E sim, ficou por ali e a vida foi andando, e ela continua a engolir peixes pelo rabo. Porque o homem com quem casou e amava não tinha mudado nada na sua maneira de ser, continua a não lhe dar dinheiro para a compra e continua a estranhar ao entrar, ao destampar a panela e senti-la fria, vazia, sem qualquer perfume de, de, da boa comida cozinhada por uma cabo-verdiana, a Hortência Tapucia sabe. Hortência chamou-a, sim, aí a Nhancude, respondeu-lhe ela, nem um esforço em falar o português. O jantar, mulher, onde está? Na loja, homem. Respondeu olhando, olhando-lhe diretamente nos olhos. Na loja, o quê? E o que está no frigorífico? Perguntou zangado. São compras, Daniel. Respondeu com insolência. Tu deves estar a querer gozar comigo ou não é? E depois ele responde assim, não, não quero gozar contigo. E tu achas que podes gozar comigo? Achas normal comeres às minhas custas? Achas que devo cozinhar para ti? Perguntou ela, por perguntar. E o que levou, ouviu, levou-o a dizer isto. E por que não? Tu cozinhas muito bem e a cachupa então? A cachupa? Pan fasebu cachupa. Mas abo Daniel ku tudu cachupa e ki bu ta ku, ku ten ku medu. Ti inda bu ka farta di cachupa, ah? Di dia, di noti, ku precisão pa trosa. Inda bu ka farta, bota pidin cachupa. Espera, eu vou espera, espera nta intxiu cadeira di cachupa. Mas sta aí linha está cumprido, até dá vergonha de falar mais que sim. Mas, contudo, eu continuo assim. Só que eu falei mim que falou. Tu pensas que não sei que cozinhas todos os dias e que depois de comeres, lavas a panela, a louça, limpas tudo e arrumas? Ele respondeu, já você sabe, ainda bem que já você sabe, assim que a minha flau. Disse ela contente, porque no fundo estava com má consciência por fazer isso. Sei, sei, o que eu não sei é quem ensinou as mulheres cabo-verdianas a agirem assim, porque todas fazem isso aos maridos. A mim, os meus amigos dizem-me tudo. Disse com uma mistura de sentimentos na voz. Ela ficou sem saber se foi para rebaixá-la ou porque sentiu indignado com a maneira de ser dessas mulheres sem escrúpulos que faziam esse desaforo aos maridos. E ela respondeu, não todas, não. Fazem isso somente as que têm marido, a quem ninguém ensinou que o homem é quem sustenta a casa, a mulher e os filhos. Disse contente. Boas respostas tu é que tens, refilona, mas o meu dinheiro não pegarás nas tuas mãos. Nem um centavo, disse ele. Fechando-lhe a porta na cara, zangou-se, mas ouviu. Daniel, se buscarem dinheiro para comprar comida, para cúcia, minha comida, bucata come, nem cachupa, aquele que pôr o nome de nhanha, bucata acha mais. Disse convicta. Só canhão flá, memi que flá. Aquela leitura ali. Vai lá, então, e ali de dentro está a resposta. Qual é a comida cabo-verdiana que Daniel pede Hortência Horta para cozinhar? Gente, espanhóis ganha aquele livro ali, nós tem que ir e página de Girosa Afonso e na Instagram nós está abona, e depois nós está responde licenciando e que comida que Daniel pede e Hortência para ganhar. Quem é que responde correto e que abona na página tá ganha aquele livro ali, ok? Boa sorte para nós. Nós tem que abonar na página de Rosa Afonso na Instagram e depois nós responde. Nós confirma quem é que já abona e qual é a primeira coisa que foi e primeira foto que foi partilhada nessa página. Nós bem falar, nós vai ouvir faixa, nós bem falar qual é a primeira foto que está nessa página e resposta de que ele pergunta ali, tá bom? Então, Então, tô... qual é a primeira foto que está nessa página Instagram e resposta que tá ganha aquele livro ali, tá bom? Depois de só cachupa, não tem que dizer que qual foi primeiro e foto que está na página de Girosa Afonso na Instagram e tem que estar boa e bem responde, tá bom? Não tá dando resposta mais daqui a pouco. Muito obrigada. Muito obrigada, Rosa Afonso. De nada. E na tarifa, e agora, e Claudina, e muito obrigado a nós, muito obrigado, Rio Papel Crioulo, e muito obrigado a todas as mulheres cabo-verdianas, todo que está seguindo na página hoje, que está conosco nesse dia muito especial para todas nós. Hoje nós é tudo igual, todas cabo-verdianas. Nós é bonita, nós é basofas. E... Muito obrigada, Rosa. Muito obrigada pela presença. Nós é bonita, nós é cabo-verdiana, nós é batalhadora, nós é mulher de coragem, nós é conquistadoras de todos os a nossa mulher de todos os sucessos, não conquista tudo passo que é um conquista. E ta lebanu sempri frenti, ka ningen izita da pasu. Ken ki konxe-m, konxe nha perkursu di vida desdi 14 anu di idadi ate oji, sabe ma nha vida N atxa, na nha vida N atxa kaminhu xeiu di feru i arami farapadu i xeiu di kusa xuxu. N salta, N bua, N pidi nhos, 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 nhos longa mô, nhos puxa-m, nhos fulha-m pa la, N pode pasa. Nton, nu kontinua nos luta. Oji, nos dja nu foi rekonhesida komu mulheris, mulheris kabuverdianas. Nton, nu kontinua nos luta e nu seja felizes. Então, muito obrigada a todas e um beijo Muito grande. obrigada. Boa Grande. noite para nós. Muito bom. Boa noite. E obrigada Muito mais obrigada, Rosa. Rosa, muito obrigada que parabenizou para o livro, que lê, que fazer muita emoção. Começa a ler livro, nunca para, passa dia e noite, não lê. E Maria vai trabalhar na tenta ler, fala, fala, porta e eu agarro no livro. Começa a ler a história, fica difícil a par. O que tá entendendo nem que emociona. Até que por algumas páginas de na fala sobre outra história, mas às vezes quem gato compra uma ngacha, porque ela te deixa alguém ansiosa. Francamente, então, conselho, Turbo é um livro mesmo que tá de tá tá de tom. O que tá falando, tá relaxa. Eu tô sentindo relaxado, eu tô sentindo história, eu tô sentindo jogos lá, eu tô sentindo momento, eu tô sentindo alguns. Enfim, eu vou hoje, a sério, eu vou comprar e ponho francês, verdade ou não, mas é grande romance que ali e está ansiosa de hoje outro, espero que já já tá trazendo um próximo. É Amor, e minha verdade, cada para Cecília mas tem razão. se você viram, a minha acho que eu vou criar um grande fã na minha vida. Eu acho que está fazer parte de lá. Obrigada. Fã número um, afinal, gosto de ir ao contrário. Então, muito obrigada. Nós, nós um exemplo que Cecília da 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 nós, e certamente que nós está ali, mas melhor do que mim, para morir minha mãe escreve por hilário, mas está escreve que está ali. Assim, então, estou convidando nós a ler Cecília e a Flanhos, Mônica, que é agradável. Não, Nos está grande, grande, grande livro. Grande livro. que transmite. Grande livro são. Muito obrigada. Então, Até muita gente, muita, muita, muita vive mesmo. Enquanto você lê, muita vive aquele momento. Muita vive mesmo, a sério. Enquanto você lê, muita vive aquele momento. Depois, da sentir na, na na, eu não ah, cumpro mesmo. É se uma falar na minha publicidade, é só ter mesmo para eu sentir aquela emoção. Mas ler com atenção, que eu vou ler só por ler, vou sentir aquela emoção. Obrigada, obrigada. Obrigada, é sempre um prazer, Ana Folha. Muito obrigada. Até a próxima. Aham, até a próxima. Adeus. Gosto de nós. Beijinho. Tchau, tchau. Beijo, Ah, grande. obrigada, obrigada mesmo. Tchau, tchau. Muito obrigada. Gente, que momento delicioso que não passa agora ali um pouco com o G. Rosa Afonso, com aquele livro Hortência Horta, ali, esse último romance que lança, da convida-nos com e que história ali, que é muito bonito mesmo, esse de expressões de cabo-verdianas, e uh, tem muito, ele aborda bastante temas naquele livro ali, temas muito atuais mesmo, mas que a morte vence sempre, na fim que ele é importante, quer dizer, mas tudo luta, mas já tem se, mas vale a pena, mas tem se recompensa. No também fica agora ali com mais um convidado especial. Não, é que aquele. Onde não é convidado é bem, eu ia perder convidado. Cecília. Eu perdi convidada, como amanhã uma convidada perde, não entra com um convidado que entra antes de convidada, já que está ali, nunca te perde mais tempo. E que é da banda. Olá toda a gente. Boa noite e que está bem e cantando duas musiquinhas ali. E está animando um pouco e tive nosso próximo convidado. Muito boa noite. Boa noite, boa noite. Primeira parte, queria desejar um bom, feliz dia de mulheres cabo-verdianas. São mulheres trabalhadoras, mulheres guerreiras. Na crioulo. Bom, recapitulando. Primeira parte, eu queria desejar a todas as mulheres cabo-verdianas um bom, feliz dia. De mulheres trabalhadoras, mulheres guerreiras. Primeiro exemplo, minha mamá, né? E desejo a nós todos um bom dia, um bom, para nós aproveita com a nossa família. E mudjeres é só um, é kes ki ta ki ta danu vida. Voilà. Boa noite, banda. Muito prazer de ter ali. Obrigado por ficar contente com a evolução. Agradeço demais. Obrigado. Parabéns. Parabéns. Obrigado. Até que só não gostei muito tempo, mano. Sabia que eu não encontrar algum irmão Já, Dura que eu ouvi um. Sim. Prazer também. É prazer. Prazer. E obrigado por palavras de desejar parabéns, por favor. É sempre bom ouvir também de um homem. Está elogiando, está dando que ele, que não merece. Sem mulher, né? Obrigado. Sem mulher verdadeira, sem mulher guerreira, nós homens, nós canada. Exatamente. Por isso que para nós esta começa com letra grande, né? Começa que nós também não devia ser letra com letra maiúscula. Quer dizer, acabou não está mais, nós é mais grande, mas acabou nós é mais grande, mas não tem rolo que não merecia isso. Não, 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 mulheres têm sido. E nunca se tenta tomar lugar, não, mas não tenta buscar de nós. Sempre, sempre. Exemplo sempre de mulher. Mulher, se que for mulher, homem que está direito naquela vida. Exato. Certo, ok. Está vendo que nós também nossa felicidade de mulher, acima não está Quer dizer, nossa felicidade de homens. Não, de mulher primeiro. Se que for mulher, pôr ali fora, nunca está ali. Certo, é. Aí. Bom, então hoje eu queria apresentar as duas músicas. Quem faz, a primeira música que faz foi para minha mãe. Primeiro, aquele guerreiro, aquele exemplo que tem, né? E que dá tudo na minha vida. E sempre ajudando a mais momentos, tive lá na bons momentos, né? E voilà. Não te espera amanhã se gosta de que música ali, um de um dedicatória para minha mãe. E para todo o mês naquele mundo ali, tudo que dá vida natura ganha naquele naquela terra ali, né? E força também e moral que está dando também, né? Mori não te suporta tudo coisa, mas nós mesmo não te suporta ainda mais coisas. Voilà. E bem, voilà, e bem, então, ainda queria falar antes de falar não gosto, ainda acredita mas tudo não gosto, nada que está ali já, que eu faço um gesto, está ali conosco. Vou parabéns, ainda põe canta música, que canta para o meio, por dedicar tudo mulher, não é, mas esta é suficiente para não gosto, né? Foi a primeira coisa, primeira coisa é nós meio. Foi o primeiro pensamento na mulher, tudo mulheres de que era ali, que tem filhos, que te suportam muitas coisas. Pensa também não tem gosto de música. Voilà, é dedicatória para tudo mulheres naquele de que era ali. Então por isso da começa com o primeiro, te espero amanhã saber. Então já. Obrigado. Eu acho. Então, que foi uma frente. Desculpa, meu. A imagem que está muito fixe. A minha, meu telefone está todo quebrado. Desculpa pelo. Não pode cantar, não estou ouvindo só. Estou no banheiro. Yeah. Difícil foi, mas não chega bem. Diverso luta, mas Deus protegendo. De tudo, boca sujos que tenta de bem. Espírito muito puro que quando de tocando. Não sabe mais que todo. Ah, desculpa. É certo, esse é para trazer alegria. Respeita a minha família que está dentro de casa. Primeiro coisa, quinta pensa, olha, brada. Realiza tudo o que nunca fazia. Mama fazer um homem grande. Dá tudo de bom que merece. É só aquela quinta pira. Gosto de vida, sou de puta. Catena alternativa. Minha gente manja muda. Empanha bom saída. Muito conselhos. De tudo, mas só um que é bom. Minha mãe quando te dão, é tem razão. Vida é duro para um ser humano. Cotir medo de nenhum trabalho. Gosta cansado, bota queixa, bota chora, bullying está pisado. Com desespera, tudo esforço tem si bom. Realiza tudo o que quer fazer. Minha mama fazer um homem grande. Tem tudo de bom que merece. É só que lá quem te pede. Gosta de vida, sou de guta. Catena alternativa. Minha gente manja muda. Empanha bom saída. Mama, yeah, mama, é só bom que me esti. Diversas lutas, se fosse para voltar atrás, Fazia tudo de outra maneira. Quem me dera todos os desejos, nem quero nem pensar. Se fosse para voltar atrás, fazia tudo de outra maneira. Quem me dera todos os desejos. Ah, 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 mama, eu sou pouco crema, baby. Ah, mama, mama. Vida tem alto e baixo, já sabe. Palavra, atitude, o tem que ter. Caminho que tem desvio, me quita escolhe. Te espera simplesmente que te arrepende. Junto com os family, aproveita com os baby, divertir. Cresço para eu saber, é que fácil, mas impedir. Realizar tudo o que nunca fazia. Minha mama fazer um homem grande, de tudo de bom que mereci. É só que lá quem te pede, gosta de vir, é só de botar. Que tem alternativa, minha gente manja muda. Empanha bom saída. Uau. Yeah. Uau. Primeira Vale, música. vale. Obrigado. Primeira música. Eu aplaudo lá. Eu mandar por aquele coração, só até foi nisso, nisso, encorajando e mostrar para grande, grande música para se mamar, né? Então, acho muito interessante, muito importante, Foi música que lindamente. a gente fazer para a minha mãe. Então, tá põe um segundo música que foi para minhas pais, com minhas irmãos também, minha irmã que está ali presente, e Dina, Oh, mas... e para todos meus irmãos que ajudam também. Obrigada. Mamãe É. nem se ouve hoje. Logo, meto. Yeah. Yeah. Ok. Macabo tá checa. Huh? Family number one. Yeah, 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 yeah. Queria ser um homem grande, importante consegui, graças aos meus pais. O que me importa, vos importa, pouca importância já comi, até demais. Orgulhoso o do meu pai, trabalhador e o amor da minha mãe. Meus irmãos tanto me deram, espero que Deus um dia vos dará mais. Atos sinceros, o tempo passa, altos e baixos, muitas mudanças. Tinha muitos amigos na vida, agora é poucos que conto. My nigga, 300 batalhas, não é um jogo. Inimigos corruptos, vês nos olhos, não paro, não posso, preciso estar pronto. Confianças cortadas dizem, queria ser um homem grande, importante consegui, graças aos meus pais. O que me importa, vos importa, pouca importância já comi, até demais. Orgulhoso do meu pai, trabalhador e o amor da minha mãe. Meus irmãos tanto me deram, espero que Deus um dia vos dará mais. Tive que ter forças, rien n'arrive par hasard. Eh, eh, a busca de alegria, j'oublie tout autour de moi. Eh, eh, tive que ter forças, rien n'arrive par hasard. Eh, eh, a busca de alegria, j'oublie tout autour de moi. Eh. Perguntas viciadas, respostas bem dadas. À busca de guita, não tive saída. Sempre me mostrava quando os brothers precisavam. Quando tive no escuro, sempre me ajudaram. Visões, conselhos de anos mais velhos. A life foi dura, agora relembro. No sol, na chuva, cansaço, nem desculpas. 5 horas de pé, hoje é outro dia. Tive que ter forças, rien n'arrive par hasard. Eh, eh, à busca de alegria, j'oublie tout autour de moi. Eh, eh, tive que ter forças, rien n'arrive par hasard. Eh, eh, à busca de alegria, j'oublie tout autour de moi. Eh, queria ser um homem grande, importante consegui, graças aos meus pais. O que me importa, vos importa, pouca importância já comi, até demais. O que eu tô, tô no meu paz, trabalhador e o amor da minha mãe. Meus irmãos tanto me deram, espero que Deus um dia vos dará mais. Yeah! Obrigado! Oh. Bora. Muito Parabéns, obrigada. parabéns, parabéns, parabéns. Obrigada. Amo semana, amo, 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 amo. Obrigada, Mua. PDM, também está mal, tio. Bem. Muito obrigada por aquele pequeno participação ali. Muito obrigada. Obrigado a vocês. Obrigado, Nhoso, por ter convidado para esse live. Um, foi um espetáculo. Mais um vez, um bom dia para mulheres trabalhadoras, guerreiras e, sobretudo, cabo-verdianas. Nós nunca tá larga. Nós é, nós é assim, agora tem que ser. Obrigada, até a próxima. Tchau. Muito bom. Beijo. Obrigada, obrigada. Obrigada. Obrigada, espera, esperando que também passe ali mais para falar de um bocadinho do meu trabalho, né? Com mais oportunidade, com mais tempo. Obrigado. Próximo Obrigada, vez, abraço bem grande. Não tem problema. Obrigado a vocês. Tá bom, tá bem. Tá, ok. Tchau. Convite essa feta, já? Vamos ter que combinar. Cecília. Obrigada, Inhos tudo, que já continua a seguir. Muito Sempre- obrigada. Inhos partilha aquele live ali. Muito obrigada pela nossa presença, aquele momento gostoso de que nos passa. E não tem fica com mais um pouquinho de música. E mais um convidado especial. Sou convidada especial hoje. Epa! Bem-vinda! Muito bem-vinda, Lina. Surpresa, né? Bem-vinda, boa tarde, Lina. Bem-vindo. Prazer, prazer de Boa tarde, Tá certo, Cecília. prazer. Boa tarde. Tudo direito. Estou direito, estou direito. Estou ali, você não esperava o governo, mas já está ali, estou direito. É verdade, A Lina, minha, so, minha bem-vinda. sonsa está saindo um bocadinho Mariana, mas está todo direito, fala. Quer dizer, de boa também me estou direito. Do outro lado, que também também estou direito. Da pessoa Dina também estou direito. Estou a ouvir direito. Bem-vinda, Lina. Muito boa noite. Muito obrigada. Boa por- noite. Boa noite, Dina. Tudo é que eu tenho reservado hoje para nós. Nunca ouvi. Tudo é que eu tenho reservado hoje para nós, Lina, de especial. Ai, ai. De especial, em primeiro lugar, eu queria dar parabéns para todas as mulheres cabo-verdianas, hoje é esses dias. A minha cabo-verdiana de cor, mas a minha de coração. Então, portanto, te considera De também boa como também. mulher cabo-verdiana. Exatamente. Hoje Então, é, parabéns hoje para é mulher nós, cabo-verdiana. mulheres de cabo-verdianas, mulheres lutadoras, mulheres guerreiras, mulheres trabalhadoras, mulheres admiráveis, mulheres bonitas, mulheres maravilhosas. Então, hoje está de parabéns. Obrigada, muito Muito obrigada. obrigada, muito obrigada pelo presente. É mesmo com muito prazer que nos recebeu ali, porque e ter um convidado de coração que está sentindo completamente integrado na nossa comunidade está fazendo bastante prazer. Por isso, muito bem-vinda mais uma vez. Agora não sou bem, e Lina está também trazendo uma peça de música, mas tudo eu não ia que adivinha, que sei que Lina sabia cantar. Então gostava agora, que era bonito para eu saber, para eu deixar, assim, para eu falar, qual é o estilo de música que Lina sabia cantar, não gosto de. Será que tem alguém que tá, que tá, que tá adivinha qual é o estilo de música que Lina sabia cantar no, nesse momento ali? Ou antes de Lina Flecha, alguém que tá Meus põe que tá comentário. Quem é que tá para Lina comentar? sabe Que diz que Lina sabe cantar, não gosto de. Está tudo subido. Tem alguém? Isso, Tem eu alguém sou que flor. adivinha? Você não quer comentário, ele manda flor com comentário. Bom, flor é importante, pô, tá direto do coração. Morna, ok, sabia. Exatamente. Tem outro alguém que tá falando coisa? Está morna, Ah, um pensa, Mas- morna. mais uma proposição. Ai, opa, bravo. Tem alguém que arma de mim. Batuco. Lina que tem plano. Bom, ok. Então, Lina. então deixa a Lina bem falando, então, eu gosto que você também que você também cantar, não lição. Lina, bom. Também e canta um batuco. É batuco. Bom, exatamente, batuco. Então, e, antes de mais nada, não bem? Não pode começar. Lina? Vou pôr começo, está à vontade. Ok. Nha mudjer ki ba Lisboa, e ta skrebe-m, e ta manda-m dinheru. 5 anu ka 5 dia, Suzana ku Juzé fika ta txora. Nha mudjer ki ba Lisboa, e ta skrebe-m, e ta manda-m dinheru. 5 anu ka 5 dia, Suzana ku Juzé fika ta txora. Kel é un stória ki ben pa N konta nhos Di nha mudjer ki ba Lisboa Poku ténpu es skese di tudu Ki é mininus N ta lenbra del Kel é un stória ki ben pa N konta nhos Di nha mudjer ki ba Lisboa Poku ténpu es skese di tudu Ki é mininus N ta lenbra del Nha mudjer ki ba Lisboa Boa, paixão. Boa! Obrigada, Lina. Um bom momento. Obrigada, então, que Obrigada, Cecília. Obrigada. Prazer, obrigada que tem quando está xinga no lugar certo, por favor, tem um pé que você está xingando na real, que a gente convém mais. Um prazer de dança, música, Lina. Obrigada. De nada, eu estava um bocado nervosa, eu sabe, primeira vez, eu cá saber mole. Nervos mesmo à flor da pele. Assumir, se não vai assumir, né? Bem assumir o próprio. Não Dina, uma coisa. Bu prepara um outro música para nós ou bu tem só que lá? Sta kurioza. Ka nhos prontan disdi mola. Ka ten problema, momento foi bom, emoção ta conta. Não sei, mas não ta ten mais oportunidade de ouvir e de estar com bom mesmo. Tem uma voz muito doce, foi mesmo um prazer ouvir. E ao mesmo tempo, te pediu, sabe, mas eu tenho um miminho que é para oferecer. Mas tem um Yeah, é verdade. Não quer deixar o falar coisa que tem para oferecer e coisa que a gente tem que falar. Todo mundo que quer ganhar miminho de Lina tem que criar essa página Instagram primeiro para abonar nessa página, tá falar qual é a primeira foto que tem nessa página, exatamente porque Lina tem uma loja de produtos para cabelo, Lina tem essa loja na Amadora. Loja naquele momento ele está fechado, mas nós pode fazer encomenda nessa página diretamente com nós tem número de telefone ali que está passa com esse contato. Tem esse Instagram também que está ali. Nós que está na Portugal que quer ganhar um produto para cabelo gosta ali e nós tem que estar abona na página de Lina e para nós falar que é a primeira foto que está na nessa página, tá bem? E nós partilha aquele live ali que está passa, tá bom? Lina, falando que você tem para oferecer um seguidor, é um cliente de bom que você está seguindo, quem é que responde para aquele primeiro pergunta ali correto, que você tem para possibilidades que dão. Até na Lina dava várias possibilidades, mas deixa ali na frente. Tem um creme de hidratação de cabelo de 1 quilo de manteiga de karité. Ok, que é bastante bom. Bastante bom. Eu ouvi coisa que Lina falou? Uma manteiga de hidratação, né? Não, máscara de... De 1 quilo. De 1 quilo, para hidratar o cabelo. Nós vá à página de Lina na Instagram, nós olha Isto é carga, que Lina tem lá. Já está? Lina, muito obrigada. Foi mesmo um prazer te ali. Mesmo, foi muito bom. De nada. Não, a aquele, isto é um estami só, mas se estivesse na companhia de meu marido, né, como é que pode estar ali nesse momento, seria uma maravilha, mas pronto, anda a minha melhor e você sabe, a primeira vez, alguém fica um bocadinho nervosa, e então tá espera, mas para a próxima a gente está mais bem preparado, mais bem treinado também. Oh, foi tão bom, a minha não foi perfeito, depois, é claro que não tem sempre aquele que usa, mas podia estar melhor, é verdade, o marido estava bom, uma segurança, mas foi bom, a intenção foi muito bom, gostava. Não, o que importa é a intenção. Obrigada, Cecília, pela participação na no Batuco. Como que ganhar? Não mereci, aproveita o momento para o primeiro dia na live, não aproveita, foi me que deu sorte de aproveitar aquele momento. Não, não. O prazer foi meu, o prazer foi meu. Não, obrigada eu, obrigada e Cecília, obrigada Dina, obrigada Tchuca, obrigada página Rio Papel Crioulo por aquela oportunidade ali. E mais uma vez, parabéns para toda mulher cabo-verdiana. Muito prazer, Lina. Obrigada. Sucesso. Obrigada. Parabéns para as músicas. Campeão. Lina, obrigada, Chico. Obrigada. Lina, que hoje é de diretório de página feliz, então. Parabéns. Yeah. Especial. Obrigada, obrigada a todos, obrigada pela oportunidade, nos estar junto, obrigada. E boa noite. Muito obrigada. Obrigada, obrigada eu. Obrigada. Yeah, obrigada eu. Bom, gente, gosto não tem fica com o Tchuca, que está até bem, clama que nos pode ganhar mais uns miminhos, e tem passa uns cursos, tem os emoções, pode ganhar mais uns miminhos. E nós fica atento, tá bem? Que nós temos a página de Lina para nós ganhar uma máscara de cabelo de manteiga de karité. E tem mais umas perguntas e mais uns meninos. Type up Henry Six Wives. Oh yeah! Alô, boa noite. Tudu argen, obrigada pa nhos sta li. Pa kenha ki ka konxe-m, é ki sa ta diriji pájina di Papa Kriolu i komu nho sabe pájina é di nha irmã Sofia Semedo. I prontu, nu disidi ka dexa pájina abandonada, nton jeralmenti gosi ma ta diriji pájina i N ta agradese senpri prizensa di tudu algen ki sta li, ki ta sta senpri na nos live, ki ta partilha, tudu pesoas ki ta seta nha nha proposta pa ben parse na nos pájina. I Sisília ki senpri da-m txeu forsa, ki ka dexa-m dizisti, enfin. I Yeah. E então, Inha, muito obrigada para tudo colaboradores que passa naquela página ali, que te dá força. Yuka está para ali, muito obrigada, Yuka. e tudo pessoas que sempre estão dando força. E também queria agradecer que as empreendedoras de que tá passa na página do Papa Crioulo, confiança que eles têm sempre para não passar esses, esses uh, trabalho e tá ser um prazer sempre passar esses trabalho. Não tenho comentário, só só na ri. Yeah. E então, uh, fica mesmo muito emocionada que eles aceitam bem, dando miminhos ali para tudo, mídias crioulas, cabo-verdianas. Uh, nunca tenho palavra para agradecer. Então, também apresenta ali algumas pessoas que, que oferecem alguns prêmios. No teu começo com yeah, José Mendes. Muito obrigada, vou também para tudo, força sempre, sempre presente. Muito obrigada mesmo. E sabe que a hoje é parte de nossa página. yeah. Então, ok, então também apresentei o trabalho de Sulamita, que é um cabo-verdiano que está na, na América. É um jovem trabalhador, batalhador, que tem dois filhos. Então, ele até bem oferece para um alguém que está na América, para a toda envia para fora. Ele também oferece 50 dólares, um cheque de 50 dólares, que está para fazer compra na loja. Ele tá, depois ele está deixando, ele tá deixa a pessoa que ganha sabe qual que é a loja. E ele oferece um caixa de chocolate, bombons de morango, que nós pode hoje ali na sua página. Então, um crioula de América precisa de flano. Qual que foi primeiro foto, data de primeiro foto que Sulamita põe na sua página de Instagram. Página de Instagram está ali, Sulamita Suíte, nós tem que ir na sua página, nós tem que seguir e de lá nós tem que bem flano quem é que que dia, que, qual foi a data de seu primeiro post, ok? É que a primeira foto, a última foto, lá está, está, está te explica, está te, está te mostra a data, ok? E quem é que primeiro alguém que acerta, os bendinhos está ganhando 50 dólares. E se que estiver ninguém de América ali, se tiver alguém que tem família na América e que quer oferecer aquele presente, também pode fazer isso, depois tem que oferecer uma pessoa que está na América, ok? Para envia é complicado para enviar para fora de América. Então, não te espera que a resposta. E muito mesmo obrigada, Sulamita. Muito obrigada pela, pela confiança, pela força, para para aquela oportunidade ali, para aceitar nos proposta. E nos tem ali para não fazer mais trabalho juntos, com certeza. E agora tem mais um alguém, é, nos dá um momento. Ok. And your boys, I mean, also known as your girl. E a bata passa, tá bata de ouvir que é outro próximo pessoa. Exatamente, não tem ali outros empreendedores também, também deixa gosto. Parabéns para tudo mulher cabo-verdiana, na tudo parte do mundo. Hoje, eu estou de parabéns. Uma das primeiras coisas que está caracterizando, na meu ponto de vista, é nossa força. Parabéns para nós, para modo, mesmo perante críticas, mesmo perante responsabilidade, mesmo perante dificuldades, mesmo perante Nos sosiedadi ki as vezes txeu machista ku nos, mas nu ta fika senpri ku kel gara, ku rezistênsia pa nu ka dizisti. Sobretudu un di kes forsa ki ta karaterizanu txeu é pamodi nos mudjer kabuverdiana nunka nu ta abandona nos fidju. Mesmu ki nu faze papel di mãe ku pai, mas nu ka ta abandona. Nton, parabéns pa nhos tudu Diva, anhos é nha motivason. Ami é orgulhosa di sabe ma N nase kabuverdiana, pamodi N ta xinti kel forsa kada dia dentu di mi, kada rezistênsia, kada persistênsia, kada resilênsia, kada empatia, kada keda, sin, pamodi ten keda, i tanbe kada vitória, N ta xinti ma N tene raís kabuverdiana ku mi, N ta xinti es forsa ku mi undi N bai. Nton pesoal, nhos partilha vídiu na pájina do You Papia Kriolu, ah, kuandu más nhos partilha, nhos ta ten xansi di ganha es gliserina natural, 100% natural i bu. E meninos, kel-li é Cláudia Papo Reto, el ta faze produtos bio, el ten se página Caps Bio, nhos ta ba se página Caps Bio ou nhos ta ba se página Instagram pa ser más simples, na página Instagram que é Claudete, nhos, nhos faze gosto, nhos ver qual é a primeira foto que tem lá, nhos posta pa nhos ganha kel e glicerina vegetal bio lá, tá bom? É un prenda ki ta ben, ki ben direito di Cláudia Papo Reto, tá bom? Ka nhos skese pa poi na kumentáriu, tá bom? Cláudia ta sta na Paris e, e dipôs se, se for preciso envia, ta envia, dja nhos sabe ma frete di enviu ta fika a, a cargo di, di kada un, tá bom? Ok. Esperam pamodi sta ku tanta coisa ligada ao mesmo tempo. Yeah. Uh, gosto no também para Janice dos Santos, que tá está na Lisboa. Se nunca está enganada, Janice está na Amadora. Então, esse, então, esse. Oh my god, he looks old. Exactly. Why is he white? Ok. A Janice está na Amadora e ela está te oferece um tratamento, não, que tratamento de cabelo. Mas espera aí, para mostrar você página, para nos seguir. Nós tem que seguir página de Janice e nós tem que falar qual foi a primeira foto que é posta na sua página de Instagram. Está ali, Janice Dica, que é aquele nome que está ali na, de Instagram, que está ali sim na, na ecrã. E nós pode ver esse Instagram. E vencedora tem que, e pessoa que adivinha tem que ser alguém que está na Portugal, que tem possibilidade de ir Amadora, e onde, hora que nós entra em contato com Janice, está falando qual é que é prêmio, mas acho que tem alguma coisa a ver com o tratamento de cabelo, nunca tenho de certeza qual se eles indicam. E é isso. Então, pessoa que vai que bem job, bem plano e deixar no sabe qual é que foi a primeira foto que Janice partilha na sua página, data, ok? Data de primeira foto. Ok, muito obrigada para Janice também. Tá? Hoje é dia de especial para mulheres cabo-verdianas, que as prende ali foi oferecido para mulheres. Nós pode ouvir alguns de trabalhos de Janice, um crioula mesmo, poderosa. Ok, mais um beijo, muito obrigada, Janice, pela participação ali na Rio Papel Crioulo. Muito obrigada. Tem um último e nós recebemos nos mais um convidado, tá bom? Boa tarde, a minha Sofia, Les Saveurs de Carlota, um está ali na França e para aquele dia ali muito especial, eu queria oferecer para nós um platô de aperitivo. Para nós ganha, nós tem que responder uma pergunta, claro. Pergunta é muito fácil. Antes de começar a minha empresa, qual que era o meu trabalho? E eu queria também falar para nós muitos parabéns para a mulher cabo-verdiana, para a mulher do mundo inteiro. A nós é mulheres corajosas, fortes e não continua a ser assim e tá avança sempre para frente. Um beijo muito grande para nós. Tchau, tchau. Meninas, que ele é Les Saveurs de Carlota, que ele trabalha que faz, e quem é que responde se pergunta certo, tá ganha um platô de mini hambúrguer. Les Saveurs de Carlota está na França, que ele prende ali, para quem aqui está na França, na região de Paris, para poder buscar esse platô com miniaturas de hambúrgueres, de vaca, de salmão e de frango, assim que está enganado. E nós responde pergunta que deixa nós, nós vai abonar nessa página, nós responde se pergunta, depois nós tá falando quem é que é vencedor. Muito obrigada, nós tudo. Então, espera, mas nós tá hoje, mas nós está interessado na ganha que as prendinha ali, que nós tá a página de pessoas que é para nós poder ganhar que as prenda. Me diz, nós vai se nós que vai tá a minha. Daqui a pouco tá hoje, se ninguém que vai, tudo quem é que quem é que quer reclama, me tá vai, me com Cecília, com Cecília, me com o. Não te fica com prenda. Tudo prenda que quer reclamar, não te fica com ele. Cecília, o que te voz? A mim está sugando, mas se se ficar com nada, Oh, amigo! A mim que tem. Também, tudo que as que quer reclamar, não te vai nós. Depois não te responde. Mas sério, mesmo sério. Bom, não te recebe mais um convidado especial. Esperando aqui. Está na nossa lista de espera já. Bem-vinda. Berlinda Lopes. Boa noite, tudo criolas do mundo inteiro. Não está esperando o direito. Muito boa obrigada. Noite, Berlinda, né? Bem-vinda, como sempre. Prazer de ter sempre ali. Cada vez mais, cada vez melhor. Obrigada, muito obrigada. Muito obrigada pelo presente. A Berlinda é psicóloga e psicoterapêutica. A Berlinda é um cabo-verdiana também que reside na França e ele também é autora, é escritora e autora de vários livros. Essa tem deixando hoje uma mensagem também especial para mulheres. Yeah, muito obrigada para nos dar aquela oportunidade de passar aquela mensagem para a mulher cabo-verdiana. Então, assim, meu nome é Berlinda, eu também nasci na Cabo Verde. Chega na França num dia muito especial, que é dia 24 de dezembro, véspera de Natal. E na Cabo Verde sempre tive na lado de mulher muito forte, poderosa. Minha duas avós eram mulher que era pai e mãe para seus filhos, que trabalha tio, que era um que trabalha na agricultura, que outro trabalha na venda, que tá vende. Então sempre quando eu era criança, eu olhava aquela mulher batalhadora que estava trabalhando sério, que anda tio a pé para buscar lenha, para buscar coisa, para vender. Então sempre um é aquele exemplo, né, de trabalho, de fazer tudo que não é possível para fazer para achar dinheiro. Então aquilo é uma coisa que é muito importante para mim, para mulher, me sempre que um coisa um trabalho forte para buscar. E também que quem quer falar para todo mulher cabo-verdiana que está no mundo inteiro para que esquece, mas nos avó, mas nos mãe, mas nos bisavó trabalha, tio, tinha aquela força lá que tava, que andava, tio. A mim, por exemplo, minha mora na São João Batista, minha avó andava de São João Batista de praia, é um grande caminho para quem que conhece. Então, nu ten kel forsa la dentu nos sangi, ka nu skese del, mesmu si ten txeu ki sta na Europa oji, vida é klaru é ka igual, mas kel forsa la nu ten dentu nos menti, ka nu skese del. Uh, tanbe otu mensaji ki N kre manda pa tudu ka mudjer kabuverdiana, uh, N ta atxa mudjer kabuverdiana é un mudjer ki ten un menti mutu, mutu forti, mas txeu bes ta guarda, ta guarda txeu kusa na se korason, txeu kusa na se menti, ki ta ba fika pa pa ben, pa ben fika na duensa. Tem, tem um monte ki ta sta duenti, nem ka ta sabe kuze ki tene, mas e pamodi ta fika ku kel txeu kusa na kabesa lo. É verdade que nós é forte, não tem aquele mental que está, mas txeu bes também não tem que fala com o companheiro, não tem que ba odja, ba busca uma ajuda, pa nunca fica com aquele, com aquele tristeza, com aquele problema que não encontra naquele novo mundo ali, e que por ser nunca, nunca concheba ele, nunca estava na Cabo Verde, Ou seja, mesmo se você na Cabo Verde, você está encontra com novos problemas, para modo uh, mundo de troca, então você encontra com novos problemas. Então, é assim, nós vamos buscar ajuda, que nós tinha vergonha também de buscar ajuda, que para morrer nós é forte, nós é mulher batalhadora, que nunca diz, vai pedir ajuda, se não me se ajuda, se não me se fala, se não me se desabafa, vai buscar alguém certo para não desabafa com. Ora, aqueles duas mensagens ali que eu queria passar para nós. Ah, muito obrigada, muito obrigada, Alberlinda, por aquele mensagem que deixaram para, para nós mulheres cabo-verdianas, mas uma mensagem de encorajamento, de luta e de persistência. É um momento mesmo muito bom. Zé Quatro, Cecília. Obrigada, Carolina, como sempre, mensagem sempre, com mensagem que te passa é mensagem corajosa, encorajosa, né? Também se quer fazer que dá coragem sempre por mulheres, é coragem que te que te de fla chambei, não te avança só. Se entende, me chama te ajuda a avançar, de guarda, te, te leva para trás ou, te, ou psicologicamente pode prejudicar a saúde. Então, aquela mensagem que sempre também sempre, obrigado por trazer sempre. E cada vez mais próximo ao frau, cada vez melhor. Doutor sempre. Beijo, beijo grande e muito obrigada. Obrigada. E a Berlinda tem um prenda também para nossos seguidores que está ouvindo aquele, aquele momento ali, que é noite especial ali de celebração. E tem deixa também uma pergunta, mas antes de eu responder aquela pergunta ali, mesmo que eu responda aquela pergunta ali, eu sei que vai nessa página de Instagram, Alberlinda Lopes, eu está abona nessa página, eu estou hoje, qual foi se primeiro foto que mete, dizer que esse primeiro foto e que ele pergunta ele que te responde para nós poder ganhar um, um prenda especial. A Berlina não te deixar o play, que que só te oferece e que pergunta yeah. você está fazendo. Tá ser interessante se nos vai responder que ele pergunta ali na, naquele primeiro foto de minha Instagram. Assim tá, tudo resposta. Ah, ele é alguém que responde mais primeiro que tá, tem que ele prenda, né? Exatamente, uh, nós faz isso. Não tá checa yeah. depois, nós só põe na sua página e depois nós sabemos pôr no licente também para nós. Não, não tá yeah. checa depois, ah? Yeah, ok. Nha, nha, em, em criou oferece, hoje em criou oferece para três mulheres cabo-verdianas, passo um, três mulheres cabo-verdianas. Uh, nha livro que está fala tio sobre um, comunidade cabo-verdiana, livro é um, julgamento dos outros. Para morrer já sabe, mas na nossa comunidade, um, coisa que outros está pensando é muito importante e talvez está tá impedindo até Então, você está você tá oferece para três mulheres cabo-verdianas que, que, que é livro ali, que ainda está só na francês, mas tem projeto de traduzir na crioulo também. Uh, mas que ainda cá está pronto. Uh, então, minha pergunta é a seguinte: que dia que chega à França? Para mim é um dia muito especial. Uh, senhores, senhores escuta bem. senhores, senhores... Não, a boca tem direito. A não, eu não trabalho só se ninguém quer responder. Ninguém quer saber, só o que sabe que estava atento. Por isso que eu falei que eu vou ganhar depois. Deus que estava atento. Até eu superi hoje, outro não outro como tem que informar lá, mas onde mais, mais a Berlinda, senão nunca ganha prêmio. Eu vou falar nada. Está alguém só na papel, quem usou, eu disse, mano, nós tem que ir lá na página de Instagram da Berlinda, de já, para nós pôr aquele data ali, para nós falar que a primeira foto que nós temos, pôr data que chega à França, depois nós está falando ali, sim, na, na nós, na comentário, nós tem que pôr qual é a primeira foto e se data que chega na França, para nós poder ganhar livros. Muito tá bom. bom? Olha, nunca tinha que dar resultados, tudo mais tarde. Ok. Tá bom? Tudo mundo que então, ganha aquele livro ali. Yeah, Tem três então, livros para ganhar, para três pessoas diferentes. Três livros para três pessoas diferentes, sim. Exatamente, por isso nós agiliza, nós correm, nós bem, nós correm, nós bem, nós agiliza, nós agiliza. É que só para responder ali, tem que ir bem na página Instagram, que é para abona nessa página, a Berlinda Lopes, só tá passa licencia, põe põe aquele data ali na primeira foto que está lá, e depois põe os bem assim, qualquer foto e data que chega à França. E está quase lá, mas ainda que está completa. E está a resposta muito fácil, ainda que está tudo. A Berlinda, não está despedido, Muito obrigada. Muito fiel na de nossa página, que é Chuca Anjo, que é a pessoa que está dirigindo a página, que é a irmã de Sofia, também que está dirigindo a página, que está a tomar conta de página, que hoje também está ali acompanhando, e é um prazer e apresentar ele também, porque gosta muito de vó. Ele está sempre de trás hoje, hoje está licenciado. Boa noite, prazer. Muito obrigada por estar ali presente conosco. Muito obrigada. E é espero que tenha sido um, um bom dia de mulheres cabo-verdianas. Muito obrigada. Bom dia também e obrigada pelo trabalho que você faz com aquela página. É uma área muito importante de fazer aquele trabalho. Parabéns, parabéns para nós. De, de fala, de abre, de abre com a mulher cabo-verdiana. Onde você fala de muito assunto, muito interessante. Então, parabéns. Obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Então, Linda, até a próxima. Depois não tem olho aqui que ganha no da Flau, saber depois quem Tá bom, boa noite. Tchau. Boa noite. Boa noite, tchau. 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 Queria só falar, Jandira Sanches vence um tratamento na Lisboa com o Janice Dicla ele que fala a data certo. E depois entra em contato com o Janice, na página de Janice, onde que está combina prêmio, ok, Jandira? Obrigada pela presença. Exatamente, exatamente. Não tem receber mais um convidado especial. Licenciado e, e Cecília deixou e apresenta aquele convidado, aquele convidado especial. Ok, aí está ali a Andrea, Andrea Lopes, que é assim que se direito, né? Andrea Lopes, Andrea que é um. Tavares? Ah, é Andrea Tavares. Tem muito Lopes, digo, homem Lopes também, diga, não serve família, já não Lopes. Cada vez mais, cada vez mais. Andrea Tavares também, que é um poética, né? Que é um poetisa. Ah, uh, web poética, se não é a poética, eu te bom, ok, muito bem. É um poético, mas ela também apresenta ele próprio. E, que bom, bonito de ter uma pessoa ali que terá aquela alegria, deixar emoção no coração para o dia de hoje muito especial. É, deixar ali para o presidente. Bom dia, muito, boa noite, muito obrigada por estar ali conosco. Bem-vinda, Andrea, está lindíssima. Obrigada, obrigada, boa noite, tinham tudo. Claudina, Cecília, boa noite a todas mulheres cabo-verdianas que estão espalhadas no mundo inteiro. Meu nome é Andrea Tavares de Souza, me poetisa, escritora também, e ainda vive na França, e hoje estou ali para passar um momento com nós e partilhar alguns trabalhos, que é poesia. E em Obrigada, agradecido e o papel crioulo para a oportunidade, para o convite e para esse momento maravilhoso que sempre ainda sigue. É uma grande alegria hoje aqui e orgulho justamente de ser mulher, de levantar uma voz para toda mulher. Ai, como você sabe, eu sabe dizer quem acha. obrigada, obrigada. Sim, e Simão Flem é escritora, já participa nas vários livros de antologia internacional, ganha um concurso na Cabo Verde, que edita o primeiro livro, e hoje Bendi publica meu livro A Sola, um livro de poesia, só na crioulo de Cabo Verde, que sai e, na mês de novembro, e que livro é aquele? Uhum. Intitulado Um Crescer Poeta. E ainda convida tudo que alguém ainda que que com esse livro para comenda para morrer. É um livro maravilhoso. Bom, não tá fazer publicidade para mim, mas quem é que compra esse livro ali, que tá arrepende, tem certeza, mas tá viaja, mas tá identifika mesmu na algun di es poezia li, di es livru. Exatamente, exatamente. Nton, N ta ben partilha ku nhos un di nha puema. Bom, dja ki N fala di livru, N ten ki ta lé un poezia di es livru i N ta pode fla nhos ma é ineditu pamodi N ka lé-l ningen, so kel algen dja ki tene livru ki konxe poezia. Obrigadu. Mi ki ta agradise. I sima fransês ta fla, comme par hasard, N ten un poezia ki txoma Mudjer Kabuverdiana. Nton, títulu di es puema é Mudjer Kabuverdiana. Mudjer kabuverdiana é bunita sima sereia, koxa rodondu sima lua xeia, mama kran ta sana bentu, brasu abertu ta buska tentu. Odju ragaladu sima sol na orizonti, el é stória kontadu na boka noti. Di epopeia di onti kontonti, di mosindadi ti bira bedju koti-koti. Mudjer di kabelu natural na ar, rostu finu sima areia na mar, korpu sabi sima flor, surizu mimadu ku amor. Bexu di mel, mudjer fiel, denti klaru sima spuma di mar, ku pe ben finkadu dentu se lar. Mudjer intilijenti, indipendenti, trabadjadera, buskadera vida, mudjer mai, senpri kontenti, e ka ta skiva ninhun lida. E ten koraju grandi sima osianu, di mardugada e ta ba rubera, limaria dje tene tudu ordiadu, pa katxupa dje kotxi midju tera. Kebra juju na ponta-l mesa, boita korenti ku mininu na kosta, tenpu das agua, e ka ten mufinesa, kume, e sakedu sima e gosta. Mininu ta buska si ragás, si lanbu ten txeu speransa, el é diamanti pretu, dja skras. Si palavra ta merese fiansa. Mudjeres kabuverdiana. Muitíssimo obrigada. Oh, nu sta na onda, u ta ninanu li. Se continua assim, olha lá, se Obrigada, obrigada. Comentários li ta passa, muito bom. E tem um convite especial ali de José Mendes, que está, está convidado para fazer a apresentação ali no espaço ba, ba, Bamufuco. Bamufuco. Sim, lê direito. Ok, entendi. Entendi. Obrigado, obrigado. Exatamente. Eu tenho mais uma poesia para brindar no corpo, está tão bom. Uh, sim, como hoje é dia de mulher, um fala bom, tá fazia dedicação para mulher. Aquele é um novo poema que, bom, é que faz parte do meu livro, é um poema que eu gosto dele também, que é sobre mulher, e dedica para toda mulher do mundo, mulher cabo-verdiana também. E título desse poema é Na Ninho de Bupeto. Mulher, na ninho de bupeto, bu embala amor perfeito. Ku voz suave di serenata, bu purmeru nota inspira poeta. Karinhu di bu olhar, dansa na areia pretu di mar. Bu surizu navega na ondia, ku melodia kristalina. Bu pensamentu futa, fluta na orizonti, ku filisidadi kontenti transparenti. Bu murguia na azul radianti, pa osianu di mudjer balenti. Bu ventri bensuadu é vulkon apaixonadu Bu abrasu pertadu é un amor sagradu Bu beju é un kálisi ku gostu di manekon Beju floradu na ilha, mai i fiu di vulkon Ó kunpanheru di lua ku strela, oiu di prata, korpu di santa Abo é anju sakedu na paraízu di labuta Bu ragá misteriozu é son di violon Bu dosura ku bu bravura é múzika na kurason Obrigada. Ai, meu Deus. Ui, não tem beber um água para dizer, foi uma tão bom. Cecília, Obrigada, obrigada. Tá tão bom. Eu tô ninando, eu te deixando ali, tô ninando. Oh, meu Deus. Muito bom mesmo. Você deve confiar. Hum. E mesmo, muito obrigada. Não, mi ki ta agradise, mi ki ta agradise. E kuzê ki N krê fla? Sim, e N oia tudu algen ta pergunta, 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 N ka sa si ten direitu di poi pergunta. Ou senhores que tem que te poi, Dina mandava uma pergunta. Tem pergunta, bom que te poi. Andrea Tavares tem um, um miminho. Ai, tanto mimo. Eu só sei hoje, ali, cima mesmo. Eu estou cola para todo lado com miminhos que, que não tem de panhos. Mesmo a sério, um miminho que não tem panhos. Eu tenho mais um miminho para oferecer. Eu tenho falei com o Zé, mas para ganhar aquele miminho ali, mesmo respondendo a pergunta, nós temos que ir na sua página Instagram e nós está abona. Ngata mas bu página que está público, Andrea, que está para hoje. E ao menos ah. nós abona na sua página e nós responde ali assim diretamente. Primeiro alguém que, que responde e tá ganha aquele miminho, tá bom? Vou poder depois vou perguntar. Uh, sim, minha página Instagram é Andrea Tavares de Souza também, sim, minha Facebook. Tá Bom, e nunca estou, nunca estou escusa ali, manteve um olho assim, tá. Um olho, um senhor, aquele que convidam lá, foi, não, eu falo assim, pode, põe pergunta, não, sim, pode ler uma poesia para o homem. Bom, justamente hoje é dia de mulher, mas sim, mas não tá falando, se é um homem também, mulher é que é completo. É, não, que é certo. Ngacha, mas se cada um quer um para cima, tudo tá fica contente. Sim, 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 sim. Foi José hum. Mendes. O Tênio foi, foi lá já. Ok. E. Bom, tá ali aquele. Não tem nem canto, mas tá ali isso aqui. Um poesia para homem. O Bili, se budam, nta dabu. Se bu flan, nta flabu. Se bu choman amor, nta cudibu com ardor. Se bu dam bu carinho, nta dabu nha mimo. Se oferecem flor, nta toma com tudo amor. Se destino unino, nada que ta separando. Boa nha metade, me bu pedaço. Nos modento companheiro, no ta bira um só. No ta brilha acima céu com estrela, horizonte ta bira perto. Nos oi ta admira cambar de sol, no ta viaja no noite de lua cheia. Obrigado, que ele é uma poesia dedicada para homens. José Mendes, da Bolha, que ele é dedicado para homem, como o pedido com carinho, guardado ele com carinho também. Com tudo mimo. Homens, com tudo mimo, exatamente, que está seguindo hoje. Muito obrigada. André, todo mundo está contente com, com, com o poema. José, lhe agradece. Obrigada, obrigada. José, lhe agradece. Não, te agradeço. Para, para nós, nós seguintes. Bom, se era um perguntante de tempo, acaba. Ah? Então, muito obrigado. Desde que lança da fala, mas tive que já nem quero conta. Gostou, gosto de reparar, mas, mas está desatualizar. Mas, eh, francamente, eu tenho sorte e tenho pessoas uma boa ali para dar aquele menino lá. Que que Obrigada, obrigada, estou fazendo teu prazer. Obrigada. Daqui a pouco mais um pouco de poesia também. Ali, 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 para mulher, mas tem parte de homem, parte de mulher, tem parte de união. Isso que é importante. Que, faz que lá, que era parte de tudo. Acho que aquela que é força justamente de, de uma mulher, justamente, da, te engloba tudo. E Exato. justamente, que esse livro ali justamente é um volta de Cabo Verde inteiro e espalhado no mundo inteiro uhum. também. Sim, se mancava de falar que ele é o último livro e que ela era um, um pouquinho dele, um cresce sabe justamente já, já respondi um já. E na que me esqueci, e calquei o último livro, justamente eu respondi, mas que estava assinado. Exatamente. Gente, senhores, fica atento. E Andrea pergunta, mo que chama nome desse livro que sei e na que mês que sei. É importante, responde nome de livro e que mês que sei. Pessoa que responde certo, que é que está ganhando, Andrea? Vou poder mostrando. Sim, bom, então falar justamente tinha livro ali e nunca tem exemplar teu e não tem que até espera para receber no editor, já catará para mandar alguém te ganha, mas tem um livro também magnífico, que é um livro de um grande amigo de meu, um autor na Cabo Verde, que mandou ele justamente para vender ele para Modi. Antes, minha marido tinha uma livraria, mas com a pandemia, a livraria fica ainda tem um monte de exemplar. Em tudo quem é que está interessado para ter comigo. É um livro pequenote e uh, escrever na crioula é poesia também, história de um cidadão atlântico. E depois, quem é que responde bem, tá ganhando esse livro ali, quem é que quer também pode ter comigo. E, e voilà. Bom, e dá um tempinho, estou com a rosa, você está linda, por favor, não gostaria de manhã, vou esquecer, não, porque momento, mas você pode. Eu minha mensagem são semana que mandei uma série com ela para comando e para convite se calhar. Rosa, se pode abrir a mensagem seria bem, Cecília Beija-Flor. Que a Cecília Vicente, mas Cecília Beija-Flor. Joguem ela, por favor. Ah, Obrigada. Rosa, Rosa Afonso. Sim, Rosa Afonso, é. Ah, Rosa Afonso, Cecília Flor pode ouvir mensagem que mandou e já tem uma semana que está Cecília Beija-Flor, pode ouvir aquela mensagem, tá bom? Vá, obrigada. André, te agradeceu mais uma vez de coração com aquele voz doce lá, com os Ai, que te agradeço, que te agradeço. Você fica mesmo contente. Gente, quem não esquece de comprar livro de, de Andrea, quem não esquece de também de diretamente pergunta para nós ganha também livro de um outro Ele... E pergunta que está difícil, né? Tem que li, tem livro também. Uhum. Tem que li. Depois tem que li Universo Que é antologia, é livro surucu. Que é antologia. Aham, na antologia. Que ele também é antologia. Justamente que livro ali é um livro que fazerá ano passado na Cabo Verde. Todas as autoras e mulheres que participam nesse livro ali. É um livro que se faz justamente que tudo que as, e alguém que compra livro, dinheiro também diretamente para uma associação de mulheres contra a violência e tudo mais. E então aconselho tudo que é alguém que cria livro também, e também deixa contato com a Maria, está em venda na Portugal. Assim alguém vai diretamente para o dinheiro que vender, vai diretamente para a associação na Cabo Verde e contra a violência conjugal e tudo isso, para ajudar as mulheres. Exatamente. E, os E também página do Instagram, tá bom? Tem aquele livro ali, mas acho que está mais. Que lê a antologia que participa na ESE, né, tem canto. Então, para que alguém que está interessado para ter comigo, para ter também com um grande amiga meu, que é poetisa Vani Caia Lopes, Águeda Lopes também, que participa na que antologia que não colabora junto. Uhum. Eu também daqui Ele a pouco, também. eu espero ali, ah? Ok, então. Bom, te agradeço, então, nosso tudo. Dina, Cecília e do Papel Crioulo e tudo alguém que se que não passa esse momento, então manda um grande abraço poético, da espera que tá continua a embalar nós com as poesias, e se man flá, título de livro é Crescer Poeta, e da espera que graças a nós e graças a que esse apoio, que esse comentário que nós está falando, que seja positivo ou negativo, e tá fazendo e uma quem tá falando, tá fazendo prende mais, assim para chegar naquele caminhar aqui em Crebai, mais longe. Exatamente. Muito bom. Muito obrigada. Muitíssimo obrigada, minha senhora. Boa noite e continua a seguindo, licencia. Boa tarde, tia, Ok. se alguém babo página que babo, nem se responde direito, se botar jurando depois para não saber quem é que ganha, tá bom? Controla alguém. Ok. Se capaz que ninguém tá com amigo Cecília que te responde. Ok, que tem problema. André, Tchau. André, Beijinho, tchau. Te agradeceu. André, te agradeceu, tu pus aqui para guarda o sorriso, mas sol, que eu tentando. Ah, obrigada. É natural, natural. Deus que rango, que ele tá guarda, para tudo que ele crê. É de graça. Nem os cada, nem os cada pagam, então é de graça. Ok, muitíssimo obrigada também para nós, querida. Foi um grande momento. Tchau, beijo. Muito obrigada. Boa noite. Tchau, boa noite. Tchau. Nós também, tchau. Ai, Cecília, forte momento, sabe que não passa gosto, mesmo a sério. Só terminava, não estava nem para aquela onda, com aquele sorriso bonito, aquele gosto, sabe? Mas a gosto não tem que ver um reforço um pouco para morrer, para morrer, para quentar um bocadinho, para morrer. Se não, não está fazendo. Não recebe mais um convidado especial, gosto ali. O dia vai, convidar é perde. Mônica. Mônica. Mônica, Mônica, espera. Já não perdi, Mônica já põe como não pode estar espera. Já põe não tá espera. Então não também passa e não tem alguém aqui está licenciado, não tem ninguém alguém especial licenciado. Mônica já volta. Menina, só para o Murilo deixar um pouco na lista de espera, vou deixar. Fica tão cedo. Boa noite, muito boa noite. Boa noite, Mônica, boa noite. Contente de eu ali. Hoje online, que, como não gostou de contra, mas prazer, não encontro, é sempre prazer. Prazer também de conhecer. Gente, Então, espero pela sua Mônica, Uhum. Uhum. Mónica é algen mutu spesial. Mónica é fidju di Oládia. Oládia é un grandi mudjer tanbê, nhaku mudjer, pilon di mudjer, lutadora, batalhadora. Kaba Oládia é mudjer di sábi. Oládia gosta di si batuku. Oládia gosta di kanta. E ten un... kufirma. Exatamente. Oládia, gentis, ma di kes genti ta fla assim, nhos konxeba Oládia na si tempu, mulher ki ta badja, Ave Maria, ka ten nada fasi ku Oládia, forti mulher ki ta baia bunitu. Xii, tia Rosa, ta em cima, é gogo. Desculpa, desculpa. Desculpa. Ei, cuidado, cuidado. Como tia Rosa badja, atenção. Ah, sim, eu sabe, mas a Oládia tem um toque especial. Sim, mas Dona Eulália é Dona Eulália. É Dona Eulália, exatamente, exatamente. Então, como Dona Eulália que pode estar ali presente conosco ele noite ali, então espero me estar acompanhando. Não tem si filha hoje que está tendo um dois pé com o torno, ah, que para animar um pouco para no acordar um pouquinho, porque a Andrea levando naquele balanço, sabe que ele voz sabe, igual. Mônica só tem falado, nos acorda um pouco e já está bom. Exatamente. Yeah, Mônica, então... Se querer deixar uma mensagem antes de começar a dança ou se querer dança, o que eu queria fazer primeiro? Sim. Em primeiro lugar, eu queria para quem que está acompanhando, queria dar um grande abraço, manda muito bem do coração de mulheres cabo-verdianas, do mundo inteiro. Agradeço a minha mãe. Ah, você tá falha. Você tá falha, né? Eu queria também falar um grande obrigado desde gosta do Pepe Crioulo, a nossa Maria do Luca, a convite também de e com a nova filha também. E pronto, é isso. A minha cria na Portugal, palha na Portugal, Portugal, tudo que faz hoje, tenho que agradecer tudo mulheres de Campo Lide, tenho que agradecer especialmente minha mãe Eulália, e que é Dona Eulália, alguém consta de Campo Lide. Mônica, eu vi só bonito para moça tá corta um pouco, eu vi conexão, se faz favor. Você tá bem um pouco aos soluços. Gosto nada um pouco aqui diferente. A minha neta está na máximo. Está na máxima. Então não está a fazer a ver, então tá, continua. Yeah, yeah. E epá, é isso tudo que sabe. Você vai live, mas para agradecer meus estudos, para que minha primeira live, eu só deixei também muito isso. E pronto, agradeço a Deus em primeiro lugar. Obrigada. Obrigada. Então, não te deixou à vontade para fazer a apresentação. Que música aqui que está bem baixa. E que a música ali que está bem baixa, ainda que eu torno ali de Bianinha, Mulheres de Via Longa. E dedica especialmente para a minha mãe. Ok. Ok, então. Bom, está à vontade. Antena de boa. Antena de mel. Então, não tem que fazer. Que é de mel e de mel. De deixar o ele. Exatamente. Minta sai, gosto de deixar o trabalho à vontade, então vou ter ali um segundo, tá bom? Vou ficar com mais espaço na tela, tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom. Vá, tá observar de longe. Até já. Bacana. Vale! Viva a tradição, viva o Cabo-Verdiana, viva a Mônica, obrigado pelo momento, muito bom. A mim, aqui é que ela fica. Uau! Estragar a grita, por isso que ficha som. Cansa. Como se não te estragava uma coisa. Ai, a mim só da papia sem micro. Gosto assim, mas Cecília, só só na papia. Ninguém está ouvindo. Sim, A minha tá senhora, tudo está de parabéns. Está tudo que você tem mexido assim, manso, manso. Está manso, manso. É para não Exatamente. Exatamente. Que você tem guardado para nós? Ah, entende bom curso. É, não, então, tinha bom curso em despacho, que tem descanso. Eu descanso tinha demais. Não, pera, não sei. Opa! Nádia, salva de palmas, maravilhoso, obrigada por aquele maravilhoso momento ali. Muito obrigada, lindíssimo, e todo mundo gosta, ali tem um monte de comentários, sou bonito, parece que alguém só estava aí junto com lá na casa, está mesmo muito, muito, muito bom. Lindamente. Adoro. A minha nem cabeça para mão. Você tá corta. Você tá corta. Negócio está bom, viu? Olha, Claudina, com Cecília, muito obrigada por aquele momento ali. Foi um momento muito bom. Te agradeço tudo. Nós. Emoção da tosse. Exatamente. Um, obrigado, nhos tudo. Uh, bu sabe ma mim ka muito de live, que tem às vezes muito coisa de fla. E em queria agradecer também nossa terra Cabo Verde que deixaram com cultura muito bonito. Não tem só que aproveita. Mônica, coisa que eu faço, logo me se pate, tu, nunca fazia, ia falar tudo. Tudo que Para alguém que gosta de Cabo Verde com 39 anos de idade, não é que eu sabe tudo que tem que ter na Cabo Verde. Tudo, tudo que eu minha falava, eu vou eu mostrar, então eu vou falar tudo. Quando eu fico longo discurso, uma pouco coisa que chega, tudo que a gente porque eu tenho palavra, e maneira que expressa de boa maneira, é suficiente. Obrigada, Cecília, obrigada mesmo. Agora, agora desculpa, no momento que, no momento em que eu dá uma parabéns grande, estou sempre enchendo que está ficha micro, está ficha própria. E antes gostava para minha mãe estava com saúde mais fixe, mas graças a Deus está muito mais melhor. E sabe hoje se está ali naquele live livre para o dele. Apesar que foi operada há 3 meses atrás, mas já está de pé outra vez. Mulher cabo-verdiana, corajosa. Mulher cabo-verdiana. Tem que defender a pena para poder avançar com força. Yeah, mesmo, mesmo. Obrigada. Então, eu sou muito obrigada né? por continuar assistindo também. Mas, graças a Deus. Contente. Yeah. Repica. Mas um não te deixa companheiro, não te vai na repicada. Vamos, te deixa espaço para que os outros vão saber ainda não tem muita surpresa. E não te fica isso comigo, para morrer nossa live, para curtir resto, para morrer que as outras surpresas que está bem está ansiosa. Repica isso logo. Naira. Meninas, desculpa, mas você tem que vai assim mesmo para Mônica, dá para registrar tudo. Não está fazendo nada. Eu sabe dinâmica e os frontão desemole. Não, nada nunca faz. Eu não fico contente com aquilo que eu vou fazer, que eu tenho um problema mesmo. Eu faço aquilo que eu vou fazer e já vai ali para um monte de coisa. Exatamente. Eu não fico mesmo contente para aquilo que eu vou fazer. Que a música linda, tudo, minha povos de Campo Lido. Obrigada, beijo. você, Cecília. Tchuca, quem sabe você está olhando também. Obrigado por aquele ali, foi muito bom. Uh, espera para o próximo mês, vai ser uh, um bocadinho mais. Para de emocionar, para de emocionar, Cecília, passou e fica emocionada e começa a tosse. Ai, calma, calma. Para agradecer a minha bairro, Campo Lido. Agradeço tudo que é povo que está dando, manda mensagens maravilhosas. Obrigado por nós tudo. Um grande abraço para minha mamã. Obrigado por me tornar a mulher que minha é hoje. Um grande beijo, tia Rosa. E um, um boa noite para nós tudo. E uh, minha marido lado. Obrigada, Zé. Zé, muito obrigada por se ajuda. Tchau, obrigada. Muito Obrigada, obrigada. obrigada, Mônica. Até a próxima, se Deus quiser. Muito obrigada. Aquilo que faz vale ouro. Muito obrigada mesmo. Obrigada. E segundo, um grande beijo na área lá. Isso é mais, gostaria de ter um beijo para Uhum. Obrigada. E também, Cecília, deixar o presente que aqui também a seguir. Sim. Gosto muito de apresentar um momento muito especial, que um dado especial para mim, especial para a página, especial para nós, especial para todo o cabo-verdiano. Eu também gosto de apresentar um vídeo que é de criadora de página, que nós não está infelizmente. É momento, é, enfin, é momento. É que está conosco no mundo de hoje, mas foi uma mulher que nasceu na Cabo Verde, mas que tem tudo, tudo orgulho de ser cabo-verdiana. Ele, ele é artista plástica, ele fazia muita coisa. Ele fazia muita coisa. Para além de artista plástica, é uma pessoa que é muito emocionada de saber, ele chega a estar ali conosco, mas ele, ele deixa de saudade, ele deixa trabalho, ele deixa lembrança. Ele foi uma mulher muito batalhadora, nossa mulher sabe. Batalhadora com morte, a ver se que até existe. Mas é uma mulher que batalha, que se fosse para a luta, se fosse para, para, para coragem que tive, para quê? Morte que levava ele, ele, ele tinha toda a possibilidade de pegar bem. Mas infelizmente, já sabe, a morte é sempre vencedora da sua vitória. Então, ele levando ele, como também no mundo, nós queremos um destino. Eu tenho esse vídeo, que tem cada palavra, cada coisa que ele fala é sempre Cabo Verde. O menino que nasce na Cabo Verde, nasce na Portugal. Mas ele sempre identifica com mulheres cabo-verdianas. Então, diz ele, eterno descanso, Sofia. Agora um anjo nasceu. Agora um anjo que terra perde e que seu ganho. E tenho certeza, mas não gosta. Muita espera que estou com orgulho de o que hoje toma conta de uma página, né? Enfim, passa o vídeo, produtor. Cabo Verdeanas é nome de primeira exposição individual de Sofia Semedo. Artista Sofia Semedo. Onde que artista ta mostra dia dia de mulher cabo-verdiana do interior de Santiago. Foi ele, mulher crioula e heroína, e fonte de inspiração. Sofia Semedo nasceu na Portugal e filho de pais cabo-verdianos de Santa Catarina de Santiago, mãe de Tchada Gomes e pai de Tchanditanque, é jovem da planeta identifica teu com cultura de gente fora. Ku 18 anu, e dexa Lisboa y bai vive na Holanda. Y foi na Roterdão ki e kumesa ta pinta há uns 10 anus atrás. El é autodidata, ou seja, e ka ten ninhun formason nes ária, mas si obras ki ta ritrata prinsipalmenti mudjer kabuverdiana dja konkista txeu algen alén frontera. Cabo-verdiano. Nhos diskulpa-nu vídeo falha, sa ta tenta, odja nu ta pasa mas daqui a pouco si N konsigi abri, internet sa ta fadja e nu ta sigi nu ta pasa mas daqui a pouco, tá bom? E Dina, N ta aproveta pa N dexa Cecília ka fala, dipôs N kre apresenta un kuza antis di nu pasa pa prósimu, si for pusível, ya? Yeah. Ba ta fala, N ta, N ta ajuda pa N ka sa konsigi abri. Infelizmente, mesmo que rede que era muito certo, mas tarde que eu imagem mais tarde. Sofia, que é a mulher que luta, que batalha, que eu usei mesmo na última hora, Sofia deixa livro na Chuca Yuranga, deixa livro que até porque Sim, Sofia tinha. Sim. Ele deixa um livro que estava pronto a sair, mas que nem consegui tirar simplesmente o que ela E tanto Sofia era um dia quase batalhadora. Eu tinha tanto admirador que eu acho que nunca tenho que se comentar para mostrar, mas eu espero muito pouco, pouco, mas para mim mostrar mais mais Wait, you was talking about magic there was Yeah, nu ta ben fosse uma homenagem em breve com mais material sobre Sofia e nosso objetivo é que nunca esse trabalho que seja esquecido e principalmente ela também. Yeah. Tá bom, Cecília? Mas está agradando, mas fica ansiedade, que tá fica com orgulho, que não fica tá, tá dá valor a esse trabalho. Pô, então, não sei um trabalho que é fácil, que não se cria, não se não tá que cria, ele está no que tudo criado, que não que que a mama que cria, que deixa tudo criado. E é um prazer estar tanto tanto no que que terão contribuído, que tanto nós, nós que está ali, não só tenho aquela página para a vossa memória, Sofia. Não te agradeço, sim, sim. Não te agradeço. Ok, muito obrigada pela palavra, Cecília. Muito obrigada a toda alguém que está postando as mensagens de Edith, Mônica, José, Teresa, que até dá força para a página, pessoas que estão sempre presente na nossa página. Obrigada pelas palavras também. Cecília, Anca, ouviu, desculpa. Ah, ok, mas só até da baixo. Bateu bem, Cecília? Sim, abaixo. É fla, Cecília sa ta fla ma som sa ta, ma sa ta da baixo. Bato bem direito, Dina, não sabe se A se mim mi. sa ta ouviu. A mim sa ta ouviu. A mim só ta tenta abrir aquele vídeo, mas desculpa, que sa ta Já estou na bomba sim. Adoreta, eu na telefone. E tem passa vídeo, Imagine if none of us went. E também passa aquele vídeo, gosto de não consigo abrir, meus desculpa, esqueci o modo passe de minha. Ei, não queria pegar, não, não. Minha computadora não está conseguindo, mas passa, Felipe passa. Here go in the blue dress. Não passa aquele vídeo de sangue. Só que Antônio entra aí. Ok, Cecília. Cabo-Verdianas é nome de primeira exposição individual de Sofia Semedo. Artista Sofia Semedo. Onde que artista ta mostra dia a dia de mulher cabo-verdiana de interior de Santiago. Para ele, mulher crioula é heroína e se fonte de inspiração. Sofia Semedo nasce na Portugal e é filho de pais cabo-verdianos de Santa Catarina de Santiago. Mãe de Chada Gomes e pai de Chanditanque, é jovem da planeta e identifica teu com cultura de gente fora. Com 18 anos, ele deixa Lisboa e vai viver na Holanda. E foi na Roterdão que começa a pinta há uns 10 anos atrás. Ele é autodidata, ou seja, ele não tem nenhuma formação nessa área, mas se obras que tá retrata principalmente mulher cabo-verdiana já conquista teu alguém além fronteira. Se menos mágoa que cresce que cresce bem, more que então ser feliz. Se esse mundo foi feito para nós. Sin pensa na rubeira, hasta Gente, muito obrigada para nos assistir e a mim que tem palavras é muita emoção. Sofia é um alguém que nós escola junto, que nos cria junto, sempre foi aquela pessoa sossegada, quieta, tranquila, de voz meigo. Sofia tinha uma voz de mel muito meigo. Então, nunca, nunca tive na confusão. Fez um trabalho que nada, Sofia, para mim é um alguém especialista, mesmo tocado, dia especialista de mulheres cabo-verdianas, ele é uma mulher que luta bastante, que sofre bastante, e tudo aquele sofrimento que torna naquela mulher forte, guerreira, e bem descobre o dom que Deus dá, tá? E bem descobre um talento, tudo coisa que acontecer só serve para tornar mais forte, para mostrar que ele podia babar mais longe do que Deus brindou. Parece que você está que você está hoje, coisa que passa. Nunca crê, nunca crê que hora não tá passa assim rápido, quando continua naquele onda de mulheres de força. É que as passagens que passa na vida bem mostrar, bem reforçar, mas ele é uma mulher guerreira, Esse meu filho, ele, ele cria, não, não cria tudo no bairro, onde e nossa cultura era muito vincado, não tinha pilão, não tinha tudo coisa. Nós pais fazem questão de reproduzir Cabo Verde, que assim, na, na bairro onde não cria. Eles fazem questão disso. E nos últimos meses de Sofia, e, Deus tinha mesmo escrito que ele caminho de vida que viaja bastante, ele sonhos quase tudo. Eu consegui andar bastante países, encontra um grande amor, alguém que cuida bastante dele, que mostra o amor vale a pena, amor presença, aquele amor que ali no coração. E esse trabalho, esse bom, esse talento, conseguir bater aquilo que ele era e para deve me apoiar, me Muito obrigada, Sofia. Não pode ter mais palavras alma doce de voz doce como Sofia. Diego, eu fica tudo sem palavras e também passa um vídeo de mais uma pessoa antes de não entrar com o nosso próximo convidado. E Dina, Cecília ainda que termina, depois que Cecília termina, tem só uma coisa para fora, depois te deixar continua, se faz favor. Ah, ok, tá bom, tá bom, tá bom. Bom, eu, Cecília, é muito emocionada, por isso que não tá E, exatamente, então isso continua. Cecília, que tem som. Está desligado. Ok, ok, obrigada. Já. Bom, se não for para não relaxa um bocadinho, para amor, é verdade, bom, se não está a vida continua, né? Não está continua, não está da nossa contribuição na, na página Sofia, está continua a dar um pai nosso padre segundo no pode. Não deseja, deseja eterno descanso, que está lá descanso em paz, né? Agora, para não, para, para não quebrar aquela emoção, está obrigada, uma, uma grande pessoa muito especial, né? Para presente. Um grande presente que eu recebo, pessoa especial, pessoa muito especial. E obrigado ao povo com flá. Como olha, me tudo gesto também chão. Tudo gesto também chão. A minha hora que alguém fazer um gesto de que ali. A mim que tudo que está conta para mim. É que é pequeno gesto que alguém está fazendo para mim. Que nem sempre milhares ou, ou diamante, que é um gesto. Um gesto de, de, de carinho que entrar é suficiente. Que ali, para mim, é um gesto grande. Foi um grande gesto que. Foi um grande gesto que eu forma receber com muito carinho, receber com muito amor. Se, se me falar uma palavra para expressar, manca tempo, é, é muito leve, de que que está sentindo, ao fundo, de que que sente quando não olha, né? De que que sente quando não olha, é, qualquer palavra que ainda fala, chega é suficiente. Ainda fala só uma palavra de grande coração, de fundo de coração. Obrigado, é uma palavra pequenote, mas então é com, com dimensão de planeta, dimensão de planeta. Consegue pôr falar? Nunca hoje, consegue pôr falar? Obrigado. Beijo grande. Estou junto na caminhada. Enfim. Ok. Tem que partir aquele presente lá, está um carta lá para bó. Opa! Tem um martelinho lá. Ah, ah, sim, yeah. Bota parte coração. yeah. É muito mais do que pensava, né? Amigo, eu queria partir um pouco, que você poderia partir. Ah, na, na meio, acho que é na meio. Lá na meio, próprio não queria partir. Oh. É. Oh lá lá, você, oi, eu vou morrer, não queria partir com ele. Por favor, nunca gosto que nosso coração seja assim. Yeah, é um pena. É um, yeah, é um pena, mas pronto. É, presente que sim. Também. Yeah. Mas que significa nada disso. Yeah. Uou, uou, uou. Ah, difícil, mas. Pode ler, né? Yeah. Um, assim, orgulho nunca seja maior que amor, verdade mesmo. Palavras de ti, palavras difíceis de saber, orgulho tamate. Amor te cobre tudo. Vou em cima um cima, cima o máximo irmã, cima um namorado. Que não está chateado, mas que coração te deixa mal, certo? Assim. Que fala. Nós abandonar Cecília, lá quem é que está de lado de Simola. A medida que não vão fazer nada. Nós abandonar aquela mulher lá. Vai, vai. Justin, something. Que fala com o It's okay. que põe conta. Que fala com o que põe conta a verdade. Não diz a vaga na água. É uma angústia que está na alma. Risco de uma galinha ramanchada, duro próprio, mas outro pode fazer, outro que pode fazer aquilo. Hello. Para morrer, tá doer no coração. Hora que sabe, mas está triste e coisas que tá. That's cool. Que tá bem longe, direito, que tá bem direito. Um crechou, bom má, um confidente. Aquele que está animado, feliz dia de mulher, Chucas. A minha casa está fazendo rica, terá para a terá para consola outro. Eu sou muito amor, muito abraço, muita emoção, porque minha fica linda, treme. Até palavras. Até minhas palavras. É muito bonito. Enfim, me só pode falar, Cecília, obrigada por toda a força que está dando. E Cecília sabe, mas é uma pessoa difícil. Me, às vezes, é um bocadinho ramanchada. A venta chateia com coisas, não fica, até responde. E. Yeah. Mas não quer que por mal. E sabe, mas gosta dele show. E. Enfim, só pode flama, tudo que me fala na carta, e, yeah, enfim, nunca tenho mais nada, nunca pude falar mais nada, mas isso sabe. E obrigada mesmo por toda a força que sempre te dão. Yeah. Cecília, um abraço. Nós estamos em homem. Ai. Ai, Cecília. O dono não surdo não chora, por amor de Deus. Oh, que lindo, lindo, lindo momento de amor. Aquele que precisa mesmo. Ramanchada não tem nosso tudo. E, voilà, amor tem vencido. Amor tem vencido. Não tem nada como no ramancha, depois não fazer nada. Exatamente. Então agradeço a menina que faz aquele presente lá. Então passa só essa página um bocadinho. Tem também o presente para seguidores de página. Seu nome é Cati. El ta sta na Fransa, el ta faze kuzas mutu bunitu. Nu ta, dja nu teve ela li na nos live, mas nu ta teve ela di novu pamodi é uma é um jovem de 20 e pouco, 22 anos, se nka sta enganadu. Ok. Nhos pode oia página di Kati, txoma Les Petites Plaisirs, mi nka sabe fala francês muito Les bem, mas Petits sta li. Plaisirs. Les Yeah. Petits Plaisirs. E como nhos pode oia, ta faze kuzas muito bonito. Um, e como também ta fla, um, eh, kenha ki kre ganha um presente di Kati, nhos entra na se página. Uh, nhos fla também qual que foi se primeiro foto, data de se primeiro foto e pessoa que está na França, tem que ser um alguém que está na França, na Paris, tá ganha um presente de Cati, uh, igual aquele que Cecília ganha, depois, uh, se nhos quer oferecer alguém, uh, ou se nhos quer para nós também, uma coisa, é uma coisa muito bonito. E, ah, então te agradeci a ti, pamodi é uma menina mesmo muito especial, sempre também te colabora conosco, está ali, presente que Cecília ganha. e, ah, é morangos coberto com chocolate e tem aquele coração lá no meio, onde que nos pode pôr um presente. E nos pode oferecer um arguião. É muito bonito. Cecília, não, desculpa, amor. Cecília cria aquela coisa lá. Cecília, eu lembro, nós conversa, menina, Deus é o pai. Ai, eu cria, nunca sabia. Que ela nunca sabia, então foi uma coincidência. Cecília, o som está desligado. Claro, eu queria para não podia ficar nada, mas que não gostava de quê? Então foi uma coincidência, nunca sabia. Como sempre muito contra pensamento, né? Mas um vez. É verdade. É verdade. Mas um vez é uma prova que. Ai! Sim, mas. Deixa eu ver. Maravilha. Mais um mês e mais uma prova, eu sou ali. Eu estou gostando de cobrar aquele coração ali para morrer, entende? Mas, É, faz parte. só não quebrar, só não quebrar por alguma causa. Eu está? Já passa, Vou passa. falar ali. Eu estou gostando de quebrar, mas foi por boa causa, então. Obrigada, mesmo obrigada. Tchuca, olha, né, de ponta contar, era que eu queria. Ai, realmente, enfim. Muito lindo. Como não tem que estar avançando, Bom, se tinha convidados para entrar, ainda tem muito prendas para oferecer, nunca sabe se não está conseguindo oferecer tudo. Está meninas ali na live, Tiane, Janice, está espera, nos desculpam. Não está quase impossível, se não conseguir entregar tudo presentes hoje, não tem, faço um outro live que não tem bem entrega, tá bom, meninas? Mas tenta ainda passe de nós para morrer, se melhor está na live, está espera, ainda tenta ainda passe de nós hoje, ok? Então, tá passe na palavra. Muito obrigada, Dina. Muito obrigada, Cecília. Muito obrigada por aquele momento de emoção. Cecília, que tem palavra, eu tô com emoção só te deixar tatu, o senhor deixa respirar um pouco. Não tem um momento, gosto como não está naquele momento de amor ali, não te apoia Águida. Águida, você ela assim, chama esse Águida está primeiro. E que bem, que bem entra, Águida já, já bem. Águida está. Bem-vinda, Águida. Não está. Olha, Cecília fica sem palavras, só te deixa respira um pouco. Águida, você sem som, shampoo som. Ah, já está. E Já está? Boa deixa noite. a Cecília Boa noite, bem-vinda. Águida também é mais um poetisa que está ali hoje para bem adoçar no nosso ouvido, para embalar mais um pouco, já que não está na, naquela de emoção, não está assim, col, e para embalar no gosto, oi, também, e, não está falando, e, e consolar no coração. Tá tenta. Boa Boa noite, noite, boa noite. Dina. Vou buscar- Boa Vanica, noite, vou também vou Cecília. Nem na Início, foto, senhora. man caracol. Como nem na foto, não conheço. Hoje não sou minha fiar. Águida, eu vou filhado. Menina, vou safada, que não vou curtir filhado. A budura nome, ma, mi como na Facebook, um gostei de nome, né? Nome como no senhor da Fly, na Facebook é um outro nome, vai falar Águida, Certo. me não perguntar Águida se quiser. Certo. Ah, Águida Lopes. Eu não Tem tinha como minha convidado nominha ele também. Vani. Sim, eu tinha convidado ele também que para vinha cruzar na página, só que nunca combinava ainda. Yeah. Me lembra? Eu não como minha nominha Vani, tudo alguém está chamando para Vani, então é por isso. É, é muito raro que então ponha nome Sim. Águida Lopes. Mas nesse Exatamente. momento, ali, mas gosto de decidir nem punha nome verdadeiro para mim. A partir do momento onde eu trabalho ser também mais alto, eu tenho que pôr nome verdadeiro. A mim não é bom e bu foto porque ele vai animar, não? Então eu falo, Águida Lopes, é um que ser tchuco. Ah, Né? Emi, emissão. Emissão. Muito obrigada. Senhora Matura, alguém se direito. Obrigada, Mi, pelo convite. Boa noite para todos os seguidores que até seguem esse programa ali. Boa noite para todas as mulheres divas que estão assistindo esse programa ali. Tá tenta consolar nós, Simanina Flá, mas tá tenta. Não, vou Consegue- tá fazer, já não sabe. Não sabe tu, Bia, só à vontade. Não sabe tu Aqui direito. é um poetisa de fazer participação em vários livros de antologia, e não siga esse Instagram para não vá com esse trabalho e nos livros que ele participa. E daqui a um pouco eu também é, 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 edita esse livro, não tem concha melhor se trabalho. Certo. Certo, Simarina Flanhosa fazia, participa na, com, em coautoria 7 livros, na espanhol, inglês e na português, também na crioulo. E nesse exato momento ainda está preparando um livro de poesia de mim sozinha, de minha autoria sozinha. O Confiança na Deus. Onde se fala? É verdade. Então tudo tu consegue. Obrigada. Consegue pôr aqui eu escrevo começa com uma pequena mensagem ou com poesia? Deixar escolhe. Tá bom. Primeiramente, feliz dia para toda mulher cabo-verdiana. A maioria das mulheres cabo-verdianas, mas tem um mental que é muito forte. É, mas tem um mental muito forte, mas no dia a dia, mas está com uma atitude, com sorriso no olhar e calmante no coração. É isso, Nath, mas no nos rainha não merece um aplauso. Ah, Obrigada. Certamente. Obrigada, obrigada, mulher. Obrigada. Obrigada. E como hoje é dia de nós, de irmã, de mãe, de prima, de sobrinha, de filha, creio em uma poesia. Justamente o nome de título dessa poesia é Mãe. Da espera amanhã você gosta. E uma emoção tem varinho acima dia que escreve essa poesia ali. Pronto. Um segundo, paniquinha de folha. Pode começar? Sim, claro. Estou ansiosa. Estou com ansiedade. Então, tá começando. Título dessa poesia é Mãe. Mãe. Flor de primavera, joia rara, pede convenção. Mãe, Tres letra ki bali imensidon di mundu. Mai. Flor alén di speransa. Mai. Falta ki ta maxuka kurason lonji di rikordason. Voz di ópera. Bo é manta protetora, profesora na kada volta ki vida ta da. Profesora na kada kantu-l dedu. Mai. Kubertor na nos petu. Pratu di karinhu, injinhera di tudu ninhu, anju na kada kaminhu, benson di konsolu. Mai, bu é mola algudon riba di frida. Mai é más ki oru. Mai é tizoru ki ta riga tudu mundu. Mai é fortaleza di puder. Mai é insubstituível. Mai di universu, ki ta jara lus divinu na si ventri, ki ta batalha na kantar di galu Antis madrugada dixa di nha nasi pa nunka falta pon. Mai, bo é odju ta brilha más ki flor di raius di sol, brilhanti sima strela na si splendor. Na ora di abrasa si fidjus, mai é petu kenti, abrasu úniku. Flor di primavera ki ten puder di kura tudu. Na un sinplis abrasu, mai é rikordason pa kada un, pa mi, pa bo, Mãe bo é bonita, única. Obrigada, mãe. Águida Lopes. Ave Maria. Lindo. Tem foi que morre de coração, por favor. Meu xinga, só alguém fica prova. Eu gosto de tentar melhora. Esqueça a lista de Obrigada. Bom, bom mesmo. Ele é dedicado para tudo mulher, mãe, aquele que te serve de mãe com o pai ao mesmo tempo, nós que guerreiras, divas, batalhadoras, que ainda fala com o mesmo que o problema não te enfrenta dia a dia com o sorriso no rosto e calmante na peito. Para tudo nós mulheres. Olá, que lindamente. Obrigada. Obrigada, obrigado mesmo. No fundo do meu coração. Obrigada, lindo. Além de lindo, obrigado. Minha fica assim, Além de lindo, maneira de gente expressa, ele também é mesmo. Além de, de lindo que ele é, além, além de para quem é que Buda, que manda esse, que o dedica esse, esse, além de fala de mãe, muita expressa de maneira que obrigado mesmo. É uma dedicação para minha mãe que foi minha, para minha avó que foi minha mãe ao mesmo tempo. E que dão tudo que ele que tudo que ele que me recebe e que me tem gratidão para ele eterno. Enconchando avó, enconchando avó. Obrigada. Sim. Não, francamente. Bom, Oi, todo mundo está, está agradeceu, está a palmas, está contente. Já, Obrigada. Sabe, vou te tudo assim com mais tempo depois. Então, Obrigada. continua a te embalar no coração, porque hoje não está naquela onda. Obrigada. Uhum. Então, se sentir que caigo, avisando a grita com o marido de mim. Só estou pensando em assim também. Também tem, tem que hoje é dia de mulher, verdade, mas acho mais mulher que o homem está, está fase complementar. Essa mulher esqueci a palavra na crioulo, não está completa companheiro. Complementa companheiro. Aquele Exatamente. E, e acho também uma mulher merece amor, se um homem merece amor, mas não tem que ter companheiro igualdade na tudo. Esse, poesia ali está tocando e incrível de conhece. Esse título é Além de Sentimento. Nunca queria fazer ninguém chora. Não te aguenta, não te aguenta mais um. Vá. Além de sentimento. Espera só um baixa volume de aquele. Além de sentimento. Amor. Guarda meu sorriso na olhar. Na cruzamento de encontro. Pétalas de flores no coração. Glória de Deus no nosso meio. Nasce uma recordação. Na meio de sopro, amor. Boi fôlego que tapara minha respiração. Na página de nos vida diário, nosso sentimento, bordoado na cumplicidade de nos juntar. Boi sorriso que te alivia minha peito, mistério, mora descoberta de mundo. Boi caminho que te leva para vitória, minha ponto seguro, sem bom. Amor, deixa eu contar uma história de natureza. Verde mora cor de esperança. Kor ki ta pinta nhas dias Lugar onde ki N kre leba-u Amor Na un viajen di romansi instrumental Amor Guarda nha surizu na bu olhar Guarda bu surizu pa ilumina-m na skuridon di sodadi Na dia sukuru Falta di bo Amor Na igualdadi di nos beju Nos é kapasidadi Nu ten kapasidadi di dizenha mundu mi ku bo Sin, di dizenha mundu mi ku bo Amor Nos é par alén di sentimentu Águida Lopes. Uau! Obrigada. Uau! Uau! Não aguenta, Dina? Eu não aguento por acaso? Ai, ai, ai. Dá lá, água. Não, não, não. Francamente, francamente, hoje em dia é só. Oh, Obrigada. Oi, Águida, obrigada por aquele momento precioso ali, mais um beijo. Obrigada. Muito poesia, Muito te agradeço. Um momento de amor tão grande. Adoro. Eu tenho mulher de valor, sério. Não se te acredita, Obrigada. cada vez mais, cada vez mais, mas nós é mulher de valor. Mas nós é mulher com sabedoria mesmo. Não dá mulher mais, não dá mulher uh, chance como não, mulher. Não tem valoração. Não, não tenta testa mulher mais, não tenta esse nível onde que mulher merece. Como assim, uma fala, mulher, tudo suas letras devia ser com letra maiúscula. Exato. Cada vez eu estou fazendo acredito. Não merece nos mulher. Tudo nos mulher. Tudo. Essa tinha tempo e acaba. Que não fica sem usar flor para morrer. Sem usar flor, certo? Palavra fica pouco. Sou obrigada, não tem ter, não tem ter um momento só de poesia, mas querendo não fazer de dia, porque senão eu estaria levando um vez naquele ano Tá bom. e vai apanhando mais. Digo, Chuca vem rebentando. Chuca vem, vem rebentando. Que é por ser moral, já fica a de palavra a todo momento. Tá bom. Já fica a perder Tudo que é para o ar, já fica o ar. Filha, hoje foi forte, ah? Acredita, como mirar, não te pedir palavra agora. Foi Cecília, já Aham. sabia, mas já sabia que participava. Esse poesia ali, o último que interessa de não te permite sentir tempo, é um bocadinho para bom. Obrigado, mais uma vez. Obrigado. Pode, sabe, uma gosta de fotografia, sabe, uma gosta de quadros. Uh, então, intitula aquele poesia ali, Namoro de um Pintor. Interessa com tudo amor. Fazer de fazer com o coração, fazer também de cultura simplicidade. Talvez que a palavra pode ser forte, mas fazer com amor. E Dina, acho que você reconhece na alguma das palavras e também. E, um bocadinho também para minha grande amiga poetisa Andrea e para minha cunhada que se assiste esse programa, Marlene, essa poesia para nós mulheres. E depois, não, não para de Tem tempo de ler mais únicas poesias. E. Pode ser? Sim, sim. A mim, a mim, claro. Cecília, para de passar o, o silêncio, minha filha, só da espera. Acho que na, na dia, no dia a dia, na vida, vida, nós tudo, acho que não tem uma foto, um quadro que não gosta tanto, que não está querendo prender na parede para não olhar sempre. Que seja no momento de sair para trabalho, no momento que não entrar para casa, não tem sempre aquele fotografia, aquele quadro que está tocando, que não gosta de Então, o título é aquele poesia ali, Namoro de um Pintor. Como de nós e tudo, tudo nos é pintor. Para tudo aquilo que não está fazendo. Obrigada. Então. Onde Chuca está? Chuca, vou te deixar no nosso próprio. Chuca, onde eu? Chuca, não, parece de Repara, e vem mexer, e cai perde. Que pena, deve ser a primeira pessoa sofreu lá no Eu sei que eu quando tu não mexer, eu, eu vou sucumbir também para mostrar a mexer. Uhum. Bom, então não te deixo agre, estou ouvindo lá onde que está. Obrigada. Namoro de um pintor. Namoro de um pintor. Vento, ar, luz, desviagem, minha candeeiro de apaga, minha folgo, já fica preso na vontade de refrão simples Ei. Bu toki, bu beju bai sen dizenhu na tenpu. Mi é apaxonada pa bo, pa bu mundu. Nha vida na un fiu, nha vida na un padás di papel, moda un nomi skritu. Seti palavras, seti dias, seti aventuras, seti sugredu ki more na speransa di un dia midjor. N kanta pa lua pa abriu kaminhu, N dansa na tera brufa pa N lenbra nos tenpu di mininu. Soris baza-m, gritu sufoka-m, N faze di nhas lagrimas konbustivel pa N infrenta dias di dor. Na nha kosta N karega nha sonhu di mininu. Mi é mai di surizu, mai di surizu kontajianti, denti raganhadu, abrasu ku konsolu pa kura frida dipôs di dor. N sunha ma bu konvida-m pa un sinplis dansu, ma oji bu oferese-m floris, ma oji bu toka-m ku amor. Apenas un sonhu, seku na rialidadi, sen lus, sen ar, sen floris, sen aventuras, apenas mi na sukuru, apenas mi. Na bu spedju, mi é vós, seduson i atenson, moda un kuadru na muru di un pintor. Águida Lopes. Obrigadu. Uau! Menina, pa fazer um curso, menina, eu resumo minha vida não só poesia. Eu resumo mim. Não sei mas tudo pode identificar, mas ele resume a mim não naquela poesia lá, ele resume a mim totalmente completo. Barison. Foi feito de coração, foi feito com amor, foi feito. Que ela, que ela foi um, que ela foi um resumo de mim mesmo, total, totalmente completo. Que... Olha, eu ponho emociona ali. Oxe, oxe, francamente. E nta nta pidi txuka pa tu obi pa obi kel verso lá mais um vez como pa nos live pa ser maleta. Francamente, francamente. Tem que tem que tem que seria boa para fazer um resumo de mim assim há pouco tempo. Tem que ser assim, tem que ser. Vá lá. Ave Maria. Obrigada. Aí. Foi de coração. Águida, a minha, a minha. É... Ah, sim, sim, eu ia deixar. Coisa que ainda coisa que ainda ofereceu para que Barbarito. Nada. Foi cima flor. Foi de amizade de coração puro. Hoje é bom dia, bom receba ele. Hoje é nos dia. Muito grande, grande mesmo. Obrigada. Vou trazer, vou trazer, e olha, vou trazer aí, menino pequenote, vou trazer aí quinta com nunca junto comigo. Vou trazer aí momento de jovens, vou trazer momento de sofrimento, vou trazer momento de luta para esquecer, vou trazer momento onde que foi maduro minha vida, vou trazer um momento onde ainda precisava um abraço, vou te trazer onde que mesmo assim um continuo a rir, vou trazer que mesmo no momento onde me está triste, ainda continua a rir, ainda vai, ainda diverte. Vou trazer um momento onde que encanta a minha vida, que encanta o mundo, que encanta que se mais. Vou trazer onde que continua a luta para vencer. Vou trazer onde que pensa em vencer, que então vai cair na chão, não sei de montanha, então da lá de baixo. Então da luta para switchar, mas tanto forte que não ia acabar de na luta, passo a passo, e quase não te força a switchar, com fé com esperança mantém e luta continua, está continuando a luta. Vou trazer muito mais ainda que que me descreve ali. Só pode ser a boa para fazer a mim que que grande pode escrever assim. Obrigado. Vou trazer minha pai, vou trazer minha, vou trazer o mundo, vou trazer o mundo que vive de começa até hoje. Obrigada. Demais. Enfim. Águida, muito amor, Oxe. boas energias. Muito obrigada pelo momento mesmo. Sempre em contacto. Nu tem fazer aquele momento de poesia outra vez um outro dia. Obrigada, Dina. Nu sta mesmo coberto, assim balançado de naquela onda de amor, de carinho, de emoção. Está tudo junto, sem palavras mesmo, mulher forte mesmo. Ai, ai, Mesmo, obrigada mesmo, muito obrigada, Cecília. É, é minha sabe o que está fazendo. Obrigada, Nhosa. Obrigada pelo convite. Obrigada por esse momento maravilhoso, Ivar. Foi bom, foi, foi divertido, foi, foi emocionante, foi tudo. Um abraço, um só abraço na tudo. Porque se também também vou trazer momento onde encarregava que encarregava e afiar na petina vai pegar usar. Que ela também me traz. Na tudo, na tudo não só, trazendo tudo que ela. Enfim. Obrigado. Dá aquele abraço forte. Sucesso bem eu dou sempre, ainda torço bem eu. E que, enfim. É verdade, é verdade. Até já. Até já. Cecília, meu amor, olha, não sei o que te dizer. Muito lindo. Oi, amorosa. Ai, manda-me um beijo, lá, manda-me um beijo. Ai, espero. Vai. Vai, lembrança. Ah, Flávia, não, está falando a público, não tem que dar marca aquele encontro, menina, senão tá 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 doer lembrança, tá doer tio coisa que pode, tá doer coisas que que atravessa na vida. Rafa. Cecília, hoje eu não chora ali, ah, essa falando é meio chorona. O ponto chora ali, ah. Meu, hoje, então, abraçando, abraçando, abraçando. A sério, eu botar mas outra tanto coisa na vida entre altos e baixos, entre chora, entre canta e enfim. Entre tristeza, tristeza e alegria, ainda estou continuando na luta, mas às vezes tem alguém que compreendeu isso, né? Já vou, já vou espelhar tão especial que tão aconchego e retratar. Tem melhor coisa que Hoje eu vou vir numa poesia. Ah, vou só eu vou ver numa poesia, coisa que está a fazer. Está a trazer emoção, amor, coragem. Quer dizer que tem que continuar a caminho, continuar a escrever o livro de poesia. É aquele que vou morrer. Você é uma mulher muito especial, você está cada vez mais especial, com tanto amor, tanto amor, por isso eu sei, vou ter que estar foca no amor, quem é que estará o amor. Quem é que está atrapalhado, nem que eu vou perder nem um segundo, assim, nem um pouco. Pai, tem alguém para entender ainda. Alguém está ajudando aquilo que o ator é de um sorriso, uma hora, mas de milagre, hoje o tempo de viver, alguém que está, cada um está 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 jogando um sorriso, triste. Mas que liga, aquele que é importante, aquele que aquele outro te pensa, é só se é que esse que está pensa, é que aquilo que você pensa, quer dizer que não tem nenhuma relevância e que tem nenhuma importância na sua vida. Que dá alguém importância que que tem na sua vida, nem que você perder o tempo que é precioso, que é único, que você tem só uma vida, vou perder tempo que pessoas, que coisa que pessoas está falando, outra pensa de você, só bobo sabe quem é que boa é, só bobo contribui lutas, só bobo contribui vitórias, só bobo sabe, por isso que eu penso, perdi o tempo com aquilo que pessoas te pensa de bom. Ou que pensou um segundo, porque às vezes tem que pegar ali no turno, pensa, fala, não, a mim é muito mais importante que isso. Siga o vídeo para frente. Em cima bota para uma estrela, bobo te brilha. Eu tive prova disso, porque precisa mais nada. Eu é mesmo especial, porque precisa mais nada. Que noite ali foi feito, por favor. Beijão mesmo. Bom, também animar um pouco com alguém que tem bastante energia ali. E, Cristina, bem mais ele um pouco ali. Alô? Buka tem som. Onde, onde o som? Onde que está? Para ali, para não saber se não está fazendo com o Você está pronto? Não, tu peux, tu peux, tu peux laisser quelqu'un d'autre? Então vamos passar, sim, não tá passando então as publicidades que não tem e depois não tá por, não tá por seguir e ok, até já então, tá bom? Moi, le, le plus tard, le plus tard, okay. Ne t'en fais pas pour moi. D'accord. E José, se você para ali falando se você também dá um pé de, de música ali para para não animar, Ô Txuka entra bu pasa un publisidadi di kes 2 minina ki fla ma sta ta sistinu ainda por sima i tudu i ta fazenu bastanti prazer enkuantu i Cristina sta sta okupadu ta bon dexa-m sabe kuze ki nu ta faze enkuantu su sa ta pensa N ta pasa i un vídeo di un publisidadi li nun stanti Enquanto Txuka ta Txuka ta media, nhos nhos ka emociona, ami ki ka costuma ser chorona, hoje fica mi só assim. Não, não, não faz isso comigo não. Ai, de volta. Já volta. Txuka não tá. Ah, ele pensa em os abandonar. Entende? Desculpa. N fla, ma mi N kustuma ser xorona, ma N fika tudu emosionadu oji, ma N ka dexa mi N fika sima mininu perdedu, N ka sabe kuzê ki N ta fase. Fla José pa ba ta konekta li, se el kre ba ta da-nu múzika, Cristina fla ma el ta entra más tardi, su kre pasa publisidadi komu tene tanbe, nu tene prendas pa nu da, prendas, prendas, mininus, so pa nhos gentis ka sa ta pidi prenda oji. Mi ku Sisília ki sa ta ba txeka kes prenda ki fika. Grinch, Grinch ka kre prenda. Ok. Nu ta ben pasa vídeo di Janice. Janice ki tanbe dja stevi na nos pájina, ki é un kriola ki ta sta na Suísa, ta fase trabadjus muitu bunitu. Uh, é ki el oferese un t-shirt personalizadu pa Dia di Mulheres Afrikana. Uhum. Uh, Janice mandanu várius vídeo, mas infelizmente nka ta konsigi poi tudo, mas também passa aquele depois, nta mostra nhos se página, onde que nhos pode ba seguir, onde que nhos pode ser trabalhos bonito e onde nhos tem oportunidade de ganhar um prenda de Janice. Ok? Só ka nhos serta. Olá a todos, meu nome é Janice, empreendedora cabo-verdiana que está morando na Suíça, dona de página Brico Ai, minha internet já começa. Voz tá baixo. Tá até dá para pôr mais alto, voz. Dedicado para nós mulheres cabo-verdiana, avó, mãe, Pessoal, minha net está mal. Sobrinha, Faz assim, manda um vídeo, não tá passa um outro, não tá passa aquele enquanto. Dile um conjunto de mulheres yeah. Mas tudo que esse vídeo ali não também põe na página. Nhos pode ben oia durante semana, tudo empreendedoras, vídeos que empreendedoras manda, vídeos uh, convidados que esteve na página, também não também faz um post dedicado a esse. Então, cada fica nada perdido. Então, mostrem as páginas de Janice, que é Brico África. Janice está fazendo vários trabalhos personalizados como nos pode hoje. E tem aqueles lindos garrafas ali de bandeira. Então agradeço Janice que está sempre também ali conosco, sempre está oferecendo miminhos também. Dina também já teve um miminho de Janice. Também para eu brinco só assim, É. E então, nesta página de Janice, quem aqui crê presente que Janice só te oferece, vem visita essa página, Brico África na Instagram, e pergunta eu mesmo qual foi a primeira foto que publica, para nos dar data. E para nos seguir Janice nessa página também. E vencedora tá ganha um bonito presente que Janice deixa para nós. Não sei se não conseguir passar vídeo, chama hoje. Janice está na Suíça, não esquece, ah? Janice está na Suíça. Yeah. Yeah. Se for um crioula de Suíça, na pedir aquele presente ali seria melhor. Se for outro crioula de outro, de outro que está em outro país, também pode oferecer alguém que está na Suíça, tá? Está ali aquele t-shirt que T-shirt ki Janice sta ta oferece. Janice, muito obrigada. Nunca sabe se ainda está na live, estava ali desde cedo, mas está ainda? Ok. Muito obrigada, Janice. E desculpa a demora. Exatamente. De preferência para quem aqui está na Suíça, aquele, aquele miminho ali de Janice. E, claro, não queria um presente para uma pessoa. Se calha quem está na Suíça, Janice te envia, mas portes de envios fica a cargo de pessoa que ganha, tá bom? Yeah. Também não tem Tiffany, tá mostra faixa. Aproveita porque Tiffany também já está na página desde que no começo tá, tá, tá assistindo. Tiffany também já no faz um live com ela, de oferecendo presentes, bonecas, ele tá fazendo boneca, ele tá bem de bonecas africanas. A Tiffany está na Portugal, eu também ofereci aquele boneco ali para quem é que vai seguir essa página, que fala qual que foi seu primeiro foto publicado nessa página de Instagram. Também mostrei a sua página de Instagram. E onde que nos pode vai seguir. Ele tá manda, ele tem bonecas muito bonitas africanas que te representa Exatamente. nós. Ah! Yeah. Eu estou longe de mim, né? Estou sempre com minha boneca. E a Cecília é fã daquela boneca lá, está sempre tomando foto. Eu sou boa, ninguém tá olhando com boneca na cola, pensa de menino na cola. Já! Yeah. Bonequinha. Meus pôde oi, aquele, aquele boneca que Cecília oferecendo. Muito bonita. Tem muito, tem outros modelos, outros tipos de roupa. Podem ter de várias maneiras. Mas eu tenho de maneira. E aí, minha relação. Yeah. E então é isso, nós bem seguir. Depois também nos pode oferecer que esse presente ali para os meninos, para uma amiga, também, que só para menino, para modinhos, mas Cecília adora ser boneca. Então, é isso, está ali página de Tiffany. Muito obrigada mesmo, Tiffany, também, está sempre tá colabora com a nossa página. E é um prazer, obrigada por tudo. Nunca sabe se está ali, mas pronto, te deixo um beijinho, obrigada. Obrigada. Nós, nós para abona nessa página, nós inscreve, nós põe no resposta tudo ali e no TV. Ah, Janice, ah, desculpa, Tiane, está ali. É, já me dá, já me dá olhar de cabelo, já me dá deixa o garfo, às vezes não está assim, eu não fui a prova também, mas não tem diferente. É uma boneca que eu vou pintar ela também assim, né? E tem várias maneiras de pintar. Yeah, é um afro, né? Exato, vou pintar também afro. Tem dentro de cabelo natural hoje. Yeah, você tá oi, é bonito sim. Então tem várias maneiras, às vezes a gente às vezes eu consigo assim ali, na pescoço, né? Ali, ali eu vou Oh. Yeah. Então é, é Yeah. E Tatiana sabe, mim gosta de boneca que Tatiana sabe. Tatiana sabe, exatamente. Yeah. Oh. Yeah. Oh, tá bom. Obrigada, Tiane. Obrigada a nós também. E força para o trabalho, um trabalho mesmo muito bonito. E nos está sempre para ali, para no que pode ajudar também, ok? Então, eu esqueci, a Tiane está na Portugal, lá. Não está Yeah. ali para alguém que está na Portugal. De preferência, claro. Yeah, está ali. Página de Tiane, nos pode hoje ele também na live, nos pode seguir na sua página, ou nos pode entrar em contato com ele, e nos seguir sua página também, onde que nos pode obter as bonecas. E Dite também está, está na live, Dite que oferece um presente, mas deixa Dina continua, então ainda se conseguir foi presente de Edith, tá bom? Tá bom, Ok. então passa, passa então mais um de nosso artista plástico, homem de, homem de, homem de Terra Garcia. Obrigada. Homem de Terra Garcia, um artista, artista plástico que tá, está na, na Cabo Verde. Ele esteve conosco também semana passada, está apresenta esse trabalho. E TNP oferece na Cabo Verde, chamou estranhos. O que TNP oferece? Aquele t-shirt ali, que está escrito Mulher Cabo-Verdiana. Homem de Terra Garcia. Está bonito, né, Cecília? Muito Imenso. lindo. De propósito, não quero oferecer alguém que está lá em Cabo Verde, na Ilha de Santiago. Na Ilha de Santiago, e ele, ele é de Cancelo, e que oferece aquele t-shirt ali a uma mulher que está na Cabo Verde. Por isso, já Oh, não sei muito você lindo. que quer fazer. Meus ba, um, inscreve nessa página de Instagram, ele é Vladimir, Vladimir Ramos, se não está enganado. Vladimir Ramos, ou na Facebook é Homem de Terra Garcia. Ele é artista plástico, ele está fazendo trabalho muito bonito. Ele tem trabalho muito lindo que ele está que tá faze, que tá faze. Ele tem pinturas muito bonitas, então ele me convida nós mesmo para nós para nós vá conhecer esse trabalho. No dia que está na Cabo Verde, nós mandando mensagem, nós base página, nós olha qual que é a primeira foto que tem. E tem uma pergunta também especial. Além de aquela atividade ali, de artes plásticas que está fazendo, crepanhoso assinalando ali, dizer que qual que esse trabalho também que está fazendo para nós ganhar aquele t-shirt ali, tá bom? Boa sorte para nós e um beijo grande para nós também. Cecília, você gosta? Oi, muito bom. Eu saí também meti num momento del mar, quase marca que queria, né? Eu queria, né? Então espero que se calhar nunca conseguia que chegar que pedir, então pensa mas que ah, tem que inventar já que por oferecer já logo para vender, né? Que oferece mas para vender. Mas lindo bonito. A minha que teve tempo de fazer, né? Tempo Sim, mas se comer ainda não, logo está fazer pronto, né? É verdade, é verdade, é verdade. Bom, nem hoje assim a Cristina se preparado ali para entra, porque Jansa toda José ali se de trás, só só nas pretano, não só toda o José, tá bom? Pode deixar o lugar à vontade. Bom, olha se Cristina tá entra, agora se lhe faz e deixa se se mensagem para a mulher, coach Cristina, tá e assim no tapoco, o tapo de tocar à vontade, que pode animar um pouco, quando você também assim, um sacudi dela, assim, e, e, Claro, Não, é sério. Cristina. Ele está pronto. Não, menina. É que está pronto? Cristina, me hoje está desconcentrado? E Guto? A mim sabe. Bom, no tapo José. Guto. Cristina, Carlito Borges. Carlito Borges, hoje ele apareceu muito cedo, entretanto ele desaparece. Já sabe, uhum. José, obrigada, muito obrigada, muito obrigada por tudo o comentário que deixa. Oi, José, oi, José. Não perdi. Oi, Não perdi. Já não perdi. Bom, ainda estou ainda. Então, eu entendi mensagem. EDB e desconecta. Deixa EDB e desconecta. Voilà, e desconecta. Não te deixa José entra outra vez, não tá, não tá continua. Essa também entra ali. Ah. José, está de volta. Estou de volta, sim. Estou bem também. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Então, José, bem animado ali um pouco, porque eu ia manter muita emoção e coração que aguenta. E então, feliz dia das mulheres. Hoje, hoje não vai ter tanta luz, mas menino pequeno. Muita emoção, nossa senhora. Muito sim, tem que ser forte para aguentar tudo que é emoção. Exatamente. A vida Ainda mesmo aqui assim. mesmo, nem que a fim ainda de que é corona, bom. Mas eu consegui ter o que eu gosto de gostar. Está na bom Porque a caminho. terceira Não passa, tudo na vida Não passa. só desafio, é muito bom. É verdade. Yeah. Fé a Deus. É verdade. José, e você que tem ali reservado para nós, nós É. temos um grupo de batuco também, uma Flor da Vida. Exatamente. A mim, hoje, está ali, praticamente, tipo, passagem. É, espero sugestão de nós, do quem é que se ganhar nesse momento. Então, espero sugestão. Se pode dar uma opinião, se pode pedir música, como diante da estado da praça ali na Rio, para o Crioulo. Tchau, tchau. E então, se tem alguém que. Se tem alguém que tem sugestão de música, que traduz música que não tem estado da praça ali, se tem alguém que tem sugestão, seria bom. Então, Cecília, vou eu vou A mim melhorar. já melhorou. Graças a Deus. Já vai estar assim já, mas aqui ainda mais sufoco um bocadinho, mas também. Mas também se não faz esforço na vida, mas está na vida, também vai. Dire, boa noite, tudo bom? Já Boa gosto de noite. você contra, né? É verdade. É a primeira vez que nos está contra, é verdade. Com muito prazer que está ali contente de ter ali conosco. Exatamente. Hoje não recebo novidade bonito. Aliás, desde ontem você também noticiário na página aqui, onde que hoje é dia das mulheres cabo-verdianas e também onde que nosso batuco consegue ganhar, consegue levar ao parlamento para ser Verdade. oficializado. Grande vitória, verdade, grande vitória. Exatamente. Mana Chuca, Alô, mais um beijo. Desde beijo que minha roça da parte. Sempre me está perguntando, Chuca, onde é eu? Desde beijo eu parte. É um prazer ter ali mais um beijo, como sempre, de que as pessoas que sempre terão força, que sempre que no mês não quer que tá falando no não, mesmo que estou ocupado, mas arranja um tempo sempre para nós e está fazendo teu orgulho mesmo de boa presença. E gosto de trazer no mulher Lina, que é mais um dupla de peso. Lina, Eu nunca entendo, isso é corte, nunca entende. Ah, você tá corta? Nunca se sem a internet que deve estar direito. Nunca ouvi fazer que vou falar. Deve ser de meu também, só tá falando, mas... Mas você tá tomando muito Yeah. Nada. Ok. A mim daqui a pouco com música com bastante ritmo. Isso. Caça com o ruído, ah, ministro. Estava um bocadinho de ruído, nunca sabe se a mim também que está com ruído, ok? Xan desliga, minha amigo. É de bom. É de bom. Ah, ok. Então, está tudo bom para lá, né? Então, já não, já, como hoje é dia, das mulheres cabo-verdianas, a mim, na minha zona, encontro uma senhora que ele está fazendo uma coisa só ao contrário. Mas, tarava, ela está ao contrário, mas tarava direito. Então, portanto, você aproveita automaticamente um viva as mulheres cabo-verdianas. E viva as mulheres mesmo, do mundo inteiro. Viva todas as mulheres, exatamente. Exatamente. Então, a gente tenta achar uma harmonia bonita ali. Cecília Nirvana. Hã? Usa galante neste mundo é cima, minha mulher da costa. Usa galante neste mundo é cima, minha mulher da costa. Ita mundo é de domingo, ita coisa fora da hora. Pouco toda salgado, salgado, e da bocado, pagamento, cinco cristal, menina, balança, coisa. Opa! Levanta, levanta. Vale! Usa galante neste mundo é cima, minha mulher da costa. Usa galante neste mundo é cima, minha mulher da costa. Ita mundo é de domingo, ita coisa fora da hora. Pouco toda salgado, salgado, e da bocado, pagamento, cinco cristal, menina, balança, coisa. E ele está fazendo o seu galante, mas dá certo. Usa galante neste mundo é cima, minha mulher da costa. Usa galante neste mundo é cima, minha mulher da costa. Ita mundo é de mim, ita coisa fora da hora. Pouco de dança, salgado, salgado, e da bocado. Pagamento, cinco cristal, menina, balança, balança. Josh, ela mandou mulher de filha do Se não, crê em como se chama jornalista, né? Cecília Labata, você também meia boa, de de Assim, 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 anima o negócio. Isso é grande, senhor. Ita mulher de mim, ita coisa fora da hora. Assim, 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 acha. Assim, assim, Ô, Cecília! Como você toma? Assim, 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 assim. Você toma? Você não passa. Balança a coxa. Assim, assim, assim. Ita mulher de mim, ita coisa fora da hora. Vou botar salgado, salgado, ita bocado, Balança a coxa, menina, balança a menina. Balança a coxa. Não sabe de balança. Ah, eu cheguei na nossa. Aí. Bonito, bonito, bonito. Dois dias ali. Dia das Mulheres, Senhora Maria da Costa. E depois coisas galantes. Pelo outro lado, me traz um pouco de batuco. E também se te ganha, se forma. E no futuro não está apoiando para chegar lá. Certo. E automaticamente pede coragem no nosso futuro, já olha ministra passa ali, ministro com boas ideias, boas poesias, cheio de ambição. Isso te motiva e para nunca desistir, mesmo para nunca parar aqui, né? Apesar que vida é uma surpresa, às vezes hoje não está ali, amanhã não pode estar. Mas para quem aqui tá fica, para seguir, para hoje mas me quer só te mas tem que dar continuidade ao que outros trazem aqui, já? Então espero, né? Meu moral que não tem conosco. Agora, como hoje é dia das mulheres cabo-verdianas, e a mim gosta de desafio mulher sempre mesmo, né? Gosta de desafio sempre mulher. E então, chamo bem com mais um fase também que mulheres gostam de fazer. Tá? Ora. Joana Mendes com si comadre, que barreira caça peixe. Ele levantou de conversa, de barreira pilorinho. Joana Mendes com si comadre, que barreira caça peixe. Ele levantou de conversa, de barreira pilorinho. Joana Mendes com si comadre, que barreira caça peixe. Levantou de conversa, uma fala pilorinho. Caminhou me conversa de alguém. Joana me prepôs no problema. Ouve conversa de alguém. Coitado minha, Deus me pôs no problema. Joana Mendes, o Chico Mar, que barreira caça peixe, levantou de conversa pra falar de Rio. Caminhou de conversa de alguém. Joana me prepôs no problema. Caminhou de conversa de alguém. Coitado minha, Deus me pôs no problema. Deus me pôs no problema. Deus me pôs no problema. Joana Mendes, o Chico Mar, que barreira caça peixe, levantou de conversa pra falar de Rio. Caminhou de conversa de alguém. Joana, Deus me pôs no problema. Caminhou de conversa de alguém. Coitado minha, Deus me pôs no problema. Viva, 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 viva a liberdade. Viva, viva no mundo, viva, viva na liberdade. Aí eu sou de conversa de alguém. Joana me pegou na problema. Aí eu sou de conversa de alguém. Coitado minha, Deus pegou na problema. Deus pegou na problema. Deus pegou no problema. Amanhã tá pra faixa. Joana pegou na problema. Assim, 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 assim. Sai, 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 sai. Cadê pegou no problema? Deus pegou no problema. Deus pegou no problema. Viva, viva, viva de liberdade, viva de liberdade. Deus pegou no problema. Oi, meu comadre, bonita quando faz, bonita leva conversa, bonita quando problema. Oi, meu comadre, bonita quando faz, bonita conversa, viagem, bonita quando problema, bonita quando problema. Bonita quando problema. Vamos com problema, Deus tá com problema, tá com problema. Viva, viva, viva na liberdade. Tá no meio de Chico, viva na casa dele. Ele levantou de conversa, viva pra lá filorinho. Yeah, era isso. Ai, tão lindo. Quando sabe, Obrigada. eu fico contente mesmo. Eu sou um desabafo. Muito bom. anjo. Yeah. Super Nunca bonito. sei. Nunca sei de tempo, morguinhos tênis, se a galera ainda está mais pessoas para entrar. Uhum. E não, não tem mesmo. Acabou bem, não. Fica conosco. Não tem Não. deixar isso não tá pouco. Tá bom? Também deu gostava de terminar a live, né? Cecília, manda para Eu gostava que nós tínhamos terminar a live. Sim, sim, sim. Sim, sim, é isso mesmo. É isso mesmo. Fica ali, você espera, esperando mais uns minutos, no tá onde entra, tá bom? Tá bom? Que, pois claro, a Portugal pode fazer barulho, por isso você tem que bem. Você também gosta, esperou, mas eu sou ele. Já, está esperando, está esperando uma bocadinho assim, está esperando Muito obrigada. Muito obrigada. Vamos terminar. Eu me mando Da fica ali de fim assim, da esperou. Muito bom, muito bom. Até já, então. Campeão, até já. E tu começa a Foi tinha que soltar, foi que você entra. Você tenta e perguntava será que tem alguém ali que tem pano de terra na França, que alguém sabe se tem alguém que tem pano de terra na França ainda. Pano de terra, como é que ali, mas, bom, será que você tem pano de terra, nem acha Como é que alguém tem ali na cabeça ali? Que é mais grande. Sim, você agora se tem alguém que tenta bem, se alguém que está se interessado, se no caso eu Chile mas está, e eu deixar de saber. Se qualquer coisa, deixa mensagem ali para o crioulo, não sei se no caso eu dou conta, mas tem alguém que tem para a terra, também na França. Uhum. Eu deixo saber, faz favor. Ok, obrigada, Cecília. Um, acho que minha micro. Ok, estou ligado. Também mostra. Cecília, o micro está desligado. Acho que a tenta falar qualquer coisa, mas está desligado. Não, eu terminava, eu terminava. Nem quis desligar mesmo. Ah, ok. Ah, ok, também passa trabalho de Edith. Edith está conosco na live, espera que ainda está ali. Não sabe que na França já está 1 hora, Edith está cedo. E está ali está esperando também para passar esse trabalho. Edith está na França, Edith está costuma passar na nossa página, onde que está fazendo programas de culinária, coisas muito bonitos. E nos pode seguir também, Edith Co, Edith Gomes Costa, nunca nunca teve esse conselho assim de também foi. E Edith também oferece, está na Paris, eu ofereço também presente, estava para oferecer um presente, mas ele falou, mas como hoje tu aparecer na live, mas está tão missionária que também dá dois presentes. Então, um salgado, um doce. Na rodapé, Chuca. Opa, ah, yeah. Está ali detalhes de Edith, nem os pode seguir. Já, pois, algum desses vídeos, esta foz de decoração, de festa, e então passa algum de que esses cozinhados que está fora, coisas terra-terra, bolos, tudo, então passa alguns, que até dá para passar tudo, infelizmente, mas tem um depois na post de página, onde que nos pode hoje. Exatamente, nós vamos visitar a página de Edith. Bom, a internet, como sempre. Aquele decoração que está fazendo na festas, está fazendo todo tipo de festa, está fazendo decoração. Ah, ok, Edith, desculpa, hoje vou ver o Jones, tá bom. Obrigada. Muito obrigada, Edith, também está sempre ali conosco presente, sempre dando força na página, sempre disponível, sempre disponível, tá, tá dando aquela força aqui no mês. Aquele okay. prato de sempre, eu estou fazendo aquele bom prato tradicional sempre. Isso. Ele tá fazendo uns cachupadas, bofe, que ele é doce de coco que ele tá fazendo, que ele que está na Paris, nos aproveita. Quem me dera. A mim nunca tem ninguém que tá fazendo aquilo lá. A mim tive a sorte de receber um bom presente para aniversário, um bom bolo, além de bonito, bonito oh, para, yeah. para, mesmo bonito para consumação, muito bom. É verdade, Edith ofereceu um bolo muito bonito no aniversário de Cecília. Nos foi várias coisas que Edith tá fazendo, para festas. E além de batizar, já, já, Também costuma consumir de outra maneira, que que foi na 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 que que foi na na aniversário, mas o livro Estancar à Vontade foi também bom. E tem prova, mas tem boas, bom coisa. Bom produto. Isso. E dite também, tudo sexta-feira está fazendo cozinhados, nunca está, nunca está, com certeza, se sexta ou sábado. Está fazendo cozinhados na sua casa, onde que pessoas podem fazer encomenda para compra, torresma, bofe, linguiça, tudo que os meus tinhos entram em contato. Sim? Deixa-me falar ali uma coisa, e você fica com fome. Então, champara. Aquele coisa ali, aquela hora, ali, para Maria passa ali, de entrada, prato, sobremesa, a mim tá comendo tudo aquilo que passa. Ah, meu Deus, eu nem comer água ali, que nem gosto nem que bebe nada que eu tô fazendo. Ai, tentação fica para fim. Isso não se faz. Fica com um buraco no estômago. E dito, olha, a Dina está lá perto também, para mandar um presente. Como dito, só te ofereci dois, um estava para a Dina. Ah, Dina, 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 tu não tem nenhum flan, Dina, vamos com o convidar. Que rendeu? A minha querida Joia, e dito já convida-nos. Gosta de prova, a minha prova de ai, gosto tanto. Aquela hora eu sei que quando estamos aqui não tem ali um pratinho com banana. Desculpa. Ai, à vontade. Então, muito obrigada mais um beijo, Edith. Obrigada por estar sempre ali conosco, para dar-nos força também. Também que as pessoas sempre que te dão força para continuar com a página. Muito obrigada. É, e nos está ali, tá continua junto e não está esperando. Brevemente vamos fazer mais um prato, não está a esperar. E Edith, nesse momento está um bocadinho doente, pessoal, por isso que está ausente, mas ele está sempre ali, está dando força. Obrigada, Edith, por coisas bonitas e maravilhosas que você faz. Muito obrigada mesmo. E as melhoras. É. E como Cecília falou, se alguém souber de pano de terra, Edith quer comprar pano de terra lá para a França, se tiver alguém, nos deixa ele saber. Metade não senhora se tem, depois eu deixo saber. Ah, ok, muito obrigada. Rosa, sempre também, enfim, obrigada mesmo, Rosa. Obrigada por tudo. O livro de Ancalé é uma emoção, emoção de toda maneira. Mas tem que ver onde eu vi alguém passa, como eu digo, é um livro que acabou de ficar com nós, tem que passar para outra pessoa, mas tem que ver alguém passa, para é um livro que acabou de ficar guardado, tem que passar. É verdade, muito bonito, sim, emocionante e, enfim, engraçado, tudo, tudo junto. Tem aqui que aquele livro ainda de Rosa Afonso, faz favor de passa. Não. Comando, não, encomenda. Se alguém vende página, encomenda, tem as pode passa se encomenda comigo também na, na minha página, na minha Messenger, Claudina Silva Moreira, ou na Instagram, na meus livros, Hortência Horta, um romance de valor. Vale a pena, leitura fala, fala de problemas atuais, vale a pena mesmo, e os encomendem os livros. Só que eu estou estaria, mas vale a pena. Eu só vive que ele não está falando 3D, né? Buta entra naquele livro, buta vive que não não não. Mas é um livro mesmo bonito. Chuca da tua quarto, nossa. A mim começa a ler, a mim não A mim mulher não faz. Não, começo no não queria. Eu sei quanto página que tem, tem um Cento e tal, né? 150 páginas, nossa, que nem entra nele, que tinha que terminava ele. Gosto muito de ler. Está lá um parte dedicado também a Cecília, moja. Exatamente. Encomenda livro, coisa que está descrito. Muito lindo, mas eu vou procurar. Kel página, se calhar, com que se fala de livro, mas que não são páginas que se acaba de ser, porque o livro é mesmo bom. Yeah, é verdade, é verdade. É mesmo bonito. É verdade, sim. Estou com pressa para de estou com pressa de comprar outro. Como já de começo a estar lendo, que volta para trás. Enquanto uma galinha que tinha bom, eu pedi a galinha, minha galinha também. Eu pedi Oh, uma yeah. Oh, ok, Edith, muito obrigada mesmo. Enfim, dos, dos touro. Touros te entende. Obrigada a tudo alguém. A minha bateria está quase tá acabando, está ficando no computador, que está a pampar-se, mas muito obrigada para tudo alguém que esteve presente, para quem aqui ainda se também entra, Cristina está só na esperar, também. E, e para as outras pessoas que nunca conseguem, passa esse trabalho, não também faço um outro live, não te ofereci presente, não te põe na página e não te agradeço mesmo de coração todo o esforço, tudo boa vontade. E obrigada para minhas queridas apresentadoras. Um Só um beijo. segundo, um pouco Cristina, Oh, obrigada, Cecília. E a Dina. Não sou tchau. Alô? Olá, Cristina, bem-vinda. Boa noite, Cristina. Cristina hoje está no outro mundo, creio que eu estou ouvindo. E cá estou ouvindo. Cristina. Cristina. Menina, pera aí, Cristina. Então, em live, todo mundo está assistindo. Pera ligar, pera ligar, não cortar el que confiança que está nela. On live, como hoje está prove. É isso, e Rosa Afonso. Livro é muito bonito, que a purificação não mó, tem que passar assim. A mim, não tem nenhum alguém ali que sabe, mas tem um gosto de ler também, também passar. Olha, onde vou lá? Bem bonito, então De volta. Ah, ok. Você é em direto. Você em direto, pouco eu estou ouvindo. Boa noite. Est-ce que vous m'entendez? Oui, é crioulo. Bom dia. Boa noite. É, bom dia mesmo. Já está 2 horas quase. Hoje é dia de mulher. Aquela hora. É, é dia de mulher, então hoje é dia para ser é dia de tudo milagre. Como hoje, minha irmã tem uma declaração em direto de amor, nunca esperava, está com água na hoje. É por isso que Oh. Oh lá lá, oh lá lá, oh minha mãe. Flama já nunca olha, está na de papel crioulo. Yeah, nunca, yeah, nunca, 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 nunca esperava. Aquela hora nos fala de Sofia, não falava me dele. Dina, não falava me dele. Cecília é uma mulher cheio emocionada. Tem compreende direito, Chuca, boa irmã de Sofia. Ah, Chuca é irmã de Yeah. Sofia. Yeah. Ok. Cristina, Então, Cristina, então vai só termina falar. Chuca, assim. além de uma Sofia, ó Cristina, ó Billy, desculpa que te cortou. Além de uma Sofia, Chuca com Sofia, é, é prima diva. Prima irmã, prima, prima irmã. Tudo família. Obrigada. Nossa família. É prima irmã, é prima irmã. Uau, ok. Uau. Diva. Então, esse modo que termina, já passa de uma mulher poderosa hoje, modo que pode termina. Você, mami, é mindset e business coach. Cecília, conhece perfeitamente. Você, mami, é fã de mulher cinco estrelas. Uma Ah, coisa que você. mexeu comigo. Você viu que você? Uhum. Tenho certeza absoluta, absoluta. Mas se ainda estava naquele mundo ali, Dina te apresentava-me para fazer uma Chuca, live Chuca, de apresentação. Tem muito barulho de trás. Mas, Tenho, tenho certeza, uma buta falava-me de ela. i ki N ta fazeba un live tipo pa N prezentaba kenha ki era ela. E quem, Hoje, Cecília? ó, um, Sofia. Ah, Sofia. Ai, N ten Uhum. serteza ma bu ta, ma bu ta falaba mi di kel mudjer 5 estrela. Por isso, modi ki N Grande pode mulher. termina, N atxa ma tudu mundu ia fla tudu ki era importanti, e nu sabe ma nos kabuverdiana, nos é mudjer poderosa, guerreiras, nu ka ten medu poi nos mó na nada. Undi ki nu bai pa nu trabadja, nu gostadu del, pamodi nos é korajosa. Nton, u ki N pode fla, sima N fla, kel lugar más riku di mundu é simenteru. Simenteru pamodi? Pamodi na simenteru é la ki móre, é la ki sta tudu sonhu ki ka foi realizadu. Kuandu nhos mostra kel vídiu di un koxi di, di si karera, un koxi di u ki sa ta faze, N ta fla un koxi pamodi N ten serteza ma é 10% di u ki ta fazeba. N Menos tinha ainda. tipo, ué, N tinha uma impressão sima ki era un mudjer ki ta kore, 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 kore pa li, kore pa la, kore pa li, kore pa la. Então é assim, N kria flaba nhos deja parabéns pa trabalho ki nhos ta faze, pa si trabalho ka fika à toa. Parabéns. N ta da nhos tudu forsa, tudu vibrason pa nhos bai ti fin, ti jusqu'au bout ku kel pájina li, ki mesmu si nhos nhos ka ten tempu di kontinua, pa otu algen tanbe poi mon pa nhos dexa kel pájina li fika si rekordason pa respetu di si trabalhu. Obrigadu pamodi dje bai, ma e era un pesoa tantu real ki djo dexa amizadi tanbe real. Nhos sta li kuazi 2 ora di madrugada ta kontinua si trabalhu. É isso. Ta kontinua si trabalhu. É bunitu di odja. Amizadi bunitu é bunitu di odja. Sinseramenti, N kre pa ken ki ta odja kel live li, nhos persebe ma nu ten tempu, nu ka sabe kantu tempu ki nu ten. Si N pode, si N pode kaba kel live li, N ta fla nhos, nhos odja mo ki el sa ta koreba, kore pa li, kore pa la, pelo menu el bai na tenta di faze tudu si sonhu. A nos ki sta li, oji é dia di mudjeris kabuverdiana, nton ka nhos kansa di kore, timenti nhos sta bibu. Ka nhos kansa di kore pa nhos realiza nhos sonhu. A nos ki ten xansi di sta bibu, nu kore, nu rakatxa, nu briga, nu faze tudu posível pa nu realiza nos objetivu di vida. Tudu ken ki ten projetu, nhos kore, pamodi nu ka sabe kantu tempu ki nu tene. Nhos kore pa nhos tene xansa di odja nhos trabadju, di kabal nhos. Nhos kore pa nhos pode odja nhos realizason. Nhos kore pa nhos realiza nhos sonhu. Sinseramenti, nhos panha medu si, nhos panha-l asi, nhos pô-l li, nhos realiza sonhu ki nhos tene. Tudu algen ten sonhu. Pode ser ki nhos ata atxa ma nhos ma é konplikadu, mas na vida tudu é konplikadu ti bira fasil. Kuandu nhos ben pa Fransa, nhos pensa ma nhos ka ta papia, nunka nhos ka ta konsigi papia kel língua li. Ti ki gosi nhos ta trapanha na fala kriolu, nhos ta mustura ku fransês nel. Si kalhar, nhos inxina konduzi, nhos fla na primerus dia, na primerus mês, talvês te na primeru anu, N ka ta konsigi nunka. I oji nhos sta ku mô na volanti. Tudu é difisil, mas ripitison, determinason ta poi tudu kusa bira fasil. Si nhos spiritu sa ta konsigi odja un kuza, é pamodi nhos mô pode toka, é pamodi nhos pode realiza-l, é pamodi nhos pode faze-l. Deus fla, Poi un mon djuda-u. Poi tudu dos mô. Poi alma, poi korpu, poi tudu, poi fé, poi tudu kel forsa ki izisti ki sta dentu bo. Poi tudu. Bu ta odja ma bu ta konsigi, ma nada ka ta para-u. Si bu disidi ma nada ka ta para-u. nada ka ta para-u. Pamodi nada ka pode para-u. Úniku kuza ki pode para-nu nos tudu é mórti. I si mórti para-nu, si bo bu foi un argen legal, un argen real, un argen sinseru, si mórti para-u, kel ki bu kumesa, bus amigas ta kaba ta kaba di realiza-l. Sima nhos 3 nhos a ta faze pa Sofia. Nton, N ta fla nhos parabéns. N ta spera ma nhos tudu ki sta li oji, nhos panha izénplu di mudjer poderoza, izénplu di mudjer gerera. Ka nhos para nunka di akridita na no, na nhos mésmu, na forsa ki nhos tene déntu nhos, na forsa ki nhos tene na fundu di nhos. Spiritu ten forsa, alma ten forsa, ora ki sta otur di bo ten forsa. É ka pa nada ki aves bu ta pasa na algen si bu ta bu ta xoka-l, ki el ta xinti si tipu eletrisidadi, enerjia. Sinplismenti enerjia di bu korpu. Bu ten enerjia ki é invizível. Bu ten forsa ki é invizível. Akridita, poi fé, poi forsa, poi vibrason, poi enerjia, poi pozitividadi, labanta, faze un priparason, faze un planifikason, ba buska bu sonhu, é di bo. Sima N gosta di fla, sonhus, projetus é sima óras ki bu sta grávida. Ten un otu ki ta sai faxi, ten un otu ki ta dura ku sai. Ma sénpri prisiza pa bu pintxa, pa bu pus, ok? Nada ka ta, nada ka ta, ka ta subi el sô. Nada ka ta, ka ta finka el sô. Pur isu ki bo, bu ten ki ta poi kabésa, bu poi kel fé na kabésa, bu vizualiza undi ki bu kre txiga, ka bu dexa ningen tra-u di bu kaminhu, pamodi bu ka sabe kantu ténpu ku ten pa bu txiga na fin di kel bu kaminhu. Nton, ka bu perde ténpu. Ka bu perde ténpu ku ningen ki ka merese bu amizadi, ki ka merese pa bu gasta bu enerjia pa el. Si kel ki bo bu kre faze é grandi pa bo, si bu atxa ma é inportanti pa bo, sikrê é ka inportanti pa otus, é ka nada. Faze kel ki é inportanti pa bo. Faze kel ki ten gostu pa bo. Faze kel ki ta realiza-u. Faze kel ki é inportanti pa bo. Pamodi é si ki bu ta rekonpensa bu alma. É si ki bu ta tene kel konfiansa, kel otoestima. É si ki bu ta ser un algen realizada. Mudjer kabuverdiana ten forsa. Mudjer, mudjer kabuverdiana ten forsa i sabe sunha. Pamodi si e ka sabia su, sunha, e ka ta txigaba Fransa, e ka ta txigaba Merka, e ka ta txigaba ti Olanda, e ka ta txigaba ti Suísa, e ka ta txigaba Purtugal, e ka ta txigaba Dakar, e ka ta txigaba Guiné, e ka ta txigaba Brazil. Kabuverdiana sta padjadu na mundu partu. I undi ki elis sta, es ka sta paradu. Senpri ta kori pa li, kori pa la, ba kasa madama, ten 3, 4 trabadju na un dia, kori pa li, kori pa la, toma plasi di, di flana i buska faze remplacement. Mulher kabuverdiana é kurajoza, sinseramenti. É kurajoza. Ami N ten orgulhu, memu ki N ka ta fala dretu, ma N ten orgulhu di ser kabuverdiana. N atxa ma so faktu di ser kabuverdiana ta da-m txeu forsa dja. Pamodi anos é orgulhoza, anos nu ten forsa, anos oras ki nu disidi, nu disidi. Kela é tudu mudjer, mas kabuverdiana tene un sabor a mas. Kabuverdiana tene un sabor a mas, un trenpa a mas. Nu ten un kuza spesial. Nhos realiza nhos potensial, nhos bai ku el ti fin. Ka nhos dexa ningen roba nhos sonhu, nhos realiza nhos. É ti si ki N ta fla nhos. Obrigada. Cristina, eu vou falar um monte de. E pa pa acrescenta, sei que uma começa uma palavra, uma coisa que, que, que podia ser no momento mais ideal para morrer, que ela parece uma chuca, não queria falar no momento, mas pode ser uma eu ouvi no início, coisa que vou falar. Se vou com o direito, estou na barra, bem, vou ouvir mais. Muito Então, não obrigada. digo eu que sei que você fala, eu que te falo sempre, uma coisa que te falo sempre, que eu vou deixar, vou, que eu vou deixar que a palavra, então, que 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 eu esqueço. Coisa que, que, que Cristina forte palavra que foi bem-vindo no momento certo. É que Yeah, é verdade. Muito obrigada por Obrigado. palavras e para tudo, nós que sempre te dá Obrigado, força para Dina. continuar. É que é fácil, continua com uma página. Pessoas pensam que é trabalho fácil. A minha antes também achava um trabalho fácil, quando Sofia está fazendo ele, mas depois que começa a hoje a realidade é que é fácil. Pessoas estão achando que é fácil. E falando nisso, se tinha mensagem para responder, mas assim que tiver tempo, então responde, que não se preocupe, é que é desleixo, é que é descaso, é apenas e te dá trabalho para responder, e a mim que responde com carinho, então é complicado às vezes não responde na hora, yeah? Mas e obrigada para Dina e para Cecília que te dão força também, como eu disse, não se cara esse também que tá era impossível. yeah. E obrigada para para quem que está sempre Obrigado, presente. Dina Papia Crioulo. É um página, Obrigada. É um página, é um página bonito, desde sempre. A mim, sinceramente, nunca sei, mas desde menino, tipo, um constituiu o Papia Crioulo. Sempre na Facebook, e todo mundo sempre tem do Papia Crioulo. Desde sempre. Desde sempre. Tem um orgulho próprio de estar ali. Tempo que Yeah. queria mesmo. Eu não estou mais nova. Sempre. E Cristina eu também é bem mais nova depois. Imagina. Yeah, a página já tem 11 para 12 anos, acho. yeah. Então, É assim, verdade. muito obrigado pelo Papia Crioulo nos convidar para, para, para ter aquele momento de conheço. E obrigado, Cecília. Você é uma, uma, a boa é muito sensível. Mas é para uma boa autêntica. Obrigado. Sem querer Tem outro ofender, coisa, mas Flau. também. Você é uma boa especialista, tudo na não especial Dina. A boa especial. Ai, meu, Chuca. um somzinho nunca te aguento. Obrigada. É normal. Chuca, te seguir página, te seguir de près, para olhar tudo que está fazendo. Nós pode contar comigo em qualquer momento, n'importe où, n'importe quand. Me nós tudo hora. Se nós precisa, nós está ali. Se pode pôr, no, de, de qualquer forma, nós está ali. Quem que crê, prenda de minha webinar e basta boate a cor de minha logo que está na minha página Instagram, que é Ai, é Kukita verdade, Vargas. não passa e, e nunca passa. Yeah. Não fica tão, não fica assim. Eu cheguei mesmo aqui não sei que esqueci passa e e eu sou na roda peça tá passa informações é coaching em desenvolvimento e motivação pessoal, mindset, mindset business coach. Eu segui no Instagram e na Facebook, eu vai ser Instagram, eu abona. Se eu Kukita Vargas, tudo colado. Exatamente. Se nós quer ganha um prenda de, de Cristina e que é um webinar, que é formação que está fazer em linha na, na Zoom, nós vai abona nessa página e nós responde pergunta que é para que qualquer cor desse logotipo, tá bom? Não esquece, nós vai ver qualquer cor desse esse logotipo, nós bem por isso sim, nós está ganhando uma formação em linha, um, um Zoom sobre um tema específico que calha, tá bom? Boa sorte para nós, nós que arrependem, nós está sendo bem instruído, cheio de poderes, cheio de boas energias. Muito Bem, obrigado, obrigado, Dina. Cristina. Yeah. Obrigado, obrigado do Papia Crioulo. Nos está junto, se nós precisa de mim, está ali. Então, desejo a nós um, um boa noite. E, uh, então, então, desejo uma boa noite para todo mundo e boa festa para a mulher cabo-verdiana. Nós desculpamos que nunca estava disponível aquela hora para não tive um, um, tive uns mensagens um cena importante para si, mas mais importante é de um conseguir passar aquele momento com nós inteiro. Bu cai na hora certa, bu xinti. Eu estou na deixando assim emocionado. Não tá chama José chegando ali. Beijinho, tchau. E a Cristina vai falar, ué, o mulher de criança não conheceu, não não na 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 tinha coisa tradicional, não tinha, não faz não faz tinha coisa junto, mas a mulher de ninguém se conheceu como um grande alguém que tá, que tá, que tinha um futuro certo, que tinha um futuro brilhante. Malgré que eu era jovem, eu tenho algumas descrições de, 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 um pequeno vídeo de jovem que eu mostrava a mim, que te admirava, que se lembra, mas não olhava uma boa pessoa, sempre que era uma pessoa iluminada, uma pessoa que, que é Cristina de, de pouca idade, mas muro de um monte, de um monte, muro, maduro, maduro com, com capacidade de alguém que está quase da fraqueza de, de mente, ou é capaz de conseguir o pai por ficar direito. Muito Porque ela obrigada. é uma mulher muito especial. E obrigado que durante o mas nunca esqueço nunca que que é bom, nem um momento que também que não passa junto. Obrigado. Eu vamos esperar aqui de brevemente então eu para o, quer dizer, e essa é uma teu também, né? Que eu preocupo Ouais. Bah, E franchement, ça me José, touche beaucoup. Obrigado, obrigado, obrigado. Você me deu um. Deus pode contar comigo. Obrigado, merci beaucoup, Cecília. Cristina, que você, vamos lá. José, você que tem para falar, Cristina, que você que boate, que você que Obrigada, Cristina. Obrigado. A mim, a mim já fica sem, mande, mande Cecília Fran, já fica sem palavra. Como Sem palavras. Já fica sem palavra. Como digo você agora? É, mulher se te revela, se te revela um face que, que ninguém para já nunca se esperava dizer que que mulheres é capaz o negócio para no fundo na realidade dizer que é capaz que mulher é capaz e então a mim como também filho de mulher nunca tem outro outro coisas mais bonitas que para falar nós é que caminha para frente yeah? Acho que isso é isso caminha para frente não fica pela chão bem se se dá certo tudo alguém te dá palmo se dá certo tudo alguém te fala É verdade. não, não tem que seguir. Portanto, mana, foi um prazer já conhecer contra o bom na rede. É, sábias palavras. E Muita fica conectado. não pode fazer as coisas junto. Exatamente, exatamente. José, vá abona nessa página, inscreve nessa página. Yeah. Cookie Tavares. E quando ter o contato? Não, não está chegando lá, não está chegando lá. É, tem um projeto bonito que em se leva em Portugal e se leva com muito carinho. É sobre a música, sobre a cultura, sobre nossa forma de ser no mundo, nossa postura, nossa injúria, nosso passado, nosso tudo. Só que já está no momento, já está no tempo que não tem que, cada deixa fica tudo escondido. Se caso não merece falar, não tem que falar, não tem que falar, para que o mundo inteiro sabe, mas não passa ali. É igual com aquela página de que hoje não se sigue. Se menina que pegava nele também há 10 anos atrás, hoje nunca estava ali. É, se não largar da mão no estudo, que está ali sempre já, se não largar da mão, é tá morre, é tá acaba. Mas se não pega com força, muita coisa. Muita coisa transformada. Então, é, é, é esse tipo de projeto que mim tá fala, tchau. Às vezes, pessoas que se entendem, mas às vezes também pessoas se entendem. No fundo, no fundo, nunca te agrada todo mundo, mas não tem que ficar para o chão, para não vai de mãos dadas. Yeah? Acho que é isso. Lindas palavras. Cristina Verdade, José, tem uma lindamente. voz também, Muito tá obrigada. cantando, sabe. Yeah. Vale a pena. Lindamente. José, Cristina é mulher de cultura também, se botou ela, mas gosta de cultura e tudo, gente. Essa mulher Grande também. cultura. Grande Isso é mulher de muito- cultura. Mas normalmente também é, é, é neta e filha de, de mulher de, de, de cultura, de cultura, é normal que ela goste, tem relações. Que ele é muito bom saber disso. Acho que nos junto mesmo, né? Nos junto nesse, nessa batalha. Obrigado, vamos estar junto na batalha. Exatamente. Cristina, nu ta dispidi di bo, então. Muito obrigada. Boa noite. Fica direito. Tchau. Boa noite. Muito obrigada. Tchau. Tchau, tchau. Até a próxima. Boa noite, Cristina. Bom, ministro. Meus planos lá. Você, como é que não faz? Ai, mi, a, bo, a nós, se você está balança alguém coração, amiga, sei que você não está fazendo. A minha, a minha chuca que começa de pão mole. A minha estava com mais ou menos coragem, meio agressiva, mas estava tão contente de receber isso, mas a minha estava suficiente. E quebrou, né? Era e pão mole. Oh, desculpa. Bueno, vou mole, vou mole, se nada que eu e aquilo que É, quando tenta a arma, passa um borrachinha arriba de aquele tudo que ele, que ele, que ele... Yeah, música animada. A mim, a mim é uma pessoa cheia de história, não de que me nasce que cria na minha zona, é cheio de história mesmo, cheio de história. Então, lembro uma vez, estava pequenote, tinha entre uns 3 ou 4 anos, então, quem está a dar novidade na fora de imigrantes ou que vinham de estrangeiros, era uma novidade mesmo, era chatice para novidade, mas ia bem família de Portugal, mas ia bem família de França, é festa no hotel. E então, como mesmo pessoa que vive de história, minha vida mesmo em si é história, a mim sem história ainda também não conto. Então, gosto também de uns guetos da linha fora. Padre Morgado, Júnior está lá na casa, conta novidade. E comadre, está lá na casa. O padre Morgado, Júnior está lá na casa, conta novidade. E comadre, o menino, está. Lá do Antônio, já vem lá de Lisboa, trazer novidade e dizer, já dura para cá, já vai caber. Padre Morgado, mãe está lá na casa, contando novidade, e comadre, o menino, onde está? Lá do Antônio, já vem lá de Lisboa, trazer novidade, e comadre, já dura marcada, já vai caber. Lá do Antônio, já vem lá de Lisboa, trazer novidade, e dizer, já vai caber, saudade de Dan. Oi, Você corta. Santiago, impulsiona o mundo. A sonhar. Sai, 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 sai. Assim que sai, assim que sai. Yeah, então. Ok. Ok, super, super, super bonito. E que bom de fim assim com com o sorriso, arriba aquela emoção. José, consegui por por obrigado, Juliano, estou conosco agora de dar aquele momento assim também de despedir. Muito bom, muito bom. Muito. A mim nunca tenho palavra, a mim só estou para mais. E então aproveito e passo um abraço forte para o meu irmão, irmão, irmão Caristanho, meu irmão de Pedro, para Cipriano Barbosa, que sempre também conosco lá no que força, e irmão, estou junto. Um gasto de minha colega de membro de cemitério, ela vai estar sempre dando que força, abraço forte para ela. Muito bom, muito bom, muito bom. Esse é o prazer, mano. Então, se, é sempre um prazer. Oh, canta, pede música lá, canta música lá. E da Miranda, da Miranda, né? Quem? Da Miranda. Nunca percebi o nome. É que é João Miranda, eu esqueci o nome que eu esqueci. Maria Miranda. Aí é Maria Miranda. João Miranda é outro. É Maria Miranda. Maria Miranda, seria? Ah, Maria Miranda está girando agora, aqui do outro lado, está girando, já ouviu, Cecília. É, mas o irmão nunca está conecto. Se um girou, nunca fica atrasado o companheiro. Nunca nunca atrasado. Se calhar, mim também. Não, vou só não mas se me respondeu, nunca está sincronizo. Só que eu não tenho tempo, não estou vindo atrasado. Ok, não chega, Maria Miranda. E dedicar mesmo para nós e para as mulheres também, talvez. Obrigada. Como esse perfeito. Perfeito mulher mesmo. Vamos de venha fora, ó que não está samídio na pedra fogão. Esse cinza. Ai, que bom, que bom. Lembra? Nunca estraga no nome, é só cinza. Mas aqui lá, o que tem que vir, tem que correr, não. Ok, Maria Miranda era assim. Maria Miranda, Maria Miranda, Maria Miranda, Maria Miranda, Maria Miranda, Maria Granda, Maria Granda, Maria Granda, grande amiga boa. Maria Granda, Maria Granda, boa. Olha o pente, o cabelo, o lenço, o vestido, o calça, o sapato, a amiga boa. Olha o pente, o cabelo, o lenço, o vestido, o calça, o sapato, a amiga boa. Maria Granda, Maria Granda, Maria Granda, grande amiga boa. Olha Maria Granda, grande amiga boa. Grande amiga boa. Grande amiga boa. Maria Granda, Maria Granda, Maria Granda, grande amiga boa. Aqui o pente, o cabelo, o lenço, o calça, o sapato, Que calça, sapato, bonita, né? Aqui o pente, o cabelo, o lenço, Olha, Miranda, dia que tá lá de onde tem que vir. Da risco da saída chora de outro choro. Da pedra da final nesse tempo. Tá andando de outro bem. Já no máximo por samurais tem que ganhar guerra usar aqui pé. Brinca, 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 brinca. Grande Miranda. Três, só que pinta esse cabelo, que mais está com esse sapato, e eu cantando para mim com mão. É, vai, que lindo. José, antes de falar sono, eu subia lá, tinha sono, eu subia, vai. Eu escrevi essa aqui para amanhã, creio. Ah, é? Não, buchinho. Estou sabe, mas... Yeah, Um estou abraço. quase pronto de 5 horas também, né? Ah, 5 horas, que estou aqui, Liga-se 3 horas. Aí é 3 Yeah. horas, essa foi com 5 horas de live, né? Ministro, Tá bom, tem tá bonito, tropical aqui. Yeah. Dentro de mim fica sem teoria, tá muito bom, fica bem duro, um de tchau. Ok. Mas, aliás, também da canta só mais uma música. Não tem em cima espanhol, não tem uns planos, um projeto, mas não tem falando, não tem falando num outro live de hora essa lá também. Nunca te pude também continuar a fazer mais também, não estou morando com vizinhos. Então, não tem que respeitar para poder ser respeitado também. Se não tem exige, não tem que respeitar. E, José, eu queria pedir só um favor, porque tem um vídeo que não começa a passar na início, que ele vídeo para e cada. Eu queria que fique registrado naquele live, que ele é um vídeo que vem lá de Cabo Verde, de, ki un menina Mónica faze ki ta faze movimentu Wake Up uh, Queens, ki ta ajuda mulheres ki ta sufri di violência doméstica, violência psicológico, uh, a ser independente, pa es ka fika ku un algen ki ta maltrata-s, ki é manera di arranja trabalho, un manera di sustenta. Kel vídeo debe dura só 2 minutos, fica ali conosco, não tá passando porque em breve fica ali registrado, no início não passa, o vídeo não passa, depois não tá, não tá, não tá termina com boa na música, tá bom? Muito bom, tranquilo. Aqui é Ok. Tava também por gosto ali que assim não tá não tá poder assistir tudo junto e para ficar registrado naquele live ali, naquele vídeo social e fazer de propósito e mandar lá de Cabo Verde, tá bom? Muito bom. Dá só um segundo, não tá pois já. Brincar com mas, nada brincar com mas, nada brincar com mas, nada brincar com mas. Nada brincar com mas. Ai, Maria, nem brincar com mas. Ah, gosto muito, gosto muito. Antigo. Yeah. E queria que apoie voz, meninos, esperando eu ouvir. Olha lá. Olá, olá, mulheres cabo-verdianas, tanto no Cabo Verde como no mundo inteiro. Meu nome é Mônica Pedro, minha fundadora e coordenadora do movimento Wake Up Queen, um movimento que surge para empoderar mulheres, ajuda mulheres a estar cada vez mais espertas, principalmente na relacionamentos abusivos. Ajuda mulheres, identifica e prende liberta de relacionamentos abusivos e que está fazendo mal. E também empodera mulheres a todos os níveis, a nível emocional e também no empoderamento econômico para que a mulher tenha mais qualidade de vida. Na 27 de março, qual é a mensagem? A mensagem também é uma pergunta. Mulher, que relacionamento que você crê para bom? Você que você crê para bom? Qual é o relacionamento que você crê para bom, mulher? Então, você crê relacionamentos tóxicos, amores abusivos, que te castram a subjetividade, porque pessoas do lado que te tratam mal ou que te fazem o bem. Porque pessoas que têm na vida, soma, então, pensa nisso, trabalho, nunca não se nunca não se fica da onde que a bem mais tratada e amada. Nunca não se fosse num relacionamento com alguém que te humilhou mais do que carinho. Nunca pode aceitar isso. A nosso projeto, depois de tudo, temos livre arbítrio, sempre se pode, nós temos que muito bem com nós mesmos. Para que está bem conosco. Aí sim, pode atrair um alguém para nós que também é saudável. Por isso, cuida de bom, cuida de boa autoestima, de bom amor próprio, de bom coração, tem um autocuidado especial mulher, de bom corpo. E só assim consigo atrair tudo de saudável para bom. Então, vocês, relacionamentos abusivos, viva a mulher Cabo Verdeana. Olá, olá, mulheres Cabo Oh, obrigada, espero que eu bem. Creio que receba a Mônica Movimento Wake Up de Cabo Verde, que está fazendo um excelente trabalho também com nós mulheres, de acompanhamento, de força e coragem. Muito obrigada por aquela participação ali, que mandando quando passa na página. A Mônica podia estar presente, eu não sei, para sul, principalmente na Cabo Verde, que é uma data, uma data que está separada bastante, estava ocupada. Muito obrigada. Que ela devia assim, devia passar, porque podia ficava assim, bom, ainda não lembro na hora, na hora também. Depois ficava, ficava, mas foi mal, nunca ficava dentro, yeah, vale a pena. Agora, despacha José para bom, José tem ganas de deixar de dormir na parte, despacha José. Ai. Oh, Senão é boa. todo mundo espaço, Obrigada pela paciência. Aí, aquele, irmão, aquele que irmão, e José era quando tipo, assim, só ser mais controlado com na família, que eu ia parar um lugar, deixando na palco, vir um espaço e despacho para ficar para você, não cada. Eu não sei ver. Yeah. Só tem mensagem de um mano ali, Cipriano Afonso Flapa toca. Cipriano Barbosa, Cipriano Barbosa. Mas Não, do, que mas ele Antes, que você vai dormir, não. com guitarra. Nunca fosse outro. Mano, yeah, mano, sou convidado para o passo ali no nosso espaço. Espaço Bamafuco, justamente eu vi esse negócio ali. Talvez Mansa Fanhol, só vizinho, está dentro de um espaço que em Sataleba. Deixa só com o primeiro cheiro de espaço do Bamafuco. Esse é o nosso símbolo. Colocar uma na toalha de diamante, no estúdio de diamante, é mesmo meu símbolo. Ah? Estrela, no estúdio estrela. Um dia não tem também um desafio quando faz um convivência direto no estúdio que não está pode dividir quando saímos aí que se liga. Yeah? Cipriano, se você mora em Portugal, seria um prazer para mim se eu fosse em espaço que ninguém me toca junto, ou para canta junto, para morrer. Nós somos pode chamar, não te lembrar dele, se por acaso não deixa de ser na terra. Mensagem. Cipriano é um que da vida na França, onde que as mesmas cemitério que é de fraude, que é de família irmão, que é de sangue mais de peito, que é lá que está ali na França. Eu gosto de música tradicional, sou muito fã também, eu gosto de cantar morna, eu gosto de tio, também gosto de fazer com o tu que é cabeta, é dança de curso, é fazer tudo que ela para fazer. Mas infelizmente eu gosto de ir na França. Agora, eu gosto de ficar com os companheiros, para ele echar um monte de calheta na cabeça. Ele calheta? Sim, echar um monte. Echar um monte? Sim, a boa. Amélia de Machado. Amélia de Machado, São Miguel também, São Miguel. Eu gostei, eu gostei muito. E, fica da banda de Itália, estão na filmar. Eu entro em contato com o que é isto, fala e isto descobre companheiro. Exatamente, exatamente. Nunca te fala, tio. Eu sou para deixar um convite se por acaso está na Portugal. Mas se está longe, não fica bem. E se por acaso eu sabia, eu estou com nós no nosso aniversário de nosso cemitério, José, eu estava com nós lá na eu estou com nós naquele momento, não se lembra ainda não. Não estava lá, sim, senhora. Sim, estava. Muito bom, muito, estava lá, sim, senhora. Canto best próprio. Agora. Ok. Segundo foi nós, chamo, as músicas, só para espantar aquele gajo ali, para não pôr no caminho. Calma, foi no cabelo só. Já, chame mais um bocadinho, chame traz um pouco de romantismo. Amor, e hoje é dia das mulheres próprio, não é que eu sou de Cabo Verdeana, não, hoje é dia delas. Então, cabeça meu, seu chicote, guardar. Mas como eu sabe, mano, como eu estou no Zé, que eu podia amigo um mês, chame com mês, chame com centro, não vai para casa. Ok, música. Buquê de flor, está falta o jeito oferecer. Anda com bom, abraçado tá feito. Mas é por isso que apareceu. Tem amor, tem amor maior. Buquê de flor, está falta um jeito para oferecer. Anda com bom, mas nem por isso que apareceu. Tem amor maior. Quem que cada valor nossa amizade. Mas que tampouco esse sentimento. Tem que cada valor Nos amizadi Kasal ki amor Di paz E de coração Sinhas beijinhos toda hora E minhas carinho guardado só para um momento. Mas nem por isso que você não tem amor maior. Quem de cada valor nos amizade casal de amor de paz de amor esse Quem de cada valor nos amizade casal de paz de coração. Yeah. Dina, quando no flama até cruzar nas emoções, agora é, é aumenta. Mas sim, é duas partes. Qualquer coisa que tentar e te boca sempre. Aquele luta para ele. Aquele outro. O maior que era do mundo. Eu tenho que cantar em mais vezes para morrer. Tem que estar bem tranquilo, sem. Tudo é emoção para acompanhar o filho, vamos ficar. Yeah. Tada, tada. Bonito demais. Yeah. Bonito. Oi, e irmão, foi outro lá, oi, oi. Não, não, bonito. E é muito bonito. E muita emoção, não estaria com o coração sossegado, tranquilo. E não tenho certeza, a noite foi longa, mas francamente não trocava por nada, porque não teve tanta emoção, tanta emoção. Oh. Cecília, não esperava, mas não ficava hoje. Dia 27 de março, não está escrevendo aí, jornal, 27 de março de 2021, é marcado a vida. Tanto em basquete, emoção ali, mas os que isso ainda mais forte, vamos. Dia 27, foi 27, foi aniversário que pai, aquele grande emoção também. Que ele conseguiu marca tudo, que ele um dia que tá marca, não esqueci nunca mais. De já ele tinha marcado isso, ele um que nada que atrás, manda escrever de vez em quando, manda manda juvel, vamos. É marcado demais. Obrigado. Um dia muito especial, vale a pena mesmo. Fica mesmo contente, vale a pena. E muito obrigada, José, pela participação mais um vez. Muito obrigada a tudo alguém que está se parecer que com poesia, com música, com palavras, cultura, então agradeço tudo, alguém, muito obrigada, Cecília, muito obrigada, Tchuca, para aquele tour emoção, para aquele partilha ali de hoje, a minha tem palavra para falar, e estava meio assim cruzado, meio, portanto, companhia, energia, não tem palavra, obrigada. E Silva Dina acaba de falar, obrigado grande. Sim, levo grava uma voz de amor. Exatamente. Olha, não, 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 Rosa, você não se mudou, foi muito bom para não se mudar, assim, ninguém tá isso, não, certo. Primeiro não, foi só o segundo, mas primeiro ninguém. Você não se mudou, foi muito bom, no último ali nunca deve estragar. Não, claro, merece, também é fã também, tem razão, sim, merece, merece que ela aplaude, merece que ela carinho, merece ganha fã. É, é claro que sim. Não tá aceita assim, não tá. Nós é tudo junto lá para não dar apoiar aquele bom. Claro que que, que se ganha um fã, gosta tu no momento, alto momento ali, você fica muito contente. Pô, também noite, noite demais. Gostaria de parabéns, teu marido que está cantando. Somos casados, a hora que você aproveita. É, exatamente, é isso. E se obrigada. Deixar o fato. Yeah. E foi um live que longo. Foi um live que longo. Mas e se para fazer amanhã, não estou na fase. Não estou a começar para morrer. E foi um, um, um live rico, um live cheio de emoção, live de pessoas de valor que passam, quer dizer, nós todos nós pessoas de valor, mas pessoas que vêm dando aquele amor, aquele carinho, que mostrando que dando força, coragem, mas numa nós aquele, aquele mulher que se manda fé que tá luta, que que tá vence próprio, que nunca cada desiste, para mais cai, mas que tá na chão da levanta, cada chica chão. Hoje não acredita, cada mais um beijo, mas nós aqui mulher, uma hortência ou aquilo. E mas é luta, é luta para ser objetivo, que consiga, nós aqui tipo lá. Obrigado. Tudo quem que passa naquele, naquela live, Dina, obrigado próprio para aquele especial bom bom. Me um convidado, até porque nem que apresentadora hoje, me era convidado e não fica como apresentadora. Vou convidar, vou fazer sempre parte. Eu sei muito bem, mas quem está fazendo coisa, quem convidar, é que com convidar é bom. É um alguém que tem experiência, um alguém que te admira. Eu convidada especial mesmo. Não sei. Exatamente. Mesmo a sério. Se você convidava me aquele live, não fazia grande erro. Francamente, apanha lá, nunca se gravava um bonito, sabia o que que acontecia, mas até existia mesmo, até dava, é impossível, uma coisa fazer uma coisa de dia de mulher, que até pôr a bola. Ele é que nem que podia passar, é impossível mesmo, impossível mesmo, mesmo. Impossível. Obrigado demais pelo convite, obrigado, obrigado mesmo, do fundo do coração, obrigado por tudo que passa, obrigado que aqueles homens também que que dão carinho, eles que vêm, que, que expressa esse sentimento que você que está de mulher, que vem valoriza a mulher mais um vez, que mostra mesmo que vai, mas sabe que você quer valor de mulher, vem dando, eles bem provar, eles mais um vez, mas quem também que está lá, também que, que participa, que dá que força, enfim, para tudo nós também que está ali, dizendo ao marido, tudo que está ao namorado, está perto de nós, obrigado imenso. Mulher de valor, homem de valor, quando eu falo sobre mulher, e prova de um homem, eles dizem que você tem terminado live, que dá um bom live no último, que dá um bom sentimento, até que aqui, não fica chateado, bom, ia furtar um fã, mas é bom, é bom, é bom. É bom. E para terminar, nunca sabe se para terminar próprio. Chuga, custa que você não acha, não está claro, conta guardar, não é demais. Terceiro, Ah, tu também tinha visão, Maio ainda fica bem atento. Ah, ele expressa mesmo, não demais, como ele disse, tem que ter nada que não está o suficiente, que tem nada que não está para, não sei o que tem que tem que ser, tem que ser especial. Se vou fazer hoje. Hoje foi tudo especial para mim. Obrigado. Merece muito mais. Muito mais. Que foi obrigado a Vani Águila também por aquela linda poesia que você escreveu naquele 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 pela própria tem que ter live de novo para mim usar com tem que fazer alguma coisa. Águila tá mandando ele. Isso não está espera, bom, tem que fazer alguma coisa com aquilo. José, não sei onde está um projeto, não sei como era o E Chuca que eu ouvi que você precisa falar no início, página está ali, força, eu sei, mas sempre está ali. Não tem pena de ver que a página que está avança, e não foi para frente, cada vez depois, mas cada vez não quero tempo isso, que tem problema, Dina, eu ia também, mas que tem problema. José está ali, nós tudo que nós está ali, e tudo quem que seguir, não está ali, é especial. Cada um de nós, nós é estrela. Nós tudo não brilha, a nós que é forte. Que tem encanta mundo, nós temos que te elimina mundo, a nós que felicidade, homem. Obrigado, José, pelo momento. Bom com mulher, porque eu sempre passo ali, chanca cara, boa, senão o doutor fica ali, te seja hora, me fala que tchau. Então, estão para ali, para mais hoje. Deixa eu falar. Eu vou lhe falar, porque eu falei, ninguém, mas menina, tudo que passa agora, senão, menina, tudo que sigue live, e que sempre está sigue, está dando força, minha irmã que está ali, também no momento, e diz, afam. Chega a falar, para café, porque senão a lista fica longa, não dá mais. Obrigado. Obrigado, minha esposa, mesmo pela paciência que sei de esperar, né? É verdade, Muito grande, forte. Tchuca, ta mora dentro do meu coração. Tchuca, obrigada mesmo por partilha hoje. Obrigada, Cecília. Igual, que não me mais nada. Obrigada em tudo. É um prazer sempre, enfim, ter trabalho com nós e tudo mais. E me acabando de falar, mas não fala tchau. Mas obrigada pela live, obrigada para tudo. Obrigada, José. José, que até você encanta que é a minha música preferida. Não quer dizer que você só for canta, mas que ela tem que canta sempre. Aquela música ela que inventaram ali sempre. Aquela música ela canta o primeiro dia, eu amo aquele nome, ele tem que saber nem quem é. Procura se quem acha. Então, pronto. Obrigada. A palavra pessoas que canta, eu sei que você está fazendo, não estou nem bem despide. Exatamente. Bom, e aí canto, canto, e mando que não tem música que você para trás, que ainda gostava de terminar de fazer música também. Então monta faz agora, monta para não fazer. Não, faz que eu tenho programado primeiro, que eu tenho problema. Ok, Tchuca, música também, música te sei. Mas é uma música que está cantar com um bocadinho de remorso e sentimento, como foi um momento que me passa na minha vida com um membro que tinha. Malcriada, está solta, eu... Oh, meu Deus! Ai. Sim, nós é tudo ramanchados. Yeah. Bom, mulheres cabo-verdianas, mesmo mulheres cabo-verdianas, se ramancha, eles não pegam, não. É mesmo. Yeah. Machuca, me disse que sabe se tempo tem. Pronto, música é tchau, é bonito. Assim. Hoje, isso não foi um dia especial. Nunca sabe que tempo tem, se não pode tomar leite, mas né, só lá também, só 2:30, Você sabe. 3:30. Então, metade de cada um. Mas ouve, é só música que tem que cantar para ficha, não é? Então, sabe muito também. Não, canta. Canta, canta tudo que dá. Depois tem o Cipriano ali também que está emocionado, bata, canta. Ok, muito bem. Obrigada, Edith. Obrigada, Rosa. Fica sonhoso, é um prazer cantar com nós, na mesmo. Agora, também desafio a mulher mais um vez, então você canta tipo essa música, já? Não se pode navegar, meu amor. A música também especialmente com a minha esposa. Também para mulheres salvadoranas. Não digo como navegar, meu amor. Água de os beijos, minha sede, na luz de olhar, dali meu caminho, vou negar, meu amor nesse paraíso. Não digo como navegar, meu amor. Na água de os beijos, pra matar minha sede, na luz do olhar, dali um caminho, vou abrigar meu amor nesse paraíso. Saudade Invadiu nha petu Sem amor, sem consolo, sem sono Saudade invadiu nha petu Sem amor, sem consolo e sem sono Mas pra mim foi com certeza A boia como mulata, africana Mas pra mim a boia com certeza A boia como mulata Não deu de amor. Na água que o beijo está matando e acendo na luz de o olhar. Tá ali comigo. Vou abrigar meu amor nesse paraíso. Saudade invadindo meu peito. Sem amor, sem consolo e sem sonho. Mas pra mim, com certeza, Goiânia, popular, cabo-verdiana. Mas pra mim, com certeza, minha rainha, minha rainha. Mas pra mim, minha rainha, como lá, cabo-verdiana. Dina, está de parabéns. Oh, uau. Era isso. Vale a pena mesmo, vale a É. pena, meu Deus. Mais uma vez, muito A mim obrigada. também, acho que ainda tchau. Eu gostei que Cipriano para participar na live, mas eu faço depressão da parte, entende? Sabe? Cecília, Cipriano só está fazendo batata. Toda vez que José canta duas músicas, tá todo bem que tá falando mais doce. Ele tá falando só doce. Aí, o que acaba doce, tá falando, não, só doce. Ai. Eu não sei, eu não tenho que ir para casa mesmo sério. Já, mano. É, Exatamente, não. Muito obrigada por compartilhar mais com essa. Cipriano, se você se está na rede, na página, tu sabe, eu também estou fazendo live ali na minha página José Mendes. Tem que ter a página mesmo de Bamufu, que pode fazer live direto na página. Então, tu sabe, automaticamente tem live. Como meu homem de fora, eu quando eu esqueci de ter sempre na mesa. Se eu estava perto, não te apanhava um banquete. Gosto de tomar no salão. Eu queria falar de comida, não esqueci, a minha banana já acaba e disse está mareado. Eu sei que tem comida. Comida. Ok. O homem não põe passo, o boi fala para você da paz, visita que forte, nessa da paz. Eu não a casa, meninos. Ai. Chuconeu. Está ali, está novi. Até espera, já antiga. Querido, a minha está na boa. A minha está na boa. Tinha malcriada, menina, está solta. Sou tão próprio, menina, a mim corre, já. Pode ter na mão, eu não corre, sou. Tem que comprar aquele livro de Hortência Horta. Eu também tinha um marido que só tá, ele, o marido gosta de rapadura, mas também é basal de pó. Eu concordo. Não, Que livro por isso sintéticos assim, como de parte uma gastar tchoga, tara parwe, mas eu sabia, mulheres doce, doce, nada doce de comer. Mas também se margosa, não pega gente. Bom que tu é que um flow, mas se mandar tonelada de bordel, ferro para a mesma tonelada, ferro para ser tudo junto. Que tu recebe? Sabe? Nastassia também se guita. Ok, vamos. Obrigada. Eu gosto de minha capodita janha. Eu gosto de minha capodita janha. Oh, na, na, eu gosto de minha capodita janha. Eu gosto de minha capodita janha. Eu bela também, o dinheiro dentro, quero guardar, como de logo Santa Maria. Eu gosto de minha capodita janha. Eu gosto de minha capodita janha. Manhã da verde, amigo senta toma, amigo saleva, capodico se delinha. Novela também, o seringueiro neto, cargo colar, como de logo que tá mata. Manhã da verde, amigo senta toma, e saleva, capodico se delinha. Depois de depois está depois Zé topa Epa. Muito obrigada. Lindo, lindo. Bem emocionante. Apesar que é uma história. Uma história um bocadinho chatinho, mas é bem emocionante. No fim, vai ser bom. E é mesmo, um dia, outro dia, quando conta a sua história, mas que dia tem que ser dia da graça, é dia da graça mesmo. Quando conta a sua história, quando os olhos, uma nossa, quando sair nesse momento ali, não passa a história. Passa a história, certamente, a história para contar teu. Mas, yeah. Até contar tudo uma vez, até contar. É justíssimo. Obrigado, mano. Espero um dia não estou contra. Exatamente. Muito obrigado. Muito obrigada outra vez, senhor Sur. Muito obrigada, José, porque as lindas músicas ali que tu faz, as letras que tu escreve. Foi mesmo um prazer enorme estar ali com o e com todo mundo que participa. Muito obrigada. E foi um prazer contigo, nunca contigo, Bob, mulher. Muito obrigada mesmo. Dina, vou ter que treinar no som encantado, tá bom? Tu também, muito nosso show ali. Nosso show ali. Não é que eu despide com a Dina, é doce, tem voz doce, mas a filha doce, mas fica mole, eu falo mole, essa discussão com o cacete, mas eu fico mole. A minha fica molhada e ela tenta fazer esforço para não. Esta tarde e. Quase 6 horas. E dito ia para no pano vai. E ia para no vai. Não é que é, eu sei mais continuidade, eu dá, mas na verdade, só sabe, sim senhor. Eu sabe que mais. Já sabe que não também para não ficar com vontade de volta próprio. Eu escolho época de verão, ou que que está ali, ou que eles dá, mas porque sério que faz meio por circula, faz um tour para Portugal. Não, me entregar na Bahia, então um ano nunca está Portugal, é um pecado, um ano e tanto, que de vida de um ano. A mim mesmo madrinha para o menino, não anda, não Um ano e tanto também. A minha Portugal, José, minha está ali, eu tenho que ali França. Ah, yeah. Eu, por isso, aqui em Benta tem um imenso prazer de ir com o com mulher, com o nosso passe e estar um pouco com nós. Portanto, dá sempre top, Gente, nós não bem, também não sabe, para não ter vontade de volta outra vez, porque voz maravilhosa ali, que você sabe que passa, para ficar no mesmo no coração. Muito obrigada, mesmo boa noite, desejo um bom domingo de Ramos, que Deus abençoe no nosso futuro, dá a oportunidade de nos estar juntos muitas vezes, é mais importante. Ok. Obrigada. Yeah. Yeah, e Cecília continua. Ah, felizmente eles pediram nota, eu não que está marcando. E eu subi isso gravado, isso nem é coração. E mais ou menos agradeci. Atenção. Obrigada, Neuza. Nunca esqueci de bu, de bu oferta, mas não tem posso um live onde que não te apoio, que as ofertas tudo, porque se eu prenda para oferece. Uh, mas muito obrigada pela boa oferta, no tempo fazê-la, ok? Edith, Rosa, obrigada pela presença, Tia Zora, obrigada mesmo. Mano também já. Tchau, amiga, me despido, beijo para o tudo, feliz noite. Até a próxima. Yeah, até a próxima. Um grande beijo, junto sempre. Não dá como escreve. Beijo grande. Obrigada, obrigada, equipe. Nos espera você. Tchau, José. Tchau, Dina. Feliz noite, Cecília. Beijo. Dina, saludo. Campeão. Deus sabe, ah. Tchau. Bye, bye. Boa noite, menina. Quem que tem coragem? Quem que tá Pode ir, vai, Dina. Tchau.